Закаева нет цели государство строить. У него, он занимается антиполитикой. Вот его цель, его задача — это просто не дать государство построить. Потому что он прекрасно знает то, что мировое сообщество, вот в лице Америки, Европы, они не будут вести с ними никаких дел. Почему? Потому что говорит одно, думает другое. Все прекрасно знают, что у него на уме шариат, кого он хочет обмануть. Он прекрасно знает, что он никого не обманет. Вот в этом его цель. Просто чтобы чеченцы потеряли на этом время, веря в него, это, надеясь на него. И лицо потеряли ещё. Да, и лицо потеряли. Он до этого времени врал то, что он за демократию, за светское государство, врал. И чеченцы потеряли время сколько. Давно бы создали какую-то демократическую партию, если бы знали то, что он шариатчик, понимаете? Вот, потеряли на этом время. Потом Россия какую политику выстроила? Она разделила на множество сект. Закаев, Сулейманов, Тузик Абдурахманов, Янгульбаев, и все там против друг друга, и у всех есть иллюзия, что они вне системы, что они против системы, но они все подконтрольны русне, понимаете? И вот единственное... Палестинцы шатархейтон, у них тоже вот это разделённое вот это сильно. Под ГБшный он, вот палестинцы точно так же между собой постоянно грызутся и воюют. Хамас там против этих, эти против тех. И примерно цхьатарра ситуация, и что, ну. Да, один в один у нас. С ними, у нас с сирийцами. Такой же трюк провернули. Валлахи, агентура, ну, хьовсийш, кӀентий, хьовсийш, ламар, тӀаккха вукхо дийца дуьйцу вай, вовши. Всё равно ца хууш ма дац вай, сел хьалха де гина вайна. Гиний, сел хьалха томо гина вайна. Элементарно, цхьа простой хӀумаш ду уьш, да, цхьа гена вала, цхьа уьш, цу хӀуман тӀе. Бац уьш, хилла бац уьш. Эцу вай нохчийн Ӏадат тӀехь дац, и 92-й годера долу дац, эцу Ӏадат тӀехь чекхбовлуш уьш цхьаъ хилла а вац уьш, цхьаллиг цхьаъ. ХӀинца ЧДП ара а даьккхина, дийца а даьккхина иза, хаза а ду и, юьхькӀам болуш ду иза, шуна ма хаьара дац, Фарамус каждый раз дац, зачитывать до, и молодёжь тӀаьхьа а кхуьуьйту. И воспитать ца йи цара эцу хӀуманна тӀехь молодёжь. И хӀума хьалха а ца даьккхи цара, хӀокху дуьненна дӀа а ца гайти цара, хӀара тхан дош ду аьлла дац, тӀаккха цундела а вайна юьхькӀам бац. ХӀу ца дийци цара и? ХӀинца тахана милла валахь ара а ваьлла, со президиум вуй, со парламент ву, милла и валахь а дац, хӀунда ца дийцара и хӀинцалц? ХӀунда ца даьккхина хӀинцалц ара? А? И вай действительно хилла долу Ӏадаташ дац, хӀинцций бай хӀунда ца доккхуш ду, вайий бай и дуьйцуш хӀунда дац, цара хӀунда ца дийцина? Ойла ма еза, цара дуьйцур дара шайн дийцийтина. Значит, цхьаъ ву-кх церан, вуй? Ву. Факт ма ю иза? Юй? Ю. ТӀаккха маьрша бац уьш? Ву де. ТӀаккха маьрша ма бац уьш? Хаа ма деза вайна. Бан бац дера маьрша. Буьйсал масала. Хаш вуйса. Я только ща, Мовсар, бех ма билла, собар де, я только вот мысль закончу, которую хотел сказать. Недавно вот YC опубликовал обращение вот Инал Шерипова, этого так называемого министра иностранных дел. И он там обращается к Израилю и к Палестине, к мирному диалогу, одуматься там, образумиться, всё решить мирным путём, найти компромиссы. То есть в этом даже обращении видно, насколько Закаев боится, насколько он сам себе не хозяин. Как можно обращаться к этим террористам и к Израилю одновременно? Он же, когда Россия на Украину напала, он же не обратился же к Путину и к Зеленскому, чтобы там к разуму не призывал же того и другого. Он осудил конкретно, категорично осудил Россию, правильно? А здесь это, ну, это вот я хочу что сказать, это вот это вот сидение на двух стульях, лицемерие, ложь, вот эта дешевизна, она ни к чему хорошему не приведёт. Просто сами себе не хозяева они, эти люди. Жим, стен хедек ал мегадарис? Хьуьсталла. Цхьа сахьт суна хан ю ас шу къамел ладоьгӀу. ЛадугӀуш, нохчийн мотт буьйцуш, ну, бусалба ду аьлла хеташ ду шу. ТӀаккха аша къамелехь цхьа дин айдар къамел хӀунда ца до хаьа лаьара суна. Допустим, аша политика юьйцу, вай къам дуьйцу, амма цхьа дин айдарий, цхьа дин дӀахӀоттарий къамел ца хеза суна шуьгара. Например, хӀинца цхьа дин яла а дика, цхьа хӀума хир долуш санна, допустим, я цул а цхьа вай нохчийн хӀума, цу динал а цхьа кхин откровение йолуш санна, цхьа иштта къамел санна хета суна аша деш долу къамел. Допустим. Суна сайн нохчалла дика хеташ цхьа хӀума дац кху дуьнен чохь. Ас жоп ло, соьга далийта жоп ло. Цхьа хӀума дай, хьо харцачу веана хӀунда лаьа. Ас ло жоп цуьнга, Константин. Ас ло жоп. Сан да Ӏедал балхахь хилла ву Советский Союз йолчу хенахь. Киргизехь институт яьккхина цӀа веана. Коммунист хилла ву, хӀунда аьлча и коммунист Ӏедал балхахь хила везаш хилар. Совет Ӏедал долчу хенахь, 80-е годашкахь, начало 80-х олимпиада дага а йогӀуш ву со. С 80-х годов начала хӀора шарахь тхан кертахь молла дара хьуна доьшуш, тхан деваша санна баккхийнахьа гулбай, цхьа кассетный магнитофонаш тӀехь запись еш дагадогӀу суна, молла дешара хьуна хӀора шарахь. Суна зима волуш дуьйна дуьйна, сан соьл зима волу ваша сан нанас ламаз деш, шен юххе хӀуьттуш, цхьа кегий бераш баккхийчарна ламаз деш юххе хӀуьттуш, и копировать доху. И хӀума деш, сан нанас бисмал Ӏамош, къулха Ӏамош. Иштта бусулба динехь хьалакхиъна ду тхо, хьо хӀун бусулба дин дуьйцуш ву те? Оха дуьйцуш дерг нохчийн къам ду тахана. Бусулба дин ма хьехадий ахь суна, хьуна хӀун ю хаале, бусулба дин, хьуна хӀун ду хаале, бусулба динехь ву со. Накъост. Со нохчийн къам дуьйцуш ву тахана, Дала кхоьллина долу. Хьан тӀе, хьо веана хьо суна. ГӀовший лараме долу, и бусулба дин дийцар бе, и тиктокаш хьал юза а юза, нохчийн хӀама дийцаш дац шу цхьаъ. Деррига бусулба дин дийцаш, палестинцаш бийцаш, Ӏарбой бийцаш бе. Шу кхин нохчийн къам до Ӏа таӀадина лаьтташ тахана. Шин ден-мере дӀа а дахийтина. Шу хӀун бусулба дийцаш ду кхуза? И ерриг тиктокаш, и пайда мел боцуш долу хӀуманаш дийцаш лелаш ду, шу дула а делла. Хьо ваьлча вистхир ву ас. Нохчийн къоман бала бийцахь, бусулба дин тхуна хууш ду. Нохчийн къоман бала бийцахь, тахана нохчийн къоман балехь ду. Ты лучше найди, скажи, что, как нам спасти свой народ. Ислам динца бен иза талур болуш буй нохчийн къоман бала? Ислам динехь ву со боху ас хьоьга, гайтаг, эй, 80-й годашка хьо мел хан хилла ца хаьа суна, 80-й олимпиада Москвахь йолчу хенахь юй, цу хенахь дуьйна бусулба динехь ву ас хьоьга ма боху, сан дас хӀора шарахь мовлад дешара, ламаз дора тхан нанас, тхуна Ӏамадора, марха, гӀурба дора, эвлаш тӀехь дӀо, ерриг юьртахь а гулъелла. Хьан тӀе? Ой, Ӏаццайн, ас бохуш хӀума дац, просто АллахӀан инструкция яц. Ӏаццайн, ас хӀума ца боху. Мовса, собар де. Абу Зади, ахь позици муха эр дара, хьо цунах хьалха оправдываться деш санна хуьлун. ХӀа, хӀума ву со, вообще, и хӀума ма леладе, это. Со оправдывать вес, вот, ас посылать беш, боху, жизни. Собар де. Иштта выглядит деш хуьлу, понимаешь, цундела ас, цхьа какой-то человек, вот, КГБшный следовательш бац, вот царна чӀогӀа хаьа и психологию, и допрос йойзу царна. Хьо всё время вопрос задавать деш ву, хьо, значит, выгодный позиция ву, хьо лекха Ӏаш ву. ТӀаккха хьо, короче, оправдываться деш санна, отвечать деш ву, короче. А, нет, вуха бусурба дин хӀунда ца дуьйцу? Не, иштта тхо со бусурба ма ван, тхо да ма дуй, тхо иштта долуш ма дуй, бош. Иштта цхьа положение ма гӀиттой тхо. Я просто тебе совет даю. ЦӀа хьай оцу положение цхьа муха эр. ХӀунда аьлча это будет вот так бесконечно продолжаться. ХӀунда аьлча вопросы можно задавать вечно. Вечно. Вечно слушаю. Вистхила меги? Вистхила меги? ХӀинца и бусалба дин хеш ма ву со вуй? Йо, дика хеш ву. И бусалба дин вай йоьшуш йолу мовладан тӀехь, ламаз тӀехь 5 минута деш долу ламаз куза, ламаз тӀехь дӀадоьшуш ма дац иза. И ламаз куза образ жизни, Со вистхила тийша цуьнга, со бусалба вара. Ас ичче метта дӀахӀотто вара. Вистхила, вистхила. Сан метта охьа а вайнаш со, по-братски. Брат, хьажа, брат, хьажа, хьуьца хьоьга боху, хьуна со. ЛадугӀала. Микрофон дӀайиъла, хьо вист ца хуьлу. Шум хуьлу. Шум хуьлу. Дика ду. Дика ду, дика ду. Хьоьга ца баьа, Мовсарига баьа. Мовсар, хӀа? Хьажал, хьажал, брат, со вон, хьо волла бусалба. Со 7 шо кхаьччахьана сайн чохь ламаз деш, хьуьжаре Ӏама а вина, деша а деш, кӀант ву со, но дӀо цхьа гендер, цхьа хӀу ю ца хууш, идеологиш ца лелина, обычно цӀена нормально ду, бусалба динах ву со. Тахана вай бусалбаш ду, хьажал тахана, хьо мичча семья чу вахча, Нохчийчу хьо. Бусалба бу нах. Вай иман дилла, я арадевлла иман диллийта дезаш дац, я оха дуьнен чу иман диллийта дезаш дац вай. Хоть вай ши хӀинца дӀа а иккхина, Америке вай дӀа, вай шинна дин лело йиш ю, вай шинна иза Къуръан, вай шин мо, Саудовский Аравия, вай шин гина долу Къуръан, вай шин Америке эцахь, иза ду иза. Мичча а метте вай дӀа дин ду оха дуьнен тӀехь. Лаьтташ ду и. Валла ахьа, со хьо, со дуьнен чу а ваьлла, виках дуьйна са тӀемаш дина. Тахана вай цӀахь долу хӀума, вай нохчийн проблемаш дин дац. Динна ша лелочо леладина, ша ца леладечо шена луъург леладина. Кхетий хьо? Тахана хьо хьажа везаш долу ма глобально хӀуманаш ду. Везан Дела, тхан къам постоянно виках хӀаллакдеш хӀунда ду те? Хьуьлла цхьанхьа тӀом балахь, дӀахьаьжча нохчи хир ву леташ, хьуьлла цхьанхьа тӀом балахь, дӀахьаьжча нохчи хир ву леташ, массо меттехь вай палестинца вай бала хуьлу. Валлахи, биллахи, и Нохчийчоь хьаяьккхина оцу кӀенташа, керста нах буйнара яьккхина, дӀа а хӀоттийна, и лаьттачу хенахь вай признать ма ца ди цара цхьаммо аша вежарий бу бохуш болу. Кхин хӀумма а дацахь, тхара вай тӀом баьлча, тхара вай тӀом баьлла, хӀара Нохчийчоь ата а очий, демире дӀабохучу хенахь, нах насиловать беш, шайн хиг хьадечу хенахь. Бусалба пачхьалкхаш ю бохуш, вай вежарий ду бохуш Ӏаш болу нах, хьадуьйла шаьш долчу, шу тхан вежарий ду, бусалба нах ду шу. Хьадуьйла о метте, о меттиг лур ю шуна, кхуза тхуна даха а даха, о болх, меттиг, кхидерг хаза обеспечить дийр ду шуна, шу хьуьллерчара хьийзош къам ду аьлла, цхьаммо тӀе ца лейца вай. Я цхьана дас признать дан хазахета, делахь, уккхал йолу атомный оружиш йолуш йолу пачхьалкх пӀелг тӀе биллал йолу нохчийша охьа ата а аьтта, хӀун ю а ца ховкийна, уьш гур а хӀиттина, уьш къар а бина, вай победа яьккхича, хазахета цхьана бусалба пачхьалкхо, хӀа, аьлла, тахана признать дан а ца, просто къамел дуй кхеташ, мел чӀогӀа шаьш цара вай признать ца дахь, хотя бы, хӀа, аьлла, и а ца эла цара. Ну вай почему-то хӀокху дерриг дуьнен тӀехь иман диллийта гӀерташ ду. Муссо хьо дӀахьаьжча меттехь нохчи ву-кх. И муссо метте бусалба дин дуьйцуш. Хьо бусалба ву, со бусалба ву, вай. Кхин хӀун дан деза вай? Тахана, пример, ахь суна хьа а вена, мел чӀогӀа дин дийцича, и ахь дуьйцуш долу дин дойуш ву-кх со, цу динах ву со. Ткъа суна цхьа новый хӀуманаш да волло. А, я суна цхьа кхин а новый хӀуманаш дойла цунах. Ва и новый ша мел долу хӀума дала а даьлла, къо а диллина лаьтташ, и ахь Ӏаминарг Ӏамина, со а ма ву. И хьуна цунах хууш дерг хууш. Тахана ас ара а ваьлла, гӀо Нохчийчу дӀа а хӀоьттина, ас дин кхайкхича, и сан лулахо а и хууш ву, хьал дехьа юьртара верг а и хууш ву, хьуьлмахкара верг а и хууш ву, мичча юьрта вахча а и хууш ву. Давным-давно уже. Вайша дуьнен чу а ваьлла. ТӀаккха цхьа нормально дац, дӀа а хьа а хьажий цхьа, дий, брат? Бусалба дин хьехош ма ца хеза. Обязательно, охьа тур даьккхина, ва бусалба дин бохуш чу гӀерта дезаш ма дац вай. Шен лелочо, шен даг чохь шен бусалба дин леладеш, шен кхечу хӀуманна ойла а еш, дӀа а хьа а хьош, Делахь, сан къоман пайде хӀун хир дара те? ХӀун ду те, Делахь, ладоьгӀна. Муссо метте, хӀинца дӀахахка вай Палестине чу гӀо. ХӀинца цхьа Сири чу оьхуш байийта аш вай. ДӀахахкалой, Ӏийса-пайхамар хьан вохуш ву, Маьхди веа, кху дуьнен чу бер верг веа. Мичахь ву цига Маьхди, мича ваха? Ӏийса мича ваха? Куда это де Сири эчча ерг йолуш ву, Асад Ӏад Ӏаш ву, всё. Мел дукха нах вай. А? Асан, со кхузахь ву бара, если что. ХӀа. Цара йина идеологи боху, оцу идеологи тӀехь тетта нах бу хӀаллакбеш. Ва хьан бусалба велахь, хьайн нохчийн къоман сагатде, хьан цӀахь ма лаьтта шорта проблемаш. Хьуьлла хӀинца дӀа а вай Палестине дӀабай, ткъа вай, вайна хӀун до вай? Вай кхана лам, вай хӀун до вай? Вай къоман хӀун до вай? Вай чуьра йижарий хьанна буьту вай? Тахана чохь йиш хила мега хьан, нана ю хьан, ваша ву хьан, шича ву хьан, деваша ву хьан. Уьш мича хьо вай? Вайшинна дӀаваьлла, дӀавахана Палестине летара. Я хьуьлла цхьа хӀун яхьа динчу тӀом бан, тоьхна вайша дӀа гор вохуьйтара. Я доьзал хуьлу хьан, йоӀ, кӀант, царна хӀун до хьан? Уьш ма буй, вай нехан ма бац уьш, вай иштта дац тахана 500 миллион ву олуш хезна суна, Ӏарбой шайберш гӀовш тоьхча. Вайла а 499 раз дукха бу-кх и нах. Вай дан ма дац тахана, вай тахана цхьаъ вийча, хаза нехан санна ощутимость ю вайгахь. Всю жизнь веках дойуш лаьтташ ду. Ткъа вай дойуш берш палестинцаш бац, жуьгтий бац. Уьш шайна хаьа, ас цӀе ца яьккхи чу мел волчун. Иштта цхьа, брат, иштта хӀума ма ала. Со а ма ву кху чохь бусалба, кху меттахь ша а ву бохуш, хьо а, со а дуьнен чу а ваьлли, бусалба нах ду шаьш бохуш, Ӏаш нах ма бу. Кху чух хьуна а, суна а ца хуучу агӀор историш хууш, хьекъал долуш, хьоьга а, соьга а йоцуш йолу грамоташ йолуш а нах ма бу, цаьрга ла а дуьйгӀуш Ӏаш, со а ву именно кху юкъе ас выступать ца дарх. Нахе ла а дугӀуш, наха хӀун дуьйцу техьа, хӀун олу техьа? Делахь сайна хезнарг карладер ду сан, ца хезнарг хаа а хуур ду суна. Ткъа чу ма гӀерта, брат, бусалба дин дуьйцуш ма ца хезаш суна. Тахана хьо суна бусалба дин дийца веача, ахь дуьйцуш долу дин дойуш ву-кх со. Ткъа суна цхьа новкъа Ӏамо валахь, я новкъа хӀун ду цунах. Иштта хӀума ду, брат. Бехк ма биллаш со дукха вахвелла хиллехь. Дийциг, Баркалла, Дела реза хуьлийла, дика элира. Дийциг, дуьхьал сан хаттар дара сан цуьнга. Мовсар, хьан хӀун Ӏакъида ду хьан? В каком смысле хьо бусулба, бусулба ца ву хьо? Мовсар, хьоьга хаттар ду хьуна, сан гӀаш вуй кху чохь? Шокин вац, цуьнан речь яц Абузади. Шоке цхьа а хила оьшуш вац, бусалба со а ву, Дала мукъалахь. Но суна цхьаммо хьа а веана, хьеха оьшуш дац со, сайн чохь жима бер долуш дуьйцу, Ӏама а хууш ду и. Человек, хьоьга хоьттуш вац, цуьнга Салталиев ву, и Мовсар цуьнга хоьттуш ву. Человек, если ахь дика речь элира, но и начало, и всё равно цхьа оправдываться деш санна, короче, ну, хьабала бац, бусулба вуй со, ваций ала мегаш дац. Да, да. Тесла, а бохучара ву дан деза. И дела вац, и посредник со вац, примерно, ас ву дан деза, да. Со вац, со нохчи ву просто. Цхьа вера яц, чисто нохчи ву со. На более со навязать деш ду айда. На более ранней стадии дӀахадуьйш ма ю, мила ву хетта, он что, Всевышний цхьа суд дан а хилла на том свете, прямо секретарь хилла, Ӏохий, короче, выяснять деш ву, бусулба мила ву, вац. Тесла, Тесла, со цецдена ву, хьо ламаз деш вуй, хьо марха кхобуш вуй. Ну, хьан хӀун бала бу, со хӀун деш ву, это гай. Оцу уровень тӀехь уже возникать дийр дацара и вопрос вайн юкъе, оцу уровень тӀехь и дӀахадуш делахь. Всё, уже цхьаммо дийр дац, никто идиотом не захотел бы выглядеть. Хьабала бац аьлча. Цхьаммо дуьйцур дацара и. Но поскольку они видят, что ты задний даёшь, сразу, короче, они со Тесла. Тесла. И дуьйцуш вац, и обычно хочешь. Салафитский Ӏакъида долуш ву и, суна хаьа ву и 100%, цундела дуьйцу и. Обычно суфиш, да, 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 кхечара-м гӀатта ца гӀаттара. Тесла. Я этот вопрос. А дуьйцург, а человек из, хьо цунна бусулба ца хета хьуна абсолютно. Хьо цунна коммунист хетар ву хьуна, хьо цунна суфист хета. Суфист вообще для него не мусульманин. Со бусалба ма ву, Дала мукъалахь, со цунна хӀуъа хетча, со бехеча ма вац, Дала мукъалахь. Ну, цунна Ӏакъида ма ду, цунна, он мусульманин, хьо суфист валахь, хьо бусулба ма вац. Дац, хӀу массо а цхьаьна дика хилар вац. Тесла, человек, Абузат, я вот, вы постарше, я хочу вас спросить, когда этот момент наступил, что вот ламаз читаешь, не читаешь, вот этот контроль начали задавать, этот контрольный вопрос, это главный, когда это стало главным критерием? Потому что я вот 2000 год застал, я этого не помню. Там читали старики ламаз редко, но потом это в один какой-то момент это прям стало положняк, вот ты обязан как будто читать ламаз. Когда этот момент наступил? Неужели это в 90-х? Наступить цхьана Чечня ца дина. Сун хууш, просто ох интернет чу дийца церас. Ай, суна тӀе а веана, валлахӀи, биллахӀи, суна-м хоттур дац. Ас иза гӀу мел даг аьлла, дӀа ца вахийта. Хьан гӀу бала бахь, гӀу йийца аьлла. Ас хӀун до, ас мел до. Ещё не хватало, в мою постель будут и в мою душу лезть. Цхьа хӀума мега дара иза. Шу паника дийла, со вон бала бахьаш вена вац, я шуьга цхьа задний тота уьш вац, со суна шуьгара ответ дезар. Шу даккхий нах ду, шаьш нийса кхетам болуш, вопрос ма делира, вопрос ма делира. Самогат де, бусал бош волуш вон самогат де. Да, собар дела, собар дела. Ӏийсас хьуна вопрос делира, хьуна, видимо, отойти дина хир ду, хьо хезна хир вац. Ӏийса, юха а лохьа цунна хьаьжна. Ӏакъида мила ду хьан? Из какой ты акъиды? Сан акъида пхи столп ислама, ялхи столп имана, бакъо яй, шариӀатта, не, шариӀат акъида, такого нету. Что акъида? Акъида, исламская акъида ю суна, течение ша ю суна. Ахьлу сунна валь джама'а, чисто пайхамар. Суннич олкх, кхин сан кӀоргера хӀумаш, исламский акъида хӀун тезисна олу цунах. Ислам динал лаьцна вопрос ду сан. АллахӀан шариӀат доцуш кхин закон деза бакъо юй вай, вай мегаш дуй те вайна иза? АллахӀан инструкция йоцуш, вай къоман инструкция дӀахӀоттийна. А чё, а нам какое дело, цунна хӀун деза, хӀун ца деза? Со сан къоман кхочуш дац и. Ца лаьа, примерно, къоман ца лаьа кхин. И Зевсу багӀа, и Ӏамма багӀа. Къоме кхочуш. А, вац ван. Хьан эхарта хӀун ду ахь? Дуьненахь вехо. Ну, сайн хуур ду суна, сайн хуур ду суна, хьан бала бо шу ма дац. Чё ты за него переживаешь? Ой, атам дац, атам дог ла ца деза. Со бусалба ву-кх соьга ала хӀинца. Ну, ас хӀун до ала, со бусалба ву. Хьо, не, не, шуьца отельный хаттар ду. Порядок ял кучахь. Собар, кера ца кхуьйсуш. Кера ца кхуьйсуш. Цхьа са гуйцу, дискутировать. Со бусалба ву, ламаз даха, ламаз до. Абузар, опять ты перешёл позицию. Закат, закат. Ну, я закат первое место ставлю. Закат первое место. Нет, Тесла, он хочет понять, что от него хочет Мовсар Абузад, поэтому такую позицию. Не, не, хьажал, Ӏийса пайхамар цуьнца къамел деш. Пусть дискутирует, если хочет. Ӏийса, ты будешь с ним дискутировать? Да, да, вот всё, к тому вмешиваться ма делиш. Я хоть отвлекать, то есть, люди хотят услышать дискуссию двух людей. Ламархо юкъе ма вартлан, битта. Мовсар, смотри. Хьажал, муха ду, хьал муха ду. Закон дӀахӀотточу хенахь, нохчашкахь, и закон къоман лаамца бен хӀотто йиш юй? АллахӀан лаамца хӀотто йиш ду иза. Къам бусалба далахь. ТӀаккха къоман лаам кхоччуш бан бац, бац. Къоман лаам, это неважно, да, как бы. Къомо цхьа тилар хоржуш далахь, цигахь къоме кхоьттуш хӀума дац. Диктатура яц иза? Диктатура, хьо нагахь санна таханлера западный, современный взгляд санна тила волахь, диктатура ю иза, но адамига, нагахь санна цара, допустим, бусалба къам далахь, царна шариӀат деза дезаш ду. Царна кхин закон цара признавать дан дезаш дац. ХӀунда аьлча АллахӀан закон дац силадиг. Запад. Что ты имеешь в виду насчёт Запада? Запад, допустим, современный Европа ду-кх вай, хӀинца со стороны современного человека хьожа ислам диниг. То есть любой священный текст, закон, так, вай езарг свобода яц, вай езарг АллахӀан дин ду. АллахӀа хӀунда аьлча, хӀокху дуьненахь АллахӀан инструкцино ма бохху бен чекхдер долуш дац цхьа а хӀума. И боху. Ӏийса, Ӏийса, если позволишь, ахь цхьа как-то, ну, ца кхетий моьтту суна хаттаре. Адамаш дуй, царна ца лууш хилча, ахь уьш муха дийр ду ахь бах, цу практически механизм. Дийр а дац, дийр а дац, хьан дан дац къоман. Къоман хӀун дийр ду? Къоман Ну, къоман лаа ца лаа, и хӀун ца до ма боху. Навязать ца ма боху. Ас боху, ша баш бусалба ду-кх вай, бусалба ду-кх вай. Цига боху ас, шуна Аллахьан закон деза ца деза шу бусалба далахь? Къоман, цхьа Ӏадат, цхьа кхин закон, конституци йолча. Закон дац и, дин ду и, закон кхин ду, ма. ШариӀа закон ду перевод. Дин шариӀат боху. И дош ду, и просто закон. Цхьа Аллахь закон ду боху, да? ШариӀат мичахь ду, яздина гайта суна цхьа. Къуръан тӀе гайта. Къуръан дац, Къуръан чу вахьа. Аллахь описать веш ду, хьали историш ю, цу юкъахь законодательствош ю. Иштта и аяташ тӀехь, пайхамаре хьадисашкахь иштта охьадиллина шариӀатан решенеш олу цунах. Иштта аятций, хьадисаций решени йо ахь. Ахь ца йо, Ӏелам саго йо. Къайда олу вай цунах. Потому что ахь ца яра, вай мозгиш ма яц и ойла. Ворчунна, цундела ас бохуш гуш дуй шуна, тафсир дуй. И тафсир язош болу наха хьоьга хьайга ойла ца яйта. Хьо нормально хӀумах кхетчи даже. Ага, хӀара Делигара ду, хӀара харц хуьлийла дац. Хьо ву и галваьлларг алийтархьама, цхьа галдаьлла хӀума дуй шуна, цу юкъахь карийча, хьоьга хьайга ойла ца яйта, цундела ду шуна и тафсираш. ШолгӀа делахь, уггар йоккха причина ю гӀай хьуна, тхуна и ца дезар. Самая большая причина в том, что и вообще оно абсолютно не соответствует вай нохчийн дахарца, вай нохчалца, цхьаллиго, цхьана кепара вай нохчаш догӀуш хӀума дац. ШолгӀа делахь, тхо цу юкъара арадовлара, примерно, цу дин тӀера аравалара, цунна бегӀал юй, хьала ас со вег, кхин вег ца хууш йолу, цунна бегӀал юй цу чохь йолу. А боху, допустим, цу юкъахь Къуръан доцург хьадисаш ма дуй. Составляющая дукха дерг хьадисаш, Аль-Бухари, Муслим, Сунан, там, туда-сюда, сахьихь ма дуй уьш. Цу юкъахь нахана ца девзаш хьадисаш ду. Уьш это называется, нахана гайта ца деза хьадисаш ду уьш. Но тем не менее это часть ислама. И там описываются такие вещи, которые, если сказать чеченцу, что он не примет это, потому что это омерзительно, омерзительно, потому что цу юкъахь кхетар. Надо начинать с того, что ас цхьа а ца вац, ас сотнями дойту ду хьуна чаччу, шайн бух а болуш. Начинать с того, что и Делан закон, например, и 100% Делан закон ду, и Дала иштта баха бу аьлла, баккъала иштта хилчам, никакой возразить дийр ма дац цхьаммо. Но тем не менее, къам ду. Любой хӀуманна тӀехь хатта дезаш дерг къоме хатта дезаш ду. Хьо, ты не можешь навязать цхьанне адамина хьайн идеологию. Хьайн семья чохь хьайн ла навязать йи хьайн чохь болчарна доьзал кхиберш. Ну, целый народ должен сам решать. Демократия — это не то, что он до ЛГБТ, кхиеги, моя демократия. Демократия — это то, что народ решает. Ца ези ЛГБТ, олуш хаза дац, ЛГБТ ца ези, къомо харжам бу, тхуна ца ези ЛГБТ олий. Кстати, Европехь бу, мохкаш бу, йоцуша, запрет йолуша. Любой хӀума дуй, ца дезаг хӀума. И запрет йиш йолуш ду къам. Демократия — это когда власть не у одного человека, а у всего народа. Это народ решает, что к чему. А хьан демократия Ӏаш а волуш, хьан бакъонаш ларъеш а, бакъонаш ларъеш йолуш, хьайн ларъеш йолуш, тӀаккха хьайн лаахь цул тӀаьхьа, хьайн дин Ӏамийначул тӀаьхьа, несмотря на то, что цу чохь дегга вай нохчалца и догӀуш ца хилар, доллушехь а даже, ахь и леладахь, хьанал леладойла, хьайна леладе, но навязать ма де кхечу нахана. Навязать деш дина хаттар дацара иза, хаа лууш дина хаттар ду. Бусалба наха шариӀат дӀа а теттина, кхин закон тӀе муха лоцу. Ну, иза отдельный хаттар ду, иза бусалба берш дина дара аса. Хьоьга отдельный хаттар ду сан. ХӀун ду вара да? Бехмир, Тесла, Аднан хьалате, вахар хьо, кто-то его выключил. Хьоьга цхьа хаттар дара сан. Цхьа а дин признавать деш вац хьо, ваций? А, вац. ТӀаккха Дела ву аьлла хета. Цхьа а дин. Дела ву, динаш признавать ца до ас. А, Аллах ву, тӀаккха цхьа пайхамар ца вайтан? Суна ца хаьа, со хилла вац цигахь, цаьрца. ТӀаккха дика ду, Къуръан дешна, маьӀна дац, перевод дешна Къуръане. Ша. МаьӀнаш деш, хьадисаш деш. ТӀаккха хьан даго тӀе ца лаьцна, ца лаьцний? Даго тӀе ца лаьцна, ву ду гӀайгӀа. Даго тӀе лаьцна, цу чохь йолу абсурдности. То, что там противоречие, то, что там дуккха хӀумаш дуй гучудевлла, бакъ ца хилар, не соответствовать дар. Цхьа тема обсудить там вай. Это примерно и насчёт того, что и эмбрион, и бер хилар, цун кхоллам хилар, и абсурд ма хаьа гӀай, научно доказано. Наоборот, подтверждено ю аьлла ма ду иза? А, яц суна, яц суна. Бакъ дац суна. Юха лаха-лаха дика хьажал хьо. До вуй Закир Найки, Адидаси, кхин цаьрга ла а ца дугӀуш. Айхьа сам поищи, цхьаллиг, цхьана дега ла а ца дугӀуш. Ас просто элементарно цхьа хӀума аьлла, полностью рухнуть дойту хьуна идеологию цунна. В Коране сказано: «Клянусь падающей звездой», аьлла, Аллах клясться деш ву. Вуй? И падающая звезда, ты знаешь, что это такое? Ты знаешь, что это не звезда вообще? Метеорит, ю ма хьуна, хьай? Хир ю, хир ю. Аллахьан ца хаьа, и метеорит ю. Иза Ӏарбо мотт буй, цуьнан шен отличительный има ю, хӀу цуьнан. Яц суна, яц суна, яц суна, со ваша. Именно, седа аьлла догӀу. Цхьа метеорит шай неӀан лош догӀу цигахь. Допустим, малха хӀу хаьа Дала Къуръан чохь, малха. Шамс. А. Ӏийса, со вистхила мегий цуьнга? Просто Марха, марха, Ӏен гӀола бара, марха ша гӀола ба. А, малх буй, Аллахо малхаха пылающий светильник аьлла хьуна. Богуш болу чиркх санна маьӀна долуш хӀума аьлла хьуна Аллахо цунах. Да, это не меняет сути дела. Да, да. Но это не меняет сути дела. И Къуръан харц ду алар ма дац, просто Аллахо шен там болчу агӀо, шен луучу агӀо билгало йина. Яхъюш вац, дӀадуьйцург, хьоьга дӀадуьйцург падающая звезда аьлла. Падающей звезды нету. Хьо кхетий дукха вар? Нету падающей звезды. Просто и цхьа хӀума бахьана дац, и просто и цхьа хӀума бахьана Ӏадуьту дара хьо сит ешо. Но это не то, что и цхьа бахьана дац цигахь. Цигахь шорта ду, дуккха хӀумаш ду цигахь. К примеру, то, что... Ӏийса, ас къамел дан мегий? Ха, короче, къамел де. Ой, вистхила ца виташ. Ладно, убью. Къамел дуьйцу, шу къамел дан дуьйцу. Цхьа хӀума эр дара ас, там, 5 секунд юкъахь. Бехк ма билла, брат. ХӀокху чохь Элрон Микаэл, Дела ма хьаш доцуш яздина, ас юнаш ма язде, брат. Ма язде, дӀавала, боьрша саг вац хьо. Иштта хаза доцуш вист ма хила. Со хӀума бохуш вац, я хьан мостагӀа вац. Наоборот, хьан къомах охьа дог лууш кӀант ву, бусалба волуш. Дала мукъалахь. Дала сий дойла хьан, человек из сна. Иштта дукха бу хьуна, и основном, и ахлисунщикаш бу хьуна, и боьха мел дар, я знаю, цара. Тергал ма де. Не обращай внимания, это жӀаьле чо баш, тергал бан мега болуш, наоборот. Бехк ма билла, бехк ма билла. Дискуссия дӀаяхийтина, аш сеца а еш, вай эрна ха йойуш, ма си важно. Иштта, бехке ма диллиш, хӀума, вистхир вара со, Тесла. Вистхир вара со. Иштта, дискуссия, хедош хилча, сеш мысль потерять. А цхьа важный хӀума дара, тӀаккха ала, цхьа важный хӀума дара, цхьа. Важный ду сан, важный ду сан, важный. Важный долуш ду иза. И цхьа муха эр ду иза, да? Цхьа хӀинца бен вешан динан хӀума ца девзаш санна, иштта цхьа тамашийна хета вайна. ХӀума дац иза, слишком колхозно хилча, да, цхьа приятно ца хуьлу. Соьга аьлча, да, цхьа, да, со, иштта. по-колхозному обращаться дийр дара аса эцу хӀуманна тӀехь. Ну, факт дац, и Мухьаммад пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хьажа, сан уважение ю сан цунна, дац. Делера салам-маршалла хуьлда боху аса, дац, и кхолла а кхоллий дац, цул хьалха а хилла дац. Цул хьалха а адамаш хилла дац, цул хьалха а хӀун динарш хилла бац, кхиберш хилла бац, кхиберш хилла бац. ХӀун хӀинцций бан е хадийна ма дац и? Дац и? Дац. ТӀаккха элементарно, тӀаккха таханлерчу дийнахь дац. ХӀа? И уцо бохург чӀогӀа ду аьлла а дац, хада муха дийр ду иза? Факт другой. Хьо именно эцу нохчашкахь ду адамалла. Мел долу хӀара дуьне кхоьллинчу дуьйна дӀа долу и адамалла ю-кх эцу нохчашкахь. ТӀаккха эцу нохчаша хӀун йохка езаш ю иза, дац, хӀинца веана волу, 1500, 400 лет назад веана волу Мухьаммад пайхамарийн дӀаяла еза иза, а? Шайн хӀинццалц дац адамалла а лелош хьабаьхкина болу нахана. Яла езий? Дера ца еза. ТӀаккха элементарно и хӀумаш ца хууш долу дац, вай хӀу, короче, дац, хӀинца кхоьллина дац вай? ХӀу, Мухьаммад пайхамар волчу хенахь бен кхоьллина дац вай? Цул хьалха кхин жизнь а ца хилла вай, кхин хӀума а ца гина вайн, кхин цул хьалха а ца гина вайн, цхьа а хӀума а ца хилла вай. А? Цивилизациш ца хилла вай, пирамидаш ца хилла вай. А? ХӀу, цхьа а хӀума ца хилча санна ма дуьйцу аша и хӀума, да? По сути, дийци вай цхьа хӀума. Вистхилийтийша, евронохчо, Аллах. Аьлларг уже повтор яра и речь, собар де, шайн дискусси дӀаяхьа, и важный ду шуна, и хӀума ду шуна важный. Кхин цхьа а хӀума важный дац шуна. Бонсар, маршалла. Дела маршалла хуьлда. Масийтта хаттар дара сан, цхьа довва дера. ХӀинца дагадагӀахь. Ну, дуьххьара хаттар дара сан, и бусалба дин къобалдан бахьана карадехьа? Бахьана Къуръан ду-кх. Къуръан ду, хьадиллина дӀадаьсча, дог теша цунах, тоьшалла керстанал до цунах, дочу керстанал до, тоьшалла теша. Цу чуьра сура 2, 178 аят дешний, свободного за свободного ве, зуда зудчунах е, раб за раба ве аьлла. Ну, чӀир ю-кх иза, хӀа. ТӀаккха важа аят дешний, хьуна карабехкан болу зударий, чӀир яц, дӀа ма дахийта, евронохчи, чӀир яц, чӀир ю боху, ма дац. ЧӀир яц де, иштта-м ахь цхьа вогӀу, ахь цхьаьна лай вийча, хьоьга и лай вийнарг вац. Цуьнан лай ве боху хьоьга, чӀир мухӀли яц, и чӀир цхьа бекхам бу чӀир, а цигахь хуьлуш бекхам бац, просто вогӀу вуьйр, цхьа стаг воькъу ахь, цхьа бехке воцуш, хьийзош, ницкъ беш латтош волу. Лай хила йиш ю боху цо. ХӀа? ХӀа, хьадис аса ваш, хьадис. Лай хила йиш, ну, в общем, хила йиш ю боху. В общем, хьажал, хӀинца ахь лайнах лай вуьйш хилча, ахь цхьа бехке воцу хьийзош волу стаг вуьй ахь, тӀаккха и даго къобалдина. Бехке воцу стаг хьийзар бан я, типа, хӀинца хьан лай вийча, хӀа, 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 со боху хаьий хьуна. Со боху хаьий хьуна. Цхьамма ву хӀинца хьажал, Хьасано Хьусайне лай вийна. ТӀаккха Хьусайно вогӀу ве, Хьасане хӀума а ца деш, Хьасане лай ве. Лай вообще бехке а вац, хьа а лаьцна хьийзош ву и, цу тӀехула тӀе вай а веана, цхьаммо дина ма доцуш вуьйш ву и. И хӀума хьан даго къобалдой? И хӀума къобал ца дой, харц хӀума ю. Харц ду. ТӀаккха Къуръан чохь ду-кх и тӀаккха, Къуръан дешча къобал хуьлу ма боху. Къуръан чуьра цхьа аят бен дац хьадаьккхинарг. Цул хьалхара цхьа дийцар ду иза. Хьалхалера тобанаш, хьалхалера иудейш хуьлийла иза суна. Царна церан писани тӀехь мегаш хила, мегаш дара аьлла далийна хила мега иза. Цу аятан шен тафсир ду. Цхьана моментехь дешна ма ду иза. Дика ду тӀаккха, и дитийша цхьа кхин хӀума дийца вай. Собар де, собар де, ошибка дӀа ца йохуьйтур яц. Цига дӀадолуш шен аят яздо. И предписано вам, то есть шуна тӀедиллина ду, шуна иштта де аьлла. Цхьа цигахь истори яц, цхьа племя юьйцуш дац, шуна предписано ду аьлла яздина ду цигахь. Дика ду, дика ду, хьовса вай. Страница, са ваша цуьнан. Сура 2, 178 аят ду-кх и. Собар де. Тесла бакъ лоьху, Евронохчи, не спускай на тормозах это всё. Дика ду вай. Со бакъдерг аьлча, рекомендации не спускать деш вара. Сура 2, аят 172, да? 178. 178. Митцо аш хьожар ма. Евронохчи, юкъе, юкъе, гӀос, и дог, и ширк дац, иза хьадин. Я чё, разбирать дина вопрос. Ширк, ширки. Пресная вода и солёная вода. Преграда между ними. Собар дела, шадерг цхьанне дийца кхуьур дац вай. Цул важный хӀумаш ду кхузахь. 4:24. О, цхьаьнгге хьажийти вай. Брат, ахь бохург дац цигахь маьӀна цигахь, именно непосредственно винарг вуй, и вен магар ду цигахь маьӀна. И муха хилахь, и Тафсиру къобал ди. Тафсиру къобал ди. Собар де, Мауса, собар де, нагахь санна цхьа саго вийнарг ве аьлча, шайн саг вехь, и саг ве эр дара. Ахьа цунна статус юьйцур ма яц, ахьа и раб вуй, ваций, не знаю, начальник вуй, и ваций, свободный. Хьо цу статус йийца волуш, ахьа хьо къастам беш ву. То есть, и вийна волу саг вуй, бехке ву, и ве аьлла яздина дац цигахь. Ахьа хӀинца хьо харц ву цигахь. Ну, кху аята юьйцург чӀир ю-кх. Именно и вийнарг вуй, и вер. В общем, хьажа, чӀир а хилийта хьайна луург ала цунах, цхьаммо лай вийча, цунна дуьхьал, цуьнан лай вер, хьан даго тӀе а лаьцна, иштта Къуръан къобал дина, хӀара уггар самый истинный ю хӀара, уггар чӀогӀа хаза хӀума ду хӀара, кхул цхьа иштта высокий хӀума дан а дац аьлла, иштта тӀелаьцна ду-кх ахь, дуй? Цхьана стага лай вийча, а дӀа а ван цуьнан лай вер бая? Ну да, Къуръан чохь яздина ду-кх иштта, тӀаккха, иштта, и чӀогӀа дика, иштта даго къобал дина. Хьажал, Къуръан шен кхетамца талла мегар дац никогда в жизни. Ӏеламнах бу вайн цу хӀуманна пайхамарийн наследникаш болуш. И вайн Къуръан цунах кхетта, бу вайн Ӏеламнах. Цара цхьана Ӏеламстага олуш хезар дац хьуна, йоккха обзор ду-кх иза. Дика ду, Ӏеламчу наха бохучунна тӀе а тевжина, Ӏеламчу наха бохучунна тӀе а тевжина къобал дина дуй ахь? Церан разъяснение ю, церан, дукха, иш дукха. Дика ду, тӀаккха кхин оцу Ӏеламчу наха бохург дац, собар делахь, Ӏийса, собар делахь. Оцу собар делахь, Ӏийса, собар делахь. Оцу Ӏеламчу наха бохург бакъ ду дац, муха къастийна ахь? Цара дуьйцург сайн нийса хета дела. Цара дуьйцург хьакъ ду аьлла хета. Ну, хьуна нийса хетий-м кхийтара со, и нийса муха кхийтара хьуна, иштта тӀе муха кхечара, хӀара нийса ваьлла къаста муха дира? Вайн дин хьахьоьжуш Ӏалам саг ву, кхин цхьа а вац. Хьуна нийса вац. ТӀаккха хьажа, соьга цхьа хӀума дийца, ахь соьга Къуръан ду элара, ахь даго къобал динарг. Ахь Къуръан къобал дина, я Ӏеламчу нехан дешнаш къобал дина? И Къуръан Ӏамош верг Ӏалам саг вац, сахьабашна пайхамарца ма Ӏамадар. Суна ца хаьа, хӀинца хьуна хаьа цара дуьйцург, цара хӀун дуьйцу, допустим, Къуръан чохь яздина цхьа хӀума ду, Ӏарбойн мотт хьо Ӏамо ваьлча, Ӏарбошка хетта ваьлча, ара ваьлла, дешнашка хетта ваьлча, цу чохь яздинарг цхьа хӀума ду, цхьана стага ван веана, иштта, и значение яц цуьнан, цхьа кхин значение ю цуьнан вообще, аьлла, с потолка йийцинчу хенахь, и нийса яц, муха хаьа, къаста муха до дийца цуьнан коьрта чохь дерг вообще. Уммато билгалваьккхина Ӏалам саг вуй, или Ӏалам нах. Нах тӀаьхьахӀиттина болуш, шен бакъонца вовзуш волуш, шен Делах кхерарца вовзуш волуш. Масала, пайхамаран заманахь, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабаш цхьана аятах кхеташ ца хилла, и хӀун боху долуш. Собар дела, собар дела, бехк ма билла, бехк ма билла. А нахана и дика вевза иштта, цуьнан бакъонца вевзина и элира, нах цуьнан коьрта чу муха хьовсу, иштта и бакъо юста муха юста, нах цхьа прибор ю цаьргахь, коьрта тӀе а йоьллина, цхьа градусник санна, хӀо, стоп. ХӀинца цара уммат хьан деана, брат? Ойла иштта хьовса. Иштта элар бахар долуш, хьан деана-кх и уммат? Иштта хӀокхо бакъдерг боху шуна олуш, нах цунах теша. ХӀокхо бакъдерг боху. Къуръан Ӏадда дуьтий? Къуръан Ӏадда дуьтий, Ӏарбойн мотт Ӏадда буьтий, шадерг дӀа а тосий, дӀа а тоттий, хӀан-хӀа, вай шадерг Ӏадда дуьтур ду, хӀокхара бохучуьнга иштта бакъдийр ду вай хӀокхара боху, иштта уммато а бахара бохуш, ахьа ма баххара, иштта элар бахар тӀехь обосновать дина, иштта хьан деана ду-кх и уммат? Дика ду, со. Иштта хьан деана дац аьлла, доказательство дуй хьан, цхьана агӀор проверка лой? Ӏеламнаха хьадийцинарг бен дин дан дац. Ӏеламнаха хьадийцинарг бен дин дан дац. Ӏамийнарг бен хьуна дин хуур дац. Дин Ӏамо дийш ду, дин ахьа эцна дика ду. Мегаш ду, тӀаккха Къуръан къобал ца дина, Ӏелар бахар къобал дина, къа Ӏеламчу наха дуьйцург къобал дина, къа получается. Ӏеламнаха шегара дош ду, Ӏелам стага аят дуй, хӀинца комментарий эр ду вай, цу ши массо а хьадисаш хааре терра, массо а тафсираш, массо а исторический случаеш. Шен хааре терра цу саго Со кхетта хьуна, хьажа. Со кхетта хьуна, со кхетта хьуна, ахь Къуръан хьаоьцу, ахь Къуръан дӀадоьшу. Къуръан къобал дан, ахь дӀадеш Къуръан къобал дийр ду ахь. Но ахь Ӏадда дуьтий, хӀокхара хӀара боху, вукхара важа боху, бохуш цхьа наха бохучунна хьо тӀаьхьаваьлла лелаш хилча, ахь Къуръан къобал деш ма ца хуьлу, ахь нехан дешнаш къобал деш хуьлу. Ответ ло ас? Да, да, ло. Къуръан чуьра ийман хьаоьцу ахь. Допустим, аша керстанал муха до Аллахо ву шу, шу делла дара, шу ден дина хилча, шу юха дай а дай, ну шу къематехь ден дина хилча бу олуш, иштта аяташ дуй. ТӀаккха шех лаьцна дуьйцуш, жоьжахатех лаьцна дуьйцуш, ялсамани, цу аяташах ийман дуьллу ахь. Амма кхин а долу аяташ дуй, хьоьца цхьа хьукмаш долуш, цхьа шариатский фикх, допустим, нийсо яр, йохк-эцар. Во, во, ийман диллина аяташ дац, ийман диллина аяташ дац, цара хӀун боху дийца? Алла, хьо шех шу муха ца теша боху, масала, хӀун боху ца, пайхамара тӀаьхьа дац, пайхамаро мел деанарг полный тӀелаца боху, ша дика тӀелаца. Хьале, иудейш санна, доцца аьлча, со кхетарехь Къуръан чохь яздина ду, сох муха ца теша хьо аьлла. Аллахьигара ду аьлла яздина ду, тӀаккха хьо тешнарг тешний. Цхьа Къуръан деша кхетар оцу хӀун боху. Ас дуьйцург почувствовать дан деза, брат. Деша Къуръан, керстанал дан сиха ца Дика ду, делахь, и тема юьтур ю вай цхьа, дика ду, кхидӀа дуьйцу вай, хьажал. Ас ло хьуна жоп. Ас ло хьуна жоп. Собар де, собар де, яххила и тема, кхидӀа дийцина. До ахь собар, дӀавай ийша, накъост, собар де тийша. В общем, кхин тема юьйцу вай шимма, мовсар ду, яххила вай шимма и тема, хьажал. Харжам буй адамо. Харжам бой, цхьа решени а йой, короче, цуьнгара цхьа бехк бу цуьнан аьлла, Дела вагуш ву-кх и жоьжахатехь. И харжам ша хуьлуш хӀума ду, ша-ша хуьлуш хӀума ду-кх и. Ахьа хьайна луъу пример хьаялий суна, миллион пример ялий, ас и ша хуьлуш дуй доказать до хьуна без проблем. Ша хуьлуш долу хӀуманах Дала хьо кхолла а кхоьллина, ша хуьлуш долу хӀума хьуна чу а доьллина, и ша хуьлуш долу хӀуманах хьо вага а веш жоьжахатехь, ахь ширк дина а аьлла, хьо вечно жоьжахатехь, вечно миллиард лет дац хьуна, триллиард лет дац хьуна, бесконечно жоьжахатехь вагуш ву хьо, просто ширк дина а аьлла, шена дина цхьа а зе а доцуш. Иза ша-ша хуьлуш хӀума ду хьуна, ша болу харжам ша-ша хуьлуш бу хьуна. Къинхетам бац оцу Аллахье. Цо къинхетам бан, ахь хьан цхьа бехк хила беза, но хьан бехк бац ша-ша хуьлуш болу харжамах. Абсолютно къинхетам бац Аллахье. А Къуръан чохь яздина цуьнан къинхетам бу аьлла. Цу чохь чисто аьшпаш бу дӀабаьзина. ТӀаккха уже вера, Къуръан чохь аьшпаш хилча хьо цунах теша муха теша дийца? Ответ ло ас? Ло ахь, ло. Адамийн харжам бац боху. Дера боху, дера боху. Адамийн харжам ца хилча, хьажал, хьажал, адамийн харжам бац ца боху, адамийн харжам ша хуьлуш хӀума ду боху, хьан контролехь дац и боху. ТӀаккха дика ду, адамийн контролехь бац цуьнан харжам. Цо йина действий, цунах жоп, ответственно ву иза. Аллахьан хьалха вац, наха доьхур ду-кх цунах жоп. Церан и ша-ша харжам хир бу-кх цуьнан, цунна бекхам бан хир дан, ша дӀахуьлу-кх и ша дерг. Ответственность ма ю и шен действеш цхьана кепара ответственность ца хилча, ша хӀун лело хууш ца хилча. Ответственность наха тӀейожа цунна, ответственность наха доьху жоп, Аллахьан яц. Нах харц хӀунда? Ца лело, нах а бу-кх и санна же, шайш иштта процесс ю-кх нехан дӀайоьдуш. Цхьанний бац бехк, просто нах шайн динарг ца дуьту. Вопрос про предопределение Аллаха. И предопределение юьйцург. Предопределение. Юкъ, юкъ. Цо выбор яц. Да, да, Аллахье дегӀа жоп дац, цо ша кхоьллина ду массо а адам, церан ша-шах дӀахуьлуш харжам а бу, цара вовшийн деш дерг Аллахье бехк бу, оцу адамашийн бехк бац, цара просто ша дӀахуьлу церан ша болу харжамаш а, цара нийсо лело, нийсоно действовать до цигахь, царна юкъехь. Аллахо еш йолу нийсо действовать ца до цигахь. Например, и ша дагахь Ӏаддича чисто ширк дуй, и хьан оьцехь, всё. Цигахь вообще цхьа хӀума дан а дац, чисто къизалла ю цигахь. Ну, нахе а даже деха жоп а дац, Аллахе бехк бу и ша берг, цо йина движение ю и, ша-шах дӀакхуьлуш дӀайоьдуш, дӀахаьхкина чӀуг санна дӀадоьдуш ду-кх и ша дерг, Аллахо дӀахаьхкина чӀуг ю-кх и. Ю, ответ лайс? Хьало, хьало. Хьуна выбор елла-кх Дала, диканиг дан, вониг дан. Допустим, хӀинца цхьа саг ца ве. Хьуна ца елла выбор, хьуна просто навязать йина выбор, ша хуьлу и, ахь хьоьга хьан карахь дац и, хьуна ца елла. Пример ялий ахь выбор ялеш, ахь ца йой аса дӀагойту хьуна, ша хуьлу и дӀагойту хьуна, муьлхха пример хьан ялий? ХӀинца ас иман дилан, допустим, ахь иман ца дилан, вашина выбор ю-кх иза. Хорошо, тогда. Дика ду, хьажалахь, всё, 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 собар делаш. Ахь иман дилан, ас ца дилан, и вайшинна выбор ю боху ахь. Ахь иман дуьллучу хенахь, ас иман дуьллу-кх аьлла, иштта дилла а гӀерташ, харжа а хаьржаш, и харжам, и бан а гӀерташ бирий ахь и харжам? Вначале, да, вначале, сон цхьа дуьненан саг вара со вначале, и дукха я. Юха цхьа дин дукха вайн. И дита, диснарг ша дерг, диснарг оьшуш дац хьуна. Ахь бан а гӀерташ харжам бирий ас иман дуьллу аьлла? Бир де. Вот хьажал, хьо и харжам бан гӀерташ хилча, хьо уже и харжам бинарг ма ву. Хьо гӀертарал хьалха ма болу и харжам. Хьо гӀерта а ма ца ло харжам бан. Хьо харжам бан гӀерташ валахь, хьо уже хаьржина велларг ма ву, и гӀерта гӀерташ харжам бан ма ца ло, ша ма хилла и харжам. И ма ду хьоьга дуьйцу. Ха суна дӀавала, дӀавайша и накъост, байла вел суна и накъост. Брат, нервно вон. Жим кӀеда-мерза. Со вехкал со нервный, сан коча йогӀун и накъост. Юра нохчи, Юра нохчи, жим спокойно хил. Юха ахь объяснять деш шен, хьо цхьа, вот и предопределение, цу сложный хӀума ца воьдуш, и простой хӀума ца хӀотта. И ахь еш йолу выбор яц, иза Далла кхоьллина ма юй. То есть ничего нету, что цо ца кхоьллина. Не, цигахь иштта дӀадоьрзур дац иза. Ма цунах хӀун хир ду, цундела дуьйцуш ду аса. Просто Мовсар цхьа хӀума дийца, собар деш, собар деш, важный хӀума ду хӀара. Хьажа, Мовсар, ахь иман дилла хаьржам бечу хенахь, гӀерта гӀерташ ахь и хаьржам бинехь, хьо и хаьржам бан гӀертачу хенахь, уже и хаьржам бинарг ву хьо. Хьо цхьа хӀума харжа гӀерташ вуй, ты уже выбрал это сделать, кхетий хьо? Хьо гӀерта ца ло хӀума а харжа, а гӀертар дацахь, ахь деш хӀума дан а дац, шаьшах хуьлуш бен. Цу тӀехь дӀадолу. Ахь иман дуьллучу хенахь шаьшах просто так дӀаяхана и процесс, оцу АллахӀо дӀахаьхкина чӀуг дӀаяхана, гӀертар хьан карахь дац цигахь. Хаьржам гӀертарал хьалха болу. Ша хуьлуш долу хӀума бахьанехь хьо жоьжахатехь вагуш ву. Цхьа а хӀума ахь деш долу цхьа хӀума дуй, АллахӀан хьалха хьан бехк бац, АллахӀе цунах деха жоп дац, цо хьо вагу, цуьнан къинхетам бац, а Къуръан чохь яздина ду, цуьнан къинхетам бу аьлла, аьшпаш бу Къуръан чохь. Цхьа ма мега? ХӀаъ, хӀаъ, хьадийца. Хьан дас цхьа хӀума ма де аьлча, и дича, хьан выбор ю? Сан выбор ма ю, ша хуьлуш ю иза, сан контролехь яц-кх. Ахь цунна отказ дича, хьуна цхьа бехказло ю, хьан дена муьтӀар ваьлча? Сан дас шуьга жоп доьхур ду, Дела ма ваций, цо сан дас, короче, суна чу а доьллина и хӀума, сан дас со Ӏаморхьама деш ду и хӀума. Сан дас суна вон боллуш деш хӀума дац. Хьан Дело, иштта хьан Дело хьуна китаб доссина, Къуръан хӀара де, хӀара ма де, хӀара дахь ша. Во, во, хӀа, дика ду, цо суна доссам дина, и шаьшах хуьлуш болу хаьржам оцу китабан тӀехь ца хилча тӀаккха. Цо динарг ду-кх, цо дӀахаьхкина чӀуг ю-кх цигахь. Брат, на секунду, и ша-ша болу и харжамаш и тема яц. И хьуна, и мичара, и вахья доьссина ца, ну, и вообще и тема ита, просто, я Аллах, давай, давай, кхечу агӀор дуьйцу вайшимма, мегаш ду хьо иштта ца кхетахь, кхечу агӀор дуьйцу вайшимма. Ахь иман диллан, ас ца диллан, вайшиъ разный вуй? Физически разный вац, ну, иман, керст хилар, бусалба хилар разный ду. Физически разница яц. Хьо адам ду, со адам ду. Евро принять дирис, хьо собар деш, собар деш, собар деш, хьажа, ахь иман диллан, ас ца диллан, вайшиъ разный вацахьара, вайшиъ разный вацахьара, вайшиммо разный хӀума дийр дарий? ХӀора адамо шен выбор хьажан действие ю. Ю, ю, ну, вайшимма разный выбор, вайшимма разный выбор ма йиний. Йина. ТӀаккха вайш разный хуьлий? Физически вайш разный вац. Вайш цхьа дегӀ, цхьана поппара хьаваьлла, дегӀ дуьйцуш вац со, дегӀ дуьйцуш вац со, вайшинна. Вайшинна действиеш разный, действиеш ала определение, действиеш разный вайшинна. Вайшинна действиеш разный ю, вайшинна вообще нутро разный ю, хьо и харжам бийр болчу агӀор ву, поклоняться дан. А со и бийр боцчу агӀор ву, поклоняться дан. Аллахо ма-кхолларе и поклоняться дийр долуш ву хьо, а со поклоняться дийр долуш ву, вайш разный ву-кх, изначально разный ву-кх вайш. Брат, и вайнаш хьо мичара евлла, ма чӀогӀа боьта телвелла. Вана ита вайнаш, чӀогӀа харц вайнаш. Хьо шайтӀо телвина, брат. Дика ду тӀаккха, со-м шайтӀо тиллинера тӀаккха, вайш разный ву я вац, разница яц со. Разница яц, со тиллина, ца тиллина, собар деш, Ӏийса, Делаш де собар. Хьажа, со тиллина, ца тиллина, разница я яц цигахь. Ас дуьйцуш дерг де, со шайтӀо Ӏехани, ца Ӏехани, вайш разный ву я вац. Собар де, собар де. Вайш физически, вайш действиеш разный. Вайш действиеш разный. Шадолун дукха разный. Вай адамаш дац, вай, хӀора адамаш цхьатера кхоьллина дац. Выбораш разный ю. ХӀора. Дуьйцург ца кхета, Мовсар, хьо цо дуьйцург ца кхета. Хьо цо, хьо кхечу агӀор кхоьллина, и кхоьллинарг Дала ма ву, значит, цо йийр йолу отказ цо йийр ю. Нагахь санна шайтӀо и туьллуш валахь, цунна бехк ма бац, и шайтӀин бехк ма бу, что и дагуш. Ты должен тогда отказаться от идеи, что Далла хьан лаам бу, иза Далла кхуллуш бац. То есть он откуда-то появляется, неизвестно откуда, но Далла кхуллуш бац боху ду-кх. Тесла, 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 собар дилла цкъа, хӀинца, ладно, кхечу агӀора а дуьйцур ду-кх вай, хьажалахь. Хьо цхьа хӀума деш ву. Хьо или гонах долу хӀуманиг хьаьжжина, ца ваьлла ду ахь, цигахь хьан выбор я яц, вынужденность ю. Или ахь айхьа до, кхетий хьо? Ну, ахь поклоняться де я ма де Делан ахь выбирать дечу хенахь, ахь единственно хьо заставить веш верг жоьжахати гӀур ву со аьлла, кхеравалар ду. Выбор под воздействием страха — это не выбор, это вынужденность. А ахь паргӀатваьлла и харжам беш белахь, допустим, ас тахана паргӀат бина и харжам, потому что на меня этот страх не действует вообще. Ас паргӀат бина харжам, поклоняться ца дан ду-кх, сан харжам бу-кх и. Иштта же, или, допустим, ахь поклоняться дан харжахь, юха тӀаккха ахь паргӀат беш харжам буй, тӀаккха ахь цигахь хьо хӀун дан гӀерташ, ахь муха бо и харжам бац, вообще хьуна действовать деш дерг хӀун ду, просто ша раз аьлла хила ца хилча, хӀума только вынужденность тебя заставит пойти против своей воли, кхетий хьо? Хьан карахь хӀума дан а дац цигахь вообще. Рестартин, что, чтобы дальше? Хьадийца. Валла. В общем, или вынуждена бу ахь, Вынуждена бу-кх вай, хӀунда вай лайш ду. Собар дилла, хьаэцинчерг. Мовсар, за 50 тысяч всё до нас решено, ма аьлла цига уже. Всё, за нас решено, до нас уже всё разворовано, баьхначара. Вай, вопрос предопределения, вопрос. Мегаш ду. Иди тӀе, мегаш ду, дӀаяьккхина дитиша. Хьажа, Мовсар, цхьа хӀума ала. Хьо Аллахо ширк дина аьлла вагавогӀу, а Аллахьан дина цхьа хӀума дац, хьо вечно вагош ву. Цуьнан къинхетам бац, Къуръан чохь яздина цуьнан къинхетам бу аьлла ду. ТӀаккха цуьнан къинхетам ца хилча, Къуръан чохь и яздина хилча, Къуръан чохь аьшпаш хилча, ахь къобал хӀунда бо и аьшпаш? ХӀунда бо, хӀунда аьлча правилаш дӀахӀоттош со вац, со кхоьллинарг ву. Со цуьнан лай ву. Кхетий? Он руководит, он, то есть он спрашивает, но его не спрашивает. Дика ду, цо правилаш-м, къиза правилаш дӀахӀиттина-кх цо, инзаре йоккха, бесконечно къизал правилаш дӀахӀоттийна. Дуьнен чуьра мича гӀур ву цуьнан правилаш ваьлла? Ва гӀур вац, там без разницы, правилаш хӀун ю, къинхетам буьйцуш ду вай цигахь, хӀуъа правила делахь цигахь, хӀуъа делахь, къинхетам боцург ду-кх, мел чӀогӀа цо дӀахӀоттийна-кх иштта правила, къинхетам бан а бац цуьнан. А Къуръан чохь яздина цуьнан къинхетам бу аьлла ду. Хьо ширк дина аьлла, вечно жоьжахатехь ваго дела бац цуьнан къинхетам. Евронохчо. Давай мы будем ещё Аттадерг дийци вай, корни первые. Аттадерг хӀинца, аттадерг чӀогӀа аттадерг дуьйцуш ву со, Ӏийса. ХӀинца самый аттадерг дуьйцуш ву со. Не, нравственность юьйцу вай. Хьо ширк дина аьлла. Мухьаммаде нравственность. Хьо ширк дина аьлла. Собар де, Ӏийса. Собар де, Юра, собар де, да ладно. А ширк бохуш, юха одно и то же. Предопределение ю а юьйцуш ю. Кхузахь дукха нах тӀаьхьакхуьур бац, иза кхетар вац а дуьйцург. Цунна шайн понятие ю, кхечу хӀоршна шайн-шайн понятие ю. Ӏийса, разложить еш ма вуй со, хьажа, цо боху правилаш дӀахӀиттина. Это не относится правила вообще къинхетаман. Всё предопределено уже. Бакъду, бакъду. А хӀуъу деча, всё, хьо жожагӀате ван кечвина ву уже. А, и бакъ дац, и бакъ дац. Хьо дуьнен чу валла. Со дӀадийца валийтийша, дуккха а лаьтар вай, цхьа тема юьйцуш дара вай. Хьажа, хьажа, Мовса. Ва, Мовса, ва, Мовса. Завершить йо аса и тема. И тема завершить йо, собаре. Хьажа, Мовсар. Хьо Дала адам создавать доккху дой? Вот создавать доккху дой? Хьо кхуллу, кхиниг а кхуллу, да. И создавать дешна, им жижа кхуллу хайцун. ГӀонда гӀо хаьа, да, школа учительница муха хаьа, например, вот ю шо, экзамен уроци. Да, да, не важно, но хаьа цунна, хай? Дела хаьа дера. Да, да, хӀунда вацо и создавать, и гӀур воцург создать хӀунда ца воцо? Аллах выбор ло, маликаш ма дац вай. Не, выбор юьйцуш вац со. Хьажа, хьай, собар, собар. И тага, и выбора, и цун массо мозга, цун как он работает, цо создавать деш ю. Цун и хьо ма ву, представь, ты сел и создаёшь разные вещи. Ты знаешь, что вот этот выбор делает. Но всё равно и создавать деш ву, иштта цо выбор еш. Кхетий хьо? Кхетон со ван. ТӀаккха хӀунда веш ву цо жижа чу ваги, таг вуй заранее хуу хууш и создавать. И жижа чу ца вагуш виг создать дан йиш ма ю цун? И, хьо, логически къамел ду. ЧӀогӀа логически. То есть он чо, ответ он чо, иза хезна хьуна. А, хьо ма вац и кхоьллинарг. Цуьнан нийсо ю иза, Аллахьан нийсо ю иза. Собар, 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 собар. Хьо вац и кхоьллинарг, чтоб цунна действуешь объяснять. То есть я такой вообще цхьа положение ву. Хьо цунна цу хетаге, масала. Собар, собар, собар де, собар де. Хьо Дала Деле действуешь объяснять, ты шен вообще цхьа положение ву. Я таким же успехом могу Деле действуешь объяснять, как и ты. Хьа цхьа связь яц, цун телефон яц. Даже цо хулш адам, что цо Къуддус кхоьллина, Апаз кхоьллина, я не знаю, Сару, Зару кхоьллина цо, и кхуллушехь еш момент ю, 3D принтер тӀехь печатать еш, цунна хаьа, что хӀокхо хӀара жижа чу гӀур ву. Так, и жижа, и принт по-другому распечатать, и ца вахийта йиш ма ю цунна. То есть цо еш жижатин цо кечйеш ву, кхетий хьо? Цо кхоьллина выбор адамо йина. Ну, ма хаьа, и кхуллушехь ша и цу чу ца вахийта кхечу агӀо кхолла йиш ю хаьа, ма хаьа. Тесла цхьа хӀума ала, эцу адамо еш йолу выборан тӀехь власть ю цунна Аллахьан. Цо иза кхуллуш ма ю, там ни власти быть не может. У раба нету никакого своего выбора. Цундела раб. Я имею в виду, я имею в виду, хӀинца цо боху, адамо выбор хьаьжжина ду и боху цо. А и выбор цуьнга йойтуш верг Аллах ву или вац? И ницкъ болуш вуй и цу хӀуманна тӀехь? Цунна ца лаахь и выбор. Ну вот, цо лалуш йойтуш ю и выбор тӀаккха. Но Аллах ву, хьо искренне вуй, хьо, ахь даг чохь иман делча, Делан лаьтта ахь иман дуьлийла. Мовсар, цунна даг. Вай, Деле лаам бу шуна, собар делаш, хӀинца. Собар де, собар де. ХӀинца собар делаш. Массо а цунна и кхуллуш йолу, массо а механизма, и массо а, и цунна выбор еш берш, цунна даг чохь латташ, уьш а цо кхоьллина ю. Хьо ца кхета, хьо цу тӀехула кхоссавала ма гӀерта. Цо кхуллуш моментехь, цунна и ерриг ахь юьйцуш йолу, и юй цунна выбор еш йолу механизм ю оцу стаге коьрта чохь йолу. Иза Далла кхоьллина ю, кхоьллина ю. То есть цо еш, цо йойтуш ю цуьнга и выбор, хьо ца кхета? Кхета. Кхуллуш ву цо жижа чу ваги бехк боцуш ма хуьлу и стаг, цо иштта жижа чу вала кхоьллина ма ву и тӀаккха, получается. Ну, если получается так, хаттар ду хьоьга. Хьуна хаьа, хӀинца хьо кхоьллина, Дела ву иштта хьо кхоьллина вуй. Ахь тӀаккха керста хӀунда деш ду, допустим? Ма де. Суна ца хаьа, не, я сайна ца хууг ас ца дуьйцу. Вайшин юьйцуш хӀинца, и хо бохуш претензии предъявлять деш йолу ислам дин дуй, и дуьйцуш ду вайши. А суна моей системе, собаре, хӀа, суна моей системе суна ца хаьа, суна Дала хӀунда кхоьллина а ца хаьа, суна зачем кхоьллина а ца хаьа, суна хӀун дан ца кхоьллина а ца хаьа. Но ахьа боху хьайна, хаьа боху хьай. Собаре, хӀа, хьан информаци ю. Цундела и хаттар хьоьга бен ца догӀу. Соьга ца хууш долу хӀума я не могу отвечать. А ахьа хаьа боху хьайна. Собар де, ахьа Делан, хӀунда кхоьллина, цунна мыслиш, цо хӀун до, хӀун дан, зачем всё. ХӀунда кхоьллина цо жижиг чу ваго таг? Сайга Аллахо хаьттарг бен ала ца ву хьавалас. Ахь урса адаман хьокхуш шанахь цо урсе бехк бац. Изза кепара хьан дукха вай. Адамо, хӀинца аша боху, допустим, адама шен выбор вообще ответственность дац, Аллахо деш зулам ду ас боху. Иза ца хууш дийцар ду. Иза Аллахьан тӀе харцо кхоллар ду иза. ХӀинца ахь хьажал, собар де. Урса иза инструмент ю. Цунна шен цхьа а лаамаш, выбор хӀумма а яц. Это не живое вещь. Кто его использует, тот и это. А ахь адама выбор йолуш хӀума ю баха. Это я тебе говорю, что Аллахо елла выбор ю. Собар де, хӀа. Вот Аллахо елла цунна выбор, потом хӀунда вагош ву цо, ша и выбор елла а елла цунна. Иза Дала къематдийнахь хоттур ду-кх ас. Ну, видишь ли, хьан ответ дац-кх цунах. Всё, давай, хьан дац, ша тӀе хууш вац, ша тӀе хууш вац. Пути Господни неисповедимы. Так, кӀентий, хӀинца цхьа кхо пункт яра сан, бехк ма биллаш, хӀинца Ӏа тӀелаш. Хезаш вуй хьо, Мовсар? Оцу Къуръан чохь яздина гнев Аллаха ю-кх, гнев, гнев, гнев бохуш. ХӀинца оцу Аллахин и гнев яц. И гнев цунна тӀейогӀуш хилча, цуьнан контроль ма ца хуьлу, шадерг оьгӀаз оьхуш хилча, дац раз аьлла, цхьа хӀума хуьлу, и цунна оьгӀаз воьду кхин тӀаккха, вогӀу ведий тӀаккха. Шадерг цуьнан контролехь ца хилча, всеконтрольный ма вац и цхьа, всесильный вац. Или спросить сначала, ма кӀорге ванаш ва, брат. Ага, цуьнан контроль уьш да, дац. Муха, да, цо шайшин навязывать еш ю, так, хӀинца ас гневаться дан деза хӀокху меттехь, хӀокху меттехь правила ду сан гневаться дан дезаш я. Суна ца хаьа, суна ца хаьа. Гой хьуна, ца хаьа, хьан ша болу тешам бац, бух боцуш бу, хьайна ца хууш долу хӀума дац, и бух лаьцна разобраться дина а доцуш, раз аьлла, просто тешаш ву хьо, и ду хьоьга дуьйцург. Бух бац, хьан тешам бац, цуьнан цкъа хьалха бух лаха, удостовериться де, и нийса дуй, тӀаккха теша. Цхьана сахьабичо аьлла-кх, сначала пайхамаро тхуна ийман Ӏамийра, тӀаккха Къуръан Ӏамадарца тхан ийман чӀагӀделира. Цу стадехь ву со. ТӀаккха ийманам чӀагӀлорхьа бух бац-кх хьайна, бух боцчу бух тӀехь ийман чӀагӀделла-кх. ХӀинца ахь дуьйцург, это сокровенное. Хьан бац бух ахь дуьйцучу хӀуманна? Муха бац, ас дӀа ма дуьйцу хьоьга, Аллахо гневаться деш хилча, кхидӀа а дийца ду иза ма, просто кхидӀа дийца ца дуьйцу, хьо соций. Дика ду, дика ду. Ахь дуьйцу, Мовсар, цо хьоьга дуьйцург логически хӀума ду. Он тебе Собар де, Ӏийса, хьадийцийталахь. Ас логически определение ю. Аллахьигахь долу хӀума дуй, цунах кхета вай гӀоьртича, беран законы физики объяснить дар санна хӀума ду иза. Аллахо цхьа прямой текст ца елларг вай Аллагахь кхета долуш ма дац, Аллагахь долу хӀуманах. Божественный хӀума. Дика ду, дика ду. Кхетам, вай боцчу кхетам тӀе, собар де, Ӏийса, вай боцчу кхетам тӀе а тевжина, хӀинца хьайн боцу кхетам тӀе а тевжина, бакъ боцуш болу пустой, пустота яц, цу тӀе а тевжина, значит, хӀара цхьаъ ду цигахь, суна хӀун ду-м ца хаьа, ас йина вывод яц, сан кхетам бац, цхьана меттера делла а дац, цигахь цхьаъ ду аьлла, просто цхьаъ ду аьлла лерале. А, цигахь цхьаъ дан а ду, и нийса а ду, просто ца кхета аьлла, иштта лералеран, иштта бу-кх хьан тешам, буй? Полностью Аллахо хьадоссана Къуръан. Таким же образом, иштта тӀе ма лацаре, хӀуъа тӀе лаций шуьйра хаьа, допустим, вселенная кхоьллина яц, ша-шах появиться дина, кхо суна ца хаьа и цо муха дина-м. Ну, иштта нийса ду-кх и, иштта цхьа со тӀаьхьа ца кхуьучу агӀор ду-кх аьлла, хӀуъа иштта тӀе ма лаца хьоьга. А вообще бух боцуш ма хуьлу хьан тешам. Нийса бу, хьан цхьа альтернатива ю ислам динан? Цхьа гӀолехь ду-кх аьлла. Дера ю, оха сан канал чохь яздина ду хьуна. ХӀун ю альтернатива? Мила ву Дела? Мичахь ду дин? Ас альтернатива дӀаюьйцур ю хьуна, ниццехь канал хьаэцна, ас дӀаюьйцу хьуна альтернатива, ладогӀалахь мегаш дуй? Собар де, хьаэцна, дӀаюьйцу хьуна. А? Хьаеша, хьаеша. Ас инзаре чӀогӀа альтернатива юьйцу хьуна, 100 раз гӀоле ю хьуна, и цул а собар де. ДӀавела. Ца ваьлла хьалохуш ву со хӀокху, цхьа публикаци шерий цхьа юьйцу хьуна ас, хьалха. Мовсар, кормление грудью и вариант движения хама вай. Ну, шен шара, дакъа де олу иза шен луучунга, шен ца луучунга садакъа шу иза, садакъа. Бородатанаш кормить беш боху ас. Вежарий гулуьйчу. Ва хьан аз ма том ду ца кхечу а дуьйцу. Хьажим нет не ацала. Так, а синц дӀадуьйцу ас, ладугӀу? ЛадугӀу. ХӀинца Къуръан чохь аьлла ду-кх, хӀара бакъ дацахь, кхул а гӀолинарг придумать де аьлла. Цундела придумать динера ас цул а гӀолинарг, хьажалахь. Дала маликаш кхоьллина. Цхьана малико хаьттина цуьнга: «ХӀай везан Дела, хӀара шадерг а хьан контроль йоцуш делахьара, муха хир дара те?» аьлла. ТӀаккха Делан, конечно же, хууш хилла хӀун муха хир дара. Но Бог возжелал, чтобы все эти ужасы были невозможны даже в мире, который он не контролирует. И Бог создал мир и оставил его без контроля. Бог хочет, чтобы в этом мире не было зла. И, конечно же, Бог не сообщил нам о своём замысле и своём существовании, иначе бы он вмешался в ход событий. Его цель — невозможность зла, которая не зависит от него. Но как же быть с теми, кто пострадал? Именно поэтому Бог вершит справедливость. Но в конце все будут счастливы. ХӀинца ахь эр ду, хьан доказательствош ма дац, ахь бохучух со муха тешар ву. Оцу Къуръане а дац доказательствош, вай хӀинца дийцаре, просто хьан тешар ду, цхьа а бух боцуш, цуьнан бух боций, доказательствош доцу, соьхучохь полный дийцан, шайла билгалонаш рассматривать, цхьа а преимущество яц хьуна цигахь. Но хӀокху ас дуьйцучун преимуществош юьйцу хьуна ас хӀинца, хьажалахь. Нах жоьжахатехь богур бац хьуна. В конце шаверг счастливый хир ву хьуна. Вай цхьанний корта баккха ца беза цуьнан хӀара религи ю, важа религи ю аьлла. Собар дела. Цхьа вай дела а, ненал цхьа а гӀоле вуй, Мухьаммад дукхо веза везий, вай Мухьаммаде дуьхьа, вай дайни-найни дуьхьал даьлла дезий, и хӀумаш дац хьуна, вай рабыш дац хьуна, Дела садист вац хьуна, кстати, бусалба динехь санна. Запрещённый лекарствош дац хьуна, хьайн луъу лекарство использовать йиш ю хьан, рисовать дан йиш ю хьан, музыка лакха ладогӀа йиш ю хьан, собар дела. Юриспруденция Ӏамо йиш ю хьан, вай къоман юриспруденция мел чӀогӀа оьшу хаьий, и ца хилахь, хӀокху Европехь вай полностью задавить дийр долуш ду хьуна, именно бусалба дин бахьанехь вай оцу юриспруденция лелош яц хьуна. Зударий буй, хӀокхул тӀе хӀумаш хьерчина, шайн дискомфорт еш ца лелаш, цхьа мел а паргӀато лела йиш ю хьуна вай цхьа нохчий соответствовать дечу агӀор лелчахьана буй уьш, вай ваьшна юкъа къастор дуй. Божарий улле дӀабийша йиш ю хьуна, цхьа дага хӀумаш ца оьхуш, делахь, шу со кхунна улле дӀавижехь цхьа. И хӀума-м дац те бохуш, и ойланаш ца хуьлу хьуна. Ну, в общем, кхин дуккха придумывать дало уьш, ну, дийцинарг тоьаш ду и. Цкъа делахь, хьажалахь, цкъа делахь альтернатива ю хьуна. ШолгӀа делахь оцу альтернативо хьан шайла проблема решить йо хьуна. КхоалгӀа делахь цигахь Дела садист вац хьуна. ДоьалгӀа делахь цигахь шаверг счастливый хир ву хьуна. Шадерг по кайфу ду хьуна, альтернатива ю хьуна, тӀелеттачохь вела-кх хьо. И ахь придумать дина ду иза, или сам, его Дала доссийна ду иза? Иза, ас, иштта ду-кх вайна, короче, со тешаш ву-кх оцу хӀуманах. Ага. Хьо хьайга Собар де, собар де. Сан хьажалахь хӀинца, ахьа эр ду, ахьа хьайгара придумать дина, ахьа бух бац аьлла, бусалба дине бац бух, цхьатера ас дуьйцучун, ахьа дуьйцучун, цхьатера бух бу, цхьаъ бух бу. Вай уммат признать дина, хьажал, миллионами нах признать дина цхьа пайхамар ву, тӀаьхьара пайхамар ву аьлла. Хьо признать вина цхьана история хеза, я история баккхина тӀагӀа. Ца вича хӀун ду со, собар де, миллионами нах дукха хӀумаш признавать дина. ХӀокху дуьнен мел долу, Хьо яра, дуьне плоский дуй, кхаа китта тӀехь дуй, хӀунда зороастрийча мел дукха бара. ХӀокху дуьнен тӀехь дан а доцуш хӀума ца хилла, оцу 2-3 миллионаллий, цареллий, миллиарделлий дукха наха, дукха хӀумаш признавать дина хьуна, уьш хилла а хилла хьуна. Древний грекаш буй, царна дуьне горги дуй хууш хилла хьуна. Цара обхват вычислить йина хьуна, хӀокху дуьнене дац, хӀокху дуьнен тӀехь хила а ца хуьлуш, признать ца деш. Бакъдерш признавать дина хьуна, бакъдоцурш признавать дина хьуна, оцу динал дукха. Хьо цхьамма хӀума признать диний, ца диний аьлла, хьо юьхьарлаьцна валахь, христианаш боху даже оцу бусалба нахал дукха христианство тӀелаьцна. Ага, иштта гӀуллакх дац. Ва муха дац, бусалбаш нахала дукха наха признать дина ду-кх и христианство. Ас именно умматехь боху, умматехь боху ас. Не в целом человечество, вот умматехь. Дика ду, хьан ша болу бух эцна цхьа наха цхьаъ боху, иштта цхьана хӀуманах теша аьлла. Хьо бух лохуш вац, хьо цхьана хӀуманах иштта, просто иштта наха дуьйцучунах, дукхо наха дуьйцучунах теша лелаш ву-кх хьо доцца, бух бац-кх. Ну, хезна, хьох тешачул а цхьа Ӏелам наха тешачул а ца хета. Церан Ӏелам, церан вообще Ӏеламал дуй, мичара даьлла хьуна, болтать деш лелаш бу-кх и нах, цара мел дуьйцург хӀуманаш. Хьажа, цара мел, оцу Ӏеламчу наха мел олуш долу хӀума дац, царна чул а дика хӀун дерг хаьа суна, ша долу хӀума, цара луш долу совет тупой хуьлу. Собар де, Ӏийса, собар де. Следующий вопрос, ну. Собар де, собар де. Дукха деций, собар де. Цхьа хӀума алийтахьа соьга. Ахь Ӏелам нахага ладогӀа оьшуш дац, евронохчашна ладогӀа оьшуш дац, соьга ладогӀа оьшуш дац. Айхьа вай лехьа коьртацани боху хьоьга кху чохь, кхин хӀума ца боху. Ӏеламе ладогӀа боху ас, ас ца боху Ӏеламе ладогӀа. Просто эшна дуьйцу философию в данный момент. Цигахь доцца дийцча дӀадаьлла вай. Муха ду хаьий хьуна? Пайхамар вуй, пророк, он должен быть идеальным человеком. Если он от Всевышнего, Деле горе, валахьа, идеально хила везаш ву-кх вуй. А с чего ты взял это? Адам санна хила везаш ву-кх иза. Хаза гӀиллакхаш долуш, иман долуш, Делах кхоьруш волуш. Мухьаммад къа доцуш ма хилла хӀаллий? И суна ца, и Ӏилма дац соьга. Наилучшее создание. Вай загӀа ца волчу дӀа, шариӀат хӀотто гӀерташ ма ву тхо, бусалба дин. Со ма хӀотто гӀерташ, ас деза боху, ас и деза, и дац хьалха дерг хила дезаш боху, ас бусалбачу нахе бохуш ду ас иза. Шу бусалба далахьа, шариӀатехь хьалха хила дезаш ма дац, хӀунда аьлча шариӀат Аллахьан деза, тӀаккха вайна деза деза. ХӀунда аьлча Дала вай ватта деза. Мовса, Афганистане шариӀат дон, цаьрга хаттар дара, деза шуна шариӀат, хийцар дара аш. Демократин иштта йоӀарш бохка ца деза шу бусалба Ӏедалехь. Ас хьоьга хоттам бе, хьуна важно хӀун ду, кадай хьо бусалба ву аьлла, ас хьоьга хотташ аьлча, хьуна яхха ца еза, суна деза аьлла. Цхьа хӀума алийтийша, цхьа хӀума алийтийша, оцу кафирши Ӏилма догӀун хьажалахь, кафирши Ӏилма догӀун, хьан буйнахь йолу телефон йогӀун, компьютер йогӀун, ракета йогӀун, интернет йогӀун, медицина йогӀун, ша долу хӀума, церан Ӏилма хьуна гуш ду, вукхара деш долу болтать просто бла-бла-бла, гоняние воздуха, нелогичное, несвязанное. Оцу кафирша хӀунда ца теша хьо тӀаккха? Кафирш сокровенный муш ма ца дуьйцу. Цара Евронохчо, пиш бутта, чёрный тмин мерчан, от любой болезни, лекарство. Кхин цхьа вопрос дара сан. Цхьа вопрос дара сан, Мовсариг. Цхьа вопрос, Мовсар, хьажа, оцу Мухьаммад пайхамарица связи йоьллиг. Именно Аллах вара цхьа кхин существо яцара, цхьа чӀогӀа а йолуш, цхьа палке гу дагадеана цунна, кхин хилла цунна иштта цхьа Аллахе йолу, может, желание хилла цунна. И именно всемогущий, всетворец вари доказательство мичара ду? Джабраил, валлахи, цунна Джабраил, Джабраил малик хилла, Дала пайхамар тӀедаийтина. Дика ду тӀаккха, и Дала даийтина доказательство мичахь ю вай? И малик хилла, Джабраил малик хилла, и цхьа кхин хӀума ца хилла, шайтӀа ца хилла, и цхьа демон ца хилла. Теша, хьо теша цунах? ТӀаккха и ду ша дерг, хьо просто теша а ву, хьайга дӀа мел дуьйцуш долу Къуръан чохь Аллахье къинхетам бу аьлла, язна ду, цуьнан къинхетам боций доказать дина хьуна, всё равно теша ву. Хьо къинхетам бийр бу цо? Иман дилла, хьо къинхетам бийр ма бу цо? ХӀунда бийр бац? Иман дилла? Къинхетам бина хьо? Мовса, хӀинца, например, кафир. Къинхетам, хьажал, Аламахо, собар делахь, къинхетам бар дац. Къинхетам бар дац, ахь иман дилча. Хьо Аллахье, Ахь Аллахьи требование выполнить дина, хьо цуьнан лай а хила дӀагӀоьртича цигахь къинхетам бан а бац, хьо полностью подчинение воцахь, хьо уже раздавить вина. Хьо лаьттачу моментехь цо хьуна цхьа а зе ца дина аьлла, цигахь хӀун къинхетам бу? Шадерг выполнить дина, къинхетам бан безаш бан бац цигахь. Къинхетам аьлла бац, къинхетам Аллахь бу аьлла. ТӀаккха кхин цхьа вопрос дара сан, вера и гнева вай уже йийцар, кхин хӀун дара следующий. ХӀа, Аллахь вац, всемогущий ма вай, всемогущий ву-кх, Аллахь вац. Ву, ву. ХӀа, ламанхо хӀун ала гӀертара хьан дийца? Сон вац, кхин цхьацца ма бу кхуза юкъа шайн къамел дан лууш, цхьа ХӀинца собар делахь. Собар делаш, хьажалахь, хьажалахь. Мовсар, Мовсар, хезий, всемогущий ма ву Аллахь, вуй? Ву, ву. Ша-ша кхоллалур варий цуьнга? Эс хӀуманна ойла йира а яцара, эс хетар дира а дацара. Со Аллахь кхуьра ТӀаккха ойла а ца еш. ТӀаккха еш ойла а ца хилча, хьан цхьа а бух бац, ойла ца еча хьан вон а вац, я хьо а вац, я кхетам бац, хьан просто хьайн коьртах тапча а тоьхна мозгиш вуьйш биттой, эццехь болу кхетам бу, хьан кхетам бац, хьан дуьйцург вообще дан а дац тӀаккха. ТӀаккха хьо ван а веана, тхоьга цхьа дуьйцуш хилча, хьо цхьа шариӀат кхидерг цхьа бух бало беза, бакъ боцуш бух просто так цхьа дуьйцуш лелаш ву. Хьо а ву, ша болу бусалба нах бу. ХӀа, хьажал, суна бух логика яц суна, хьекъал дац суна, Къуръан ду, хьадис ду. Суна кхин цхьа логика, цхьа философия яц. Хьуна Къуръан дац, суна дац, хьуна логика ю. Хьуна бух бан, хьайн бакъ боцуш, я бух хьайн бух бу, бакъ бац хьан бух. Евронохчу, Закан-Юрте, палата Закан-Юрта ю. Дита, дита. Дика ду тӀаккха. Цхьа минутна сабар деш. Суна ца хьуна, кафирш кху дуьнен чу дӀабоьхура-кх вай, бехаре. Мацалла лийр ма ду вай массо а. Оцу кафирш бахьанехь медицина, медикаменташ, юуш яр, биология. Всё, окхеран благодаря мы существуем все. Шу хӀун дийцаш ду, муха ӀедагӀа дахка шу? Чем вы детей кормить собираетесь, кафирш ца хуьлахь? Нет, цуьнан мотт царна къамел дан ма деза вай дог. Уьш философи ца юьйцуш, метафизик ца юьйцуш. Къуръан боху цо. Если он говорит, что он берёт информацию с Корана, то ещё и критическое мышление включите. И примерно «والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين» бохуш. Целая сура ду про оливки и маслины. А почему там нету другие там? Иштта цхьа вопрос хатташ. Дидиг, цуьнан Къуръан чу аяташ. Дидиг, ас мубарак, из корня, да, сразу. Тоьхна, короче, бух буй, и ходить там цигахь не надо дальше уже говорить. И религия полностью юх. И создатель вуй, создатель этой религии, этой секты, как бы. И цун бегал хьагуш йоккху, цул тӀаьхьа уже там не надо дальше продолжать философию шиити, могущество, немогущество. Ӏийса, со Он не знает такие вещи, как я, когда я ему сказал, кормление грудью, братья по молочным братьям, хӀума ду ислам дин чохь. Имам ас дуй? Хьан Ӏийса. Дуй? Да, ха, ма. Ӏийса, сих цхьа ши комментарий, сих цхьа ши комментарий дӀаволуш. Хьай цхьа ма лета? Мича вара, брат? Хьан цӀе ца гӀан сон кхузахь, муьлхарг ву. ЛадугӀуш ву я? Ӏийса ву, пайхамар ву со. ХӀа, хьоьга ца боху ас, ваша хӀинца къамел дина, важа вара ас, со цхьа Евронохчо. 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 ДӀавелла иза хьан йидара. Микрофон дӀаяйъина яра сан, Мовсар. Цхьа а ма лета? В общем, со хӀун ала гӀерташ вара, дӀавай со хӀинца, короче, со волу шуна, и цхьа сих ши комментарий. Дидиг, во-первых, цуьнан Къуръан дийцар, Къуръанца логика йийцар цуьнан. Во-вторых, соьга со Дала кхоьллина, со Дала ламаз дан кхоьллина вуй, ас ламаз дийр ду. Просто суна коьрта чу хаам хьабайта, суна хӀуъа хилийта йиш йолуш вуй, ас ламаз дийр дара, со ламаз деш ваций, цо дойтуш дац соьга. Всё, дӀаделла и цу тӀехь. Ма чӀогӀа харц ву. Цхьа хаттар хьайга. Хьан дийца хьан хаттар? Хьан динца, хьан динца со ялсамане гӀур вуй? Дера гӀур ву. Дика ду. Если вдруг окажись ах бохург нийса хилахь, ва шиъ ялсамане гӀур ву. Но если вдруг окажись ас бохург нийса хилахь, ас бохург нийса хилахь, вдруг окажись, хьан выход яц цигахь. То есть со в любом случае выигрыш. Мовсар, ахь бохург нийса хила йиш йоций дӀадийцина. А, Мовсар, Мовсар, ты упустил важную деталь. Яц? Да, например, хьайн ставкаш оградить дина, хьайн нагахь санна автоматически евронохчий, хӀу, яц, жанната а вуьйцу хьо. ХӀу, нагахь санна хьайн цун концепция нийса яц, ислам бакъ хилахь, тӀаккха тхо опять-таки вуьйцу хьо. Шин агӀо как бы преимущество ю хьайца. Так? ХӀинца со боху, хӀинца со боху. Собар, ас хӀинца йохар преимущество, цхьа минута собар делахь. Короче, дело в том, что вай Далла кхоьлла, кхоьлла, нагахь санна аша ойла йинера, чӀогӀа цхьа ву хӀумаш долуш дин ма дуй, или вообще ирча хӀумаш долуш. Нагахь санна и дин аша разобраться ца дина, цунах дӀа а ца бирзина, или и шу кхетта ца кхеттий, вот за это аша шу жижат бохург ду аьлла вариант яц, и учитывать ма ца йо. И вариант юкъа кхуьйсуча, тӀаккха всё же евронохчий яц, иза гӀолехь выглядит деш ю. Кхин муха ю хаьий хьуна, Тесла, кхин муха ю хаьий хьуна? Динаш дукха ду, христианство ду, собар делахь, Мовсар, цхьа хӀума алитлахь соьга. Христианство ду, зороастризм, не зороастризм. Хьо дуьнен тӀехь дукха динаш ду. 100 дин хьаэца, хьан цхьа дин 99 динан дуьхьал. Шанс дукха хьайна ю. Хьан шанс дукха ю тӀаккха? Вопрос жёсткий, ну, брат. Ну, в любом случае, Дела да, евронохчо ватте, философский хӀумаш ца дуьйцу. Со ваьлла, со ваьлла. Ас аьлларг ден лучше. Евронохчо ваьлла, Ӏийса. С корнем начнём, давай. И ша и дин кхолладалар. Кхоллалучу хенахь, чтобы последовать за человеком, он должен быть идеальным человеком. А с чего ты взял это? И мичара даьлла хьуна? Ой, Делегара, пайхамар вац, как с чего взял? ХӀан-хӀа, и Далара ша дешна, и Ӏара ша дешна. Аллах сам Мухаммад пайхамар къинош доцуш воций, ма хаьий? А? Къинош доций? Мухаммад вуй, халатийн ву доций хаа ма хаьий? Валла, ца кхийца хӀуббур ю ана. Мухаммад вуй, Мухаммад вуй. Цун къа доций хаьий? А, Аллахо цунна хиларш, хиндерш гечдина уьш хаза суна, цхьа билггал. Ца хаьа суна, тема теллан яц. Билал, дог хьа а даьккхина, цу чу Ӏайша тӀадам ван а бевжа ма хаьа хьуна. Хьадис дойза? Дог цӀанийн ду хаьа суна. Дог цӀанийн ду. И позиция, она не очень, скажем так, логичная. ХӀунда аьлча такой дин, представь, что иштта грешный волуш, иштта дукха аьлча, понимаешь? Цхьа хӀума просто вообще ойла йолаелаш ду хӀума. Массара юкъалелаш. Цхьа хӀума тӀелаелаш, просто хороший дийциш. Давай, то атӀам. Ага, уже, то есть, хватит, что дийциш. Допустим, безгрешный хӀу вали, и тема йолу вашан. Хьадиса? Маусар, если безгрешный вацахь, то цо эш битни, ца битни муха хуур ду? То есть честный са хила ца веза? А, изначально пайхамарал дос ли, доверенный ву олуш, шен къоман юкъахь, лара а лууш, цунна любой хӀума доверить деш, цунна къамел бакъ хеташ хила ма вац. Ну, подожди, хӀинца Путин вац, йоккха доверие йоккха цунна россиянаш буй? Я бы не сказал. Я бы не сказал. Не, хӀинца уже положение ледар яьлла цунна, но цхьана дайна чӀогӀа голосовать деш, йоккха доверие йолуш вара. В Дагестане у него 146% и в Чечне было. Не, не, Дагестане уьш вац, ламанхой, Дагестане уьш вац. ГӀаскхишший Путине йоккха доверие ярах. Но это же не значит, что Путин дика саг ву, честный саг ву, эш буьйцуш вац. То есть цхьа критерий яц кхин. Я поэтому и говорил, до 146% доходило доверие ему. Со хези, со хези. Аш буьйцуш шу бит Дагестан, Дагестан. Ас боху дар хаьий, Тесла. Адамна тӀехь хӀоттар, иза адам чӀогӀа тешаме адам хила дезаш ду. Тем более тот, кто говорит, что он от Всевышнего Аллаха, Деле ву аьлла волу саг, он должен быть идеальным человеком. Просто так Делегара ву аьлла саг тӀе а лаьцна, не считая его сумасшедшим, это же должен быть какой-то инзаре чӀогӀа хӀума хила дезаш ма дуй. Более того, он должен доказать, что ша Делегара ву. У Мухаммада не было ни одного, цхьа а хӀума ца дина-кх цо шен, единственное, шен Дала шен белла ницкъ Къуръан ду аьлла цо. И доцург массо а пайхамаршна цхьацца ницкъ белла цо, Ӏийса пайхамарна велларг денвеш, цомгуш хилларг лечить веш, кхин волчу Мусан посох елла цо, кхин ерг делла цо. Именно Мухаммад вац. Цо дӀа мел дийцинарг только от него бен хезна, абсолютно цхьа доказательство долуш хӀума дац, примерно разделение Луны. Представляешь себе, бутт юккъе ах баьккхина юха цхьаьна тоьхна боху, и бутт ах баьккхина цхьаьна тоьхна хилча, хӀокху дукха дуьнен тӀехь массо а меттахь гур ма дуй. Любой континент елахь, миччахь елахь. Гур ду-кх и. А и гина дӀадазийна цхьанна меттахь дац. И как ты это объяснишь, к примеру? Я это никак не объясню, потому что я этого не знаю. Вот если иман ду Дела. Ну, это же сахих, сахих ма дуй, достоверный хьадис ма дуй. Ой, достоверный далахь, теша веза хьо цунах. Ну, то есть, достоверно далахь, теша веза бах бай. А, достоверно ду боху ас, хьуна достоверно далахь, хьо теша веза цунах? Достоверно бен воху чохь дуьйцуш хӀума да дац, шен бух болуш. Ца хьо теша, хӀунда ца теша? Абсурд йолу дела, ма хӀун теша ца теша. Хьайн логикан доверять хӀунда ду, Священное Писание, священный текст, хьайн логика цунна тӀе хӀунда йоккху? Дин хьайн кӀел хӀунда ерза ду, хьо динан кӀел ца верзаш? Хьо Дела ма вац, хьо пайхамар вац, хьо малик дац. Хьуна Аллах руководство яйтан, а ты сидишь и размышляешь над этим руководством. Как это понять? Не-не, буддисташи дин дац, цунна размышлять хӀунда ду ахь тӀаккха? В смысле размышлять хӀунда ду? Ну, вообще свет, не знаю, может. Ахь бу эр ду, буддизм бакъ дац, ислам бакъ ду аьлча, ахь тхан дин размышлять ца до аьлла, ахь луьйцу хӀума дийци шу церан. Къуръан чу, наоборот, приказ ду, размышляйте, люди, размышляйте. Размышляйте, да, дийцина, ну, хас ду те, бакъ ду те, защита правитель ряд. Абсурд ду бохуш, он утверждает на чувствах, уша. Приём, приём, бессмысленно приём. Иза на чувство ваьлла. То есть он полностью говорит, что шен иштта ощущенеш ю, оцу ощущенеш тӀехь ву со, а так я ничего не знаю, бах. Он это признал. Да, да. Ха, просто ему говорят, что логику. Да, да, кхин ма бу тоже иштта динаш долуш, окхун санна чувствош тӀехь буддисташ бу, там, не знаю, индуисташ бу, милаш бу уьш, христианаш бу, адвентисташ бу, дей бу, кхузахь йоцуш секта яц, окху дуьнен тӀехь 2500 религий ю. А ты к чему? То, что церан хьасан бух бу-кх церан, то есть они тоже на чувствах живут, так что чувствош юкъе, хӀокхун чувствош чӀогӀа ю, яц, как я разберусь. ХӀораммо шен кепара ойла, но ойла нийса ма еза, хӀинца Дела вац, и ларавоьвуш ву-кх хӀора адамо. Ша кхойнаг ларавоьвуш ву, и шен да ма лорий цо. ТӀаккха ша шен Дело хьавайтан саг ву, иштта бохуш хилча, бакъ ду те, дац те бохуш, муха валар ву? Ойла еш вац, ахь на чувство ю баха. ХӀинца хьо, ты родился в исламской семье, мусульманской семье, хьо автоматом мусульманин хилла, родился бы ты там, не знаю, в буддистской семье, хьо буддист хир вара, там, коммунист хир вара, Китае родиться дина, я Австралии родиться дина. Ну, то есть по наследству мусульманин ву. Понимаешь, а бух бац, то есть по наследству мусульманин. И ойла кхочуш ца кхоьллина, мозгаш ца кхоьллина хьуна цу Дала. Ойла кхоьллина, но хьажа, хьоьга цхьа саг веаний, цхьа дин дахьаш. Ты представляешь, хьайна, босар ву хьажа. Логически Дала кхоьллина йолу ойла ю хьайн нормальный адаман. Любой разумный адаман кхоллар йолу ойла, и ойла хӀунда ю боху ахь? То есть то, что нелогически долу хӀумах теша боху ахь, логически хӀумах ма теша боху ахь. Ты мне говоришь, Мухьаммад ву. Аллах ву или адам ду? Хьажа, вайшимма хьан тӀе дӀадузалера. Мухьаммадо бутт юккъал ах баьккхина, юха бекъа а бекъа, юхатоьхна боху. И знамение, и хӀо дуьнен тӀе дӀаяздина хир яра. Дуккха къомаш ю, дуккха бетта, хӀинца и знамение ю аьлла. Ну, кроме, и дийцинарг мила ву, и дийцинарг мила ву? Ну, ши цхьа цепочка передатчиков йолуш, хьадис хир ду, Мухьаммад ву и дийцинарг. И гина цхьа а вац дукха ваха цигахь. Жуьгташна дийцина боху цо ша. А и цо буьйцуш болу жуьгтий вац цхьа вевзаш. Кхетий, он от себя это, ша дийцина цо, шайна жуьгташна юкъахь хилла аьлла. ХӀунда моьтту хьо, хьуна ца кхета, хьо ца теша? ХӀунда моьтту, хаьа, потому что цигахь нету ни одного источника и воцург, цо аьлла доцург. ХӀокху хьажа, хьажа. Дала скрыть хӀун дан дина и тӀаккха? Объясни мне. Я как... Цара Аллахьан везалш кхуьйсуш, ва гучувала шайна, шаьш къехь де хӀара дийр ду, важа дийр ду хьуна бохуш, юха, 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 шайна ма-тов дӀалелаш бу и нах бац. Аллахо цара деш цхьа а хӀума, цара шайх кхоьру боху Аллах. Хьо сох кхоьру гучуяла, хӀе, бохуш, цара дан а ца деш къамел дац, сох кхеравелла Ӏаш ву-кх аша, хӀун Аллах вуьйцу бохуш. Оцу нахана хӀун до вай? Цунна Аллахо ша дерриг дийр ду, хан тӀе ма кхаьчча. Мир деяния ма ю, мир воздаяния яц. Оцо дам ца до царна хӀума. Вай балита уьш, домаш, ас боху хьоьга, мир деяния ю, кхуза Ӏамал шо дика а ву. Ну, суна хьажа, суна сайн гуш дерг бен ца хаьа, суна цхьа хьуьлла цхьанна обещанеш яц, цкъа моцца цхьаъ хир ду боху дешнаш ду цхьана агӀор, вукху агӀор факт ю, что и нах бац иштта лелаш бу, ни черта хуьлуш а дац цара шайх кхеравелла, хьо кхера ца кхерахь, гучувала хьо сох кхеравелла къехь де. И факт а го суна, тӀаккха важа вукху агӀор обещанеш го суна, цхьа а вообще бух боцуш, цхьа хьалаца хӀума цигахь дац, факт цигахь яц, оккхахь факт ю. ТӀаккха и терзан тӀе делча, и шуна оцу факто выиграть ма до. Мела, дуьнен чохь. И дина иман ма дуй, иза теша, цунах иман дилла дезаш ву хьо. Факташ къайле хьуна гучакхор ма яц цхьаьннига. Хьо велча бен гур йолуш хӀума дац хьуна иза. Хьайн валарна хьо са Ну, ахь гур ду боху. Цхьажла ахь гур ду боху, а суна гуш дерг, суна гуш йолу факт ю, цхьаъ. Цхьаъ а яц уьш-м, дуккха а цхьаьнний ю уьш, тоба ю и нах яц, ну, тоба ю аьлча, нийса хир вац, масийтта таг гина суна, и санна берш кхин а хир буй хаьа суна, дукха бу-кх и нах бац. Цара и хӀумаш дуьйцуш факт ю. А ахьа просто иштта ахь хӀара хир ду, важа хир ду бохуш, ахь просто дуьйцург ду. Хьоьгахь факт яц, кхетий хьо? Факто полный и терза даппар дӀа чу туху. Хьо велча хьайна уьш гича, тоьар ду? ТӀаккха-м тоьар дара суна, суна ган ма ца гиний, суна гуш йолу факт хӀинца суна и бен яа ма яций, ахь хир ду боху, ас хир ду аьлла, хӀуъа а эр ду ас. Цу хенахь хир дуй, даций, хӀинца ас хьоьга ма аьллара, хӀинца суна, ас хьо хоьттуш вара жоьжахати. Яц жоьжахати боху, ас жоьжахати а яц, массарна дика хир ду боху. ХӀинца ахь дуьйцуш санна, цу мехах ду и, кхетий хьо, просто дуьйцуш долу хӀума. А важа факт яц, цо полный туху и терза, дӀа чу кагдо цо дӀахо, и меттехь бессильный хуьлу. Хьо Делиг факт чуьйчу, хӀун Дела хьоьга ю боху, хьо Делиг факт чуьйчу. Со цхьа Делиг дуьйцуш вац, со хьоьга дуьйцуш ву, и Делиг дуьйцуш со ма вац. Дела хеш ма ву. Со вац. Со вац цхьа Делиг цхьа хӀума бохуш вац хьуна, суна тӀе ма дожаделахь, хӀинца вац хьуна со цхьа, со сайн Делах теша, шай цхьа тешам болуш. Нормально дӀалелаш хьуна со, сайн гинарг дуьйцу ас хьоьга. Со ма кхаьрдий цхьаннах, со вац кхаьрдаш цхьаннах. И нах бу ас хьоьга буьйцурш. Гина хӀума ду-кх ас, ду бехча, дац бехча. Я это вижу. ХӀун ду бо? Делан луьш тӀам бу бо. Цунна лийна ца Ӏаш, хьо сох кхоьрий, суна гучувала хьо хӀума елахь, цара мел дуьйцург мохк чохь дийца аьтту а бац, подряд шайна ма лиъ и бохуш, шо хьалха гина суна цара, ах шо хьалха гина суна цара, шайна ма лиъ и дуьйцуш лелаш бу, ни черта хуьлуш дац цара. Цара хӀун бахара хаьий хьуна? Цара хӀун бахара хаьий хьуна? Цара хӀун бахара хаьий хьуна? Ша и проверка ца яхь шена хуур дац, аьлла цхьаммо бахара, цара аьлча нийса хир вац. Ша и проверка ца яхь шена хуур ма дац, хӀинца йийр ма ю ша и проверка, вон дахь жоьжахати гӀур ву-кх ша аьлла. Иштта проверка йира ша бахара цо. И проверка. Ша Ӏехана-кх цо. Шен са хьал озадеш бу, хаалур бу. Ца хаьа суна, доказательством дац цо Ӏехийна, доказательство. Цо бахара шена Аллахо хӀума доказать ца до, Аллах дӀалечкъина Ӏаш ву шех, и ду шен гуш дерг. Оццул ницкъ цуьнан хилча, и кхоьруш хӀунда Ӏаш я болуш. Ас деш дац хьуна и къамел, ас цхьа хӀуьттаренна хӀума, со бала бац хьуна цхьана хӀуьттаре. Цара и хӀумаш дуьйцу. Цхьаъ санна дукха нах дина. Къамел хьалхалера пайхамарш дийцина къамелаш ду уьш, цхьа кхета бу. Пайхамарга дийцина мичахь хьан Дела? Ну, в общем, кхин деха дийца оьшуш дац иза, ас хьоьга факт дӀайийцина, вайшинна элар бахар дац, фактан хьалха вообще дом долуш дац, и просто хӀинца ахьа муха йора, просто утверждение йо ахьа чохь хьайга хӀуъа дийча, явно дӀагайтар хьуна Аллахьиг не вийцина, цигахь вообще полностью уже хьакхара это диагноз бохуш, уже дӀаделлачу моментера хи дӀа юне, къамелаш дӀахьоьцу, хьо просто тупо утверждать деш ву. Со ву, а важа утверждение яц, важа факт ю, кхетий хьо. Утверждать дина ца Ӏаш, ца просто фактами доказывать де. Хьан гой хьуна аьлла, хьагайта хӀума ду церан, а вайши утверждать деш лела. Хеза, брат, хӀара меле герунда йон хьан имдела. Ланиг ла ца дуьйцуш, хӀумаш ца дуьйцуш. Ерунда йон, дӀадела хьуна. Хьан имдела. Дер, дер ду, только ерунда яц, и хӀу, дӀаел, и иштта, и дӀа муха ер ю, цигахь хӀу хир дуй вай, ца хаьа, ерунда муха ле ярар. Хин дерг Аллахьа де, имдела просто. Дера ма ас хӀу аьлла дуьйш ду, Аллахьан соьга шен Раб хила бохуш, шен хьалха ван лаьтта корта беттий, ша хьо жоьжахатехь вагур вуй, хӀу аьлла дила дийш ду ас цунна хьалха? Ас цул а нормально сай, айса хӀу дӀавийцина волу Делах теша дӀалелар ву со, суна ца лаьа Раб хилий, лаьтта хӀоьттавалий, жоьжахатехь вагий, хӀара шадолу и садизмий, хӀо хӀума яц суна хьалха ахь суна сужуд деш, кхин тӀе реза а волуш, поклоняться, лаьтта корта а бетташ суна реза а волуш, хаза а хеташ, хьо сан Раб ву алий, тащить ца деш, лелам боху цо оцу Аллахо. Ас дуьллур дац хьуна Аллах царна иман цкъа а. Мел, ма кхоам бу, мел хан ю ана вас? 29 шо ду. Ма кхоам бу, бу. Дера, кхоам дера бара сан оцу нийса боцу кхетамах къегӀа а велла. Со Раб волуш хаза а хеташ лаьтта. ЧӀогӀа ву идеология хьуна куьг чохь. Нохчийчохь кхиъна хьуна со, иштта бусалба вара хьуна со, багахь саца со, дагахь, багахь постоянно, субханаллах, алхьамдулиллах, Аллаху акбар, ва, ва, Аллах, хьуна бу хастам, ва со мел чӀогӀа дӀавехьана вара хьайна. Цхьа хенахь ахи хила хьо хили. Яри, хьераваьлла ахи вара со. Ну, иштта хьераваьлла хилча гал ву хьуна иштта. Гал ма ву. Дела, брат, суна дуьйцуш. Сон кхоам хӀайта ван, сон. ХӀинца ас са далил, са доказательство, Къуръан и Сунна, понимание праведных предшественников, Ӏайлам нах. Белда, Мовсар. Тхуна хетон, сон хохку Мовсар. Тхуна хетон, Мовсар, сон. Метта вор Мовсар, да, о Дели дийр ду. Да, сон хохку. Суна вай къомах кхоам хета, суна вай къоман мел хила зе дуй, дӀаоьхуш Сирехь белларш, вай хӀунех дина джихад дийр ду, дуьнен чохь кафирш бу, арабевлла, вай мел белла къонахий, вайна тӀехь мел йина садизм, хьабехкан гӀазкхий, дӀакхиллан нах, этӀа беш, бӀаьргаш дохуш, ва шайн хиг деш, чоьхьа бовлий, дог дика дохуш, ког кхуссуш, Ӏалам дӀа а кхуссуш, къехь де вайна тӀехь дина долу дуй, суна кхоам хетта ца Ӏаш, со просто дог цӀе летта догуш, догучара ца соцуш, ца мегаш лелаш ву со. Оцу гӀаскхишан дов ма ду. Кхетий хьо? Со мел чӀогӀа балехь ву, хаьий хьуна. ХӀа? И байнаш бусалба ма бу. Бу дера, бусалба бацахьара, бусалба бацахьара, Америки царний Масхадово дӀавахханчохь Масхадово, Яндарбиево, оьшу деха тхуна гӀо аьлла, дап аьлла гӀо хьаэцна. Вай цхьана адми вайн довма хир дацара. Вай полный шадерг дӀа а хадий, кхин чӀогӀа тӀе долу дуьненна хьалха вайша террористаш выставить дайтина, Америко, Россиян ахча луш, полный финансирование йина, ресурсаш дӀа а елла, полностью вай ваьш дохийра-кх вай. Именно и дин бахьанехь хилар-кх вайн. И по сегодняшний день хуьлуш лаьтташ ду. ХӀинца даже хӀокху Европехь хӀинца тӀаьхьара вай нохчишна бохам хилла, вон цхьана кӀанто урс хьаькхна корта баьккхина, ЛДПРщикех кхиниг леттий аьлла, вай нохчий тӀелоцуш бац, и бусалба нах буй, буьйцу болу, Европе мел дукха юха хьийзина, юха царна зулам хилла, байинарш байина аьлла, къехь де ду, хаьий хьуна. Даим вайн оцу дино мел дина зе дац, и просто доккха хӀума хилла ца Ӏа. Вай Китайчу санна, Хиросима, Нагасаки олуш шера движениш, массарна хуьлуш дерг ду иза, брат. Именно бусалба ду аьлла дац иза. Дера дац, массарна хуьлуш, дера дац, дера соб хӀара цу, хӀара шайолу Европа цхьа а хӀума ца хуьлуш, уже сколько лет Ӏаш бу развиваться деш, технологиш еш, шайн экономика йолуш, шайн безопасность йолуш, шайн герз долуш, церан гражданинан цхьаммо цхьа хӀума дел, вай тӀе а лаьцна, вай кхаба а кхобуш Ӏаш ма бу хӀара нах, вай доцург кхаба, шайна а лара бохуш, вай кхаба а лара бохуш, массо а хӀума лара бохуш, шадерг дан, оккха вуно дика Ӏаш а бохуш, цхьа а страдать деш вац. Хьо иштта цхьа уди ма ю, иштта маьрша ехаш, хӀунда богатый йолуш. Муха? Иштта логикица дуста, цхьа уди ю, маьрша ехаш, цхьаммо хьайда ца еш. Ну, бо, маьрша ехаш яц дера, цигахь цхьаболу нехан карахь шорта ахча ду цара биснарш использовать бохьун, шайн малу а тугӀе бай а бой хьуна цара, шайн хиг доккху хьуна цара цигахь. Иштта ахьа ма бахьара Европа санна Ӏаш бац уьш, цкъа делахь, шолгӀа делахьа, шайна ма-лиънехьа, хӀорш Америкин царна луъург деш, царна нефть а духкуш, цара бохург дита Ӏадбитина уьш, шайн юкъа гӀиртина эрна цигахь шайн затрача кхидерг йоккха система ю. Ну, в общем, ахь бохучу агӀор Ӏаш бац хьуна цхьа ахча дерш, цхьа, уьш бу цигахь иштта Ӏаш цхьа лакхара диктаторш бу уьш, муьлш бу, уьш бу цигахь цхьана агӀор Ӏаш. Кхин дисина шадолу халкъ страдать беш, полностью охьатаӀийна халкъ ду хьуна цигахь. И ша йолу, и шуна ца еза ЛДПР вообще хьерел, иза хьуна цхьа шариӀат муха дацара цигахь, аша дуьйцуш долу шариӀат. Шайн цӀена шариӀат хиг хир ду цигахь, дерг ца хаьа суна. В общем, боккха бал бу хьуна цигахь чулумо Европехь 500 раз гӀоле ду хьуна. Ша ве, ша вадлург водар вара хьуна цигара, къен нах бац, къен берш. Или просто гулбелла, и шайка ю цигахь, или цигахь обычно нах белахь, уьш цигара бовдар бу хьуна обязательно. Хезий хьуна, иза, и просвещение хила маса шо ду хьуна? Делахь дуккха а ю суна и хилла хьуна бакъдерг дийцича. 10 шо хир ду? 10 шо-м ду. ТӀаккха ислам динан мел а дог йисний? Ца йисна дера, цхьа хӀун аьлла дог йогӀу ю сан. Мел а, суна. Шоке ватуьйту хӀума. Со хьо чӀогӀа дӀавихьана ма вара, хӀе, и ма ду хьоьга дуьйцург. Хьо просто хьайна блок хӀоттийна, хьайна просто цхьа предложенеш хьайга багӀа бохуш. На самом деле, хьо даже тешаш а воций хаьий хьуна, хьо тешаш цкъа хьалха хӀума анализировать дина, дуста а дуьстина, терзан тӀе дилла дезаш ду, тӀаккха бен хӀуманах тешаш а вац. Хьо тешаш моьттуш лелаш ву хьо, на самом деле даже тешаш а вац хьо. Хьайна внушить дина, ма-дарра аларна бехк ма билла, ма-дарра дерг аьлча шизофрения олу цу хӀуманах дац. А просто цхьа хӀума, цхьа установка хьаоьций, хӀара ду, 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 дан а доцуш долу хӀума, хьайна цхьа долуш санна внушать деш, отклонение ю хьайна дац, хьо даже тешаш а воций хаьий хьуна цу хӀуманах. Иза тхан динехь ду-кх, хьадис тӀехь даьллина-кх иза. Пайхамар тӀехь иштта хьахийна ду иза. Адам деллачу каш чохь цу малико эр ду боху, хьан Дела мила ву, хьан дин, шу гойтам пайхамар мила вара, хьан дин хӀун ду аьлла. ТӀаккха цо шен Дела АллахӀ ву, шен дин ислам дара, тхо гойтам Мухьаммад вара аьлча, цунна хоттур ду-кх, и мичара хиънера хьуна аьлла. Ас Къуръан дийшира, ас тӀаккха цунах иман диллира эр ду-кх. Иштта эр ду боху тхан динехь. Шу динехь, шу сказкехь боху, и утверждать деш лелаш вай хьо, и ма ду хьоьга дуьйцург. Секунду. Хаза ду хьуна, уггар хаза, каш чохь тӀедогӀуш долу маликаш дацара, и цхьа гӀин ду. Уьш уггар хазанаш ду. И хир йолу суд яц, АллахӀо ялсамани вуй деш, жоьжахати вуй къастам беш. И хилла хилла хьалха, маликаш да догӀу цхьа мини-суд хуьлу-кх. Уже заранее АллахӀи суд хилла, къематде а хӀотта хаьа кхунна хьо. Ялсамане гӀур ву я жоьжахати гӀур ву. Оцу маликаша лур долу хаттаршна жоп лохьа. Нагахь санна ахь жоп лахь, цхьа ялсамани чу кхор дохку хьуна, жоп ца лахь, цхьа иззари жоьжахати чу кхор дохку, цу чу цхьа къиза, цхьа хьакъиношах, вузи цхьа саг ву. В общем, суд хила хилла, хьалха мини-суд хуьлу бохуш, оцу кашан чохь аша придумать дина туьйранашах, далийна туьйра дара-кх ахь хӀинца. И чӀогӀа интересный хӀума ду бара сан, суд хилла, мини-суд хуьлу-кх. Цул хазна хӀун ду хаьий хьуна, Хьамарс? ХӀокхо шега хьажа, ахь дуьйцург иштта, хьайна туьйра внушить дина лелаш ву хьо аьлча, оцу туьйранахь хӀара ма боху, боху цо. Ой, туьйранаш. Санниган туьйра хотя бы дара шуна. Евро ночь ду кӀорге. Ду кӀорге ма етта, евро ночь. Вай, Мовсар, сам ду, туьйра, хьуна хьайчул 100 раз хаза долуш туьйра ас хьуна дӀа ма дийцина, хьо туьйра дезаш велахь, долуш ду хьуна и туьйра. Сам дуй? Сан тешам бу кхин дера. Ца ду, брат. Извини, хьайна кел ду, суна старинаг деза. Ахь пайхамариг ла а ца дугӀу, пайхамар велла 1400 лет, хьайна ю ахь муха дугӀу цуьнга ла? Цуьнан къамел дӀаязна ма ду. Хьо мичара хаьа цуьнан къамел дуй? Хьо мичара хаьа цуьнан къамел дуй? Сабаде, сабаде, варанахчу. Цуьнан къамел дӀа маца язйина ду? Хьоьгахь долу цуьнан къамел дӀаязйина маца къамел ду? Уггар хьалха цуьнан дӀаязйина къамел, год. Тахана буьйсу аре доказать де суна. Иштта хӀума ду-кх аса боху. Де дац ас боху. Де ду-кх цхьана агӀор, допустим, де дац, масала, христианство, хьажа, сабадела. Сабадела, цхьана секунда. Масала, христианство, религия ю. Церан 2000, 1500, 1000 шо долуш Библиш ю. Переписывать еш, проповедовать еш, шайн религи, шайн монарх, шайн кхидӀа шайн система йолуш, полный установленный религия ю. Ислам дин бохуш кхин цхьа дин а ду. Цу дина юкъера цхьа саг ву хьо, Мовсар бохуш, кху чу ваьлла. Ахь боху, иштта пайхамарийн къамел дӀаяздина ма ду боху. ТӀаккха хьоьга хаттар ду. Шуьгахь долу пайхамарийн къамел уггар хьалха какого года ду шуьгахь дӀаяздина? Цуьнан жоп ду? Кхин хӀума дац цигахь, дера доцург. Хьала хаттар ду. Хьайн пайхамаре, хьайн динера уггар хьалха муьлхачу годера дуьйна стаг ду хьоьгахь хӀинца къамел хьагайта? Жоп лаун, иза маца яздина дуй, цуьнан дата я не интересовался. Интересно далахьа, цу Бухари чохь, Муслим чохь, или Ӏайламнайга хаттачарна хуур ду. Иса. Иза тас. То шу хьалха яздина далахь, хӀун до? Ну, и уже фантастическом, что уж иштта чу дийр ду вай бохург ду иза. Ну, а и хьуна хӀун разница ю, интересно ма дац и хьуна, значит, хьуна 100 шо хьалха яздина далахь, разница леш яц хьуна. Иза сахьабаш, табиӀинаш, шайн тӀаьхьенна, иштта цу къамо хьадеана ду-кх иза. То есть цхьана къомо иштта хӀинца нохчийн къомо шен дин ду, делой болуш. ВорхӀ дайшкахь дуьйна стаг хьадогӀуш. И дӀалелийчарна дойла-кх тхо. Нийса дин хир ду-кх. И тӀаьхьара ваьлла пайхамар, а? Ӏарбо къомах ву, уггар хьалха. Ткъа массо а адамашка, жинашка ваийтина ву иза. ХӀа, тхан дин иштта дац, тхан динехь пайхамарш а, и хӀумаш хуьлуш дан а дац. ХӀа, дика ду. ХӀунда шуна хӀун ца деза, хӀун ца кхета, а? АллахӀа пайхамар ваийтина, ша цхьаъ Дела ву, шена Ӏибадат ма де, шен пайхамарна тӀаьхьа дац. ХӀун проблема ю иза? ХӀа, хӀун ца деза, Ӏибадат? Тхо тхайн дин дӀалелийчарна дойла-кх, дойлий тхайн ворхӀ дайша деана долу. Тхуна ца лаьа, масала, изза ду-кх ахь боху хӀинца Ӏарбош, туьйранашкахь дийца а дуьйцуш, хьадеана долу дуй, цундела цуьнан бух а бу, кхин тхуна хӀума оьшуш дац боху ахь. ХӀинца суна нохчийн ворхӀ дайша хьадеанарг тоьаш ду-кх тӀаккха, суна дац кхин хӀума оьшуш, по той же логике, со хьо санна нийса хуьлуш ву. Со даже кхин а нийса хуьлу нохчи ву бохуш волу. Со лицемер ца хуьлу нохчи ву бохуш, Ӏарбо хилла. А, нохчи дин ду. Бича-бича со нохчи воцуш а. Сайн нохчи дин лелош ву-кх со, бакъволу нохчи волуш, лицемер воцуш. И дича нохчи дин, а? Нохчи къам дац? Нохчи къам дац боху ду де нохчи. Нохчи къам дац и вари. Ахь, хьуна хазделла эца вирбилчика. Хьайн ворхӀ дайша битан язычникаш бу. Хьа, хьа, вала. Мушрикаш бу. Кху къомехь мел вехха, кху къамо дийцарга. Секунда, ца вайта. Керт баха хууш ца хилла, ара баха хууш а ца хилла. Ван веана хӀокху Мухьаммада Ӏамадина къома боху по сунне, туалете ца йина аьлла иштта. ХӀинца хьуна цигахь хаза делларг хӀун ду, хьайн ворхӀ дайша дийнинарг диттар-диттина, ахь цара бохург леладан. Хьала, къомехь со мел веха, баккхийчу нахагахь хьан мел хазара, вай къам даима бусалба хила ду. А ю чу вер, совсем такого примерно года, вечно, что ли, с Адама и Евы, примерно, даимна, я что-то конкретик ца хуьлу цигахь. Примерно с какого года? Это сову на глобус натягивание волчу. Цхьана агӀора суна ислам дин далале, нохчийн къам язычникаш долуш хеза, вукху агӀора даиман бусалба хила долуш хеза. Дика вукху ала. Иштта, и хӀума ду фантастика ца хета хьуна, да, ца хета. Ас иза фантастика хета хьуна, а иза фантастика яц, яц. Нохчий просто дегӀ ду-кх иза нохчий. Цхьана юкъахь, цхьана нахана юкъахь, хӀинца, допустим, ахь хьо нохчи хӀу дина ахь. Цхьа нохчи хилар сийла, цхьа сийла елхьари, хьо дуьнен тӀе валале, хьуна цхьа испытание хилар, хьо цу испытание чекхваьлча, хьо нохчи хилар ву. Нохчи даимна бусалба хила бу, элира ас вайга, и хӀумаш дийца бу ас вайга, вач даимна конкретик яц. Примерно с какого года дуьйна стаг бусалба нохчи бу. Историк волуш сан, абсурдный сан хаза. А вай юкъехь цхьа нереальный болуш ма ву? Тайп-тайпана бу шу. Иштта Ӏама бу пайхамар вала, вале, Нохь пайхамар волуш дуьйна стаг вообще. Аллах вообще кхолла-кхоьллина, избранный вай дуй бохуш, иштта вообще бредить деш. Тайп-тайпана бу шу. Разрядчи, акхийча. А хӀума муьлххачунна придерживаться деш ву, с какого года нохчи бусалба? Суна более реально хетарг боху хьуна. Иза сначала Ӏарбоша доьссина ду иза. Цул тӀаьхьа цара шайн гӀазоташ деш, нахе иман дуьллуш, делахь иман дуьллуш, ца делахь шайн цхьа кхин вариант еш. Суна иштта хьакхаьчча вай тӀелаьцна. Джизья луш. Ца делахь джизья луш, униженный оставаться деш. Да, да, да. ТӀелаьцна боху иза, короче. Так, иштта вай долчу хьамаца маша деза цара, хьахаьчна. А вайшинна юкъахь нереальный вопрос ма ву соьга, вайшинна расчёт ца хаар. Ну, расчёт цхьа проблема яц, расчёт со хьоьга вац, ма ву. Даимна бусалба ду бохуш, хӀума ву, суна-м хаьа вай маза дуьйна стаг ду бусалба. Ахь вай нохчийн къам боху, нохчийн къам кхузахь ма ду, суна бусалба гохуш, ахь муьлхха нохчи буьйцу? Со хьуна тахана бусалба го ца го бохуш вац ма вац. Со ма вуй хьоьга хоьттуш. Цкъа хьайга бохучун жоп лу. И дан ца уьш дуьхьал хаттарш ца луш. Даимна бусалба бу баха ахь, муьлххачу акхийда ву, маца дуьйна стаг ву нохчий бусалба. И даима вай маттахь, вай нохчийн маттахь даим боху, и боху ма дац, начало, конец хаа боху дац. Хьо кхийта мегар ма ду цхьа, ма де цхьа, и иштта къамел ма де, ас хӀун боху хаьий хьуна? Вайн даг мел догӀу дуй, цхьа хан-зама, цхьа барамехь, цхьа масех век бусалба нах хила вай боху ду иза. Вайн даг мел догӀу, вай коммунисташ ду-кх примерно хӀинца, вай поколениен даг мел догӀу, цхьа Дела, дина хӀума доцуш коммунисташ ду-кх вай. Вай юьртахь ца Ӏийна хьо, баккхийчу наха дӀахаьттина, коммунист хила, Ӏедал хила. Коммунист вара, цхьа дин дацара, цхьа Дела вацара, цхьа хӀума яцара, СССР яра. И ду-кх вайн. Казахстанна ю вайн цхьа мацалла дала дохкуш. Ю хьадаьхкича 21 векехь. Цхьа ши тӀом а баьккхина вай, инзаре чӀогӀа бусалба дара, хотя первый тӀом бохуш хьайна. Целый Яндарбиев вуй первый, из первых радикально направить йинчара ву. И ву-кх оцу чохь Ӏаш, динах приход еш, боккха марбег, и Хож-Балде ву, и ши мила вара, и ши цхьа концерт еш ву. Динах приход еш ву, цу чохь бела буьйш нохчий. Иштта отношение йолуш динан Ӏаш бу-кх нохчий, вайн дага бохуш. Но хӀан-хӀа, и бакъ дац шуна, вай хьуьлла хӀинца-м уже Мухьаммад Салах ву хӀинца. ХӀинца волу муфти сам, Асхьабаш волуш дуьйна стаг ду боху вай, бусалба. Иштта жим-жим, жим-жим доьлхуш, короче, до этого дӀадахьа-кх вай иштта. Пайхамар вай ма веанехь, короче, бойда бахана цига дац. Оха гӀурт юкъа волчу. Веш Ӏаш хила ма нохчий, иштта нохчий цхьа дин хилла, писание хилла, пророчество йолуш, иштта вай веш, Саудовский Аравия, цхьа пайхамар ву шуна, хӀокху годехь цига дӀагӀолаш аьлла. ТӀаккха и шайн пророчество йолуш Ӏаш нохчий болуш, рас аьлла, и хан тӀекхаьчча, нохчий дӀабахана цига, кхетий, нохчий дин ма дарий, иштта вай веш последний пророк волуш, Мухьаммад бохуш, иштта пророчествош йолуш. Иштта ас и дан вай воккха, цундела хоьттура ас хьо, хьан Ӏакъида, хӀун Ӏакъида ю? Маца дуьйна стаг ду вай? Придерживаться мича ду ахь бух, мича ахь боху ахь? Цхьа олуш ма вац, жоп луш ма вац. О, валло цхьа шорта со. Вай къом иштта динне маца баьхкина, каком году баьхкина, ца баьхкина ца хаьа суна. Ӏакъида сан исламский. Бусалба стаг хьанна тийша ву, цунна тийша ву суна цхьа. Ӏакъида исламский яц, Ӏакъида салафитский ю. Ну, определяй это как тебе угодно. Исламский. Лицемерить ма де. Прямо. Салафи отдельный дин ду или что это? Как это ты определяешь? Ой, конечно, отдельный дин ду дера иза. Ислам дин аьлча, цхьа несуществующий хӀума хуьлу. Ислам дин не существует. Был суфизм когда-то, хӀинца ахь бийцина болу бусалба бари, на самом деле уьш хьоьга хаьттича бусалба бац хьуна. Ахь хьайн жамаӀат ю, салафитский. Мехаш дӀа а даьхна, хача-когаш хьала а озийна, халат чохь, шаьш тӀом Ӏаш долуш, ахь хӀинца соьга бусалба бу баьхна болу нохчий шу дийца дуьйладелча, шу къамел дӀадоладелча, именно ахь уггар хьалха Бисмиллах, ассалату вассалату, салат, винегрет, оливье, майонез, амма баӀд аьлла дӀа а волавелла, далилаш хьадала дийр ду цигахь. Уьш мушрикаш хилий, уьш бусалба ца хилий, уьш заблудший хилий, уьш бидӀатчикаш хилий. А хӀокху чу веача, ахь уьш бусалба бара боху. И уьш мунепакъ. Кхетий? Оп, шиӀа муьлш буьйцу, ас буьйцург пайхамарш бу, сахьабаш бу, табиӀинаш бу, Ӏаламнах бу, со махкахь бу бусалба нах бу. ХӀинца нохчий бусалба бара, даимна бусалба бара боху, нохчий салафийча маца годехь дуьйна стаг бу? Салафиши, суфиши, суна хьай разделение союз, ас бусалба нах бу. Союз, та особое дело, та особое дело. Ахлу Къуръан и Сунна в понимании праведных сподвижников, салафия акъида олуш стаг ву-кх. По салафитским акъидам зуькарш деш болу нах, устазаш кхойкхуш болу нах вай даимна хилла болу нохчийн къам даимна хиллера, иштта 20 лет назад шу жима, шу юкъе даьхкина, шу юкъадойла. Всегда хилла болу нохчий суфиш бац, мушрикаш. Ну, хилийта уьш, цхьа хӀотта ду вай. Суфиш бац, зуькарш деш, устазаш кхойкхуш, церан кашамаш тӀе а оьхуш. Вот, суна хӀинца дагадогӀу, 10 шо хьалха Хеди зиярте вахча ворхӀазза хьаьжцӀа ваханчу санна хуьлу, къиношах цӀанло бохуш. Массарна дагадогӀуш хӀумаш ду уьш, просто шаьш-шаьш айхьана лелаш ма дуй вай. ТӀаккха иштта оцу хьолехь, тӀаккха и нах, хьан акъидехь, хьан праведный предшественникаш, и нах муьлш бу боху. И ца хууш ву хьан акъидехь, муьлш бу боху. Делан цхьаъ веш, пайхамар бакъ беш, бусалба бу. Цхьа определение ши, цхьа цӀераш техкар ши хӀумаш деш вац, я интерес йолуш вац иза. Спор йолуш, спорш ши, цхьа иштта интерес яц. Хьо тӀаккха праведный предшественник ву ма боху. Сан ваша, хьо юха тӀаккха лицемер вуй гучувелла хьо. Хьан праведный предшественник шу боху суна ма хаьа. Ас хӀинца дийца деза хьоьга. Хьо боху. Ас Ӏамадо бесплатный курс яй аса. Ибн Таймия акъида ю, хьан акъида. Цо составить дина Османский империя Ӏаш волуш хенахь, противовес суфизму. создать дина. Неизвестная история, времена праведных сподвижников, сахьабаш, Мухьаммад волу зама, сахьабаш болу зама, табиӀинаш, табиӀинаш болу зама, вот эти 300 лет, это абсолютно, 100-200 лет, это абсолютное дно, чёрная дыра. Об этом времени в исламе нет никакого сообщения. Никакого. Цхьа а хӀума дац цигахь. Воспользовавшись этим, Ибн Таймия туда эту чёрную дыру заполнил своей идеологией. Её через, по-моему, 100 или 200 лет, я точно сейчас не помню, это учение так и пролежало никому не нужное в библиотеке османской. Её поднял вот этот Мухаммад ибн Абдул-Ваххаб. Это вообще сама твоя идеология и акида создана, чтобы восставшие арабы убивали и могли убивать вот этих османов, суфиев, и не жалели этих. Потому что пророк что делал? Воевал с многобожниками. Суфии кто, по твоей акиде? Многобожники. Это очевидный факт. И тут вилять, ты себя перед своей братвой, мне кажется, больше закапываешь. Цхьана братвах, братва ю цхьана, суна вай дуьйцург дин дара. Иза течение шаьш юьйцуш. Мегар ду, запись чукхуссур ву, соьга ладугӀур ду. Вуьшта тӀаьхьа мега. Шуьга массерга ас шайн истина локхуш долу некъа тӀехь саца ма соцу аьлла, желать дора шуна. ТӀекхиа гӀертар дац хӀинца. Йоху со бусалба хилар тоьшалла дар аша дичахьана, суна вай дийца хӀума ду моьттуш вац вай. Цхьа хаттар дайтан соьга, цхьа хаттар. ДӀаволу. ГӀуллакх толчан тера вац со. ХӀинца ас хьоьга олу, ас цхьа эчки пен бина ши лам юкъа, нах совцабан. Сох тийшар вара йо. Ивана, брат. Ши лам буй, примерно, Эльбруси, Казбеки. Лайла бина ас пен боьттан хас. Эчки, кхин цац, кхин, Медный, медный. Меди. Сох тийшар ву йо. Ну, цхьа къам сац. Йо, ас уже тоьшалла дина. А? Со второй. Хьох тийшар вац, ну, Зулкъарнайнас дина аьлча тийша со. Ткъа хӀинца хьайн корта царна хӀинца дуьнен тӀа географи цхьацца хӀумаш хууш ву хьо. И цхьа къам саца, хӀунда ца хаьа школехь гӀо деш ву? И цхьа къам саца дина даккха дергаш долуш. Уьш догӀу ца бовлийта. И обогнуть дан ца дала цаьрга. Я вукхарга гӀо тесна через Тихий океан, сият ца болу уьш аьлча. Цу хӀуманах теша ву хӀинца. Ну, ма ду, ай, хьуна, иза Аллахьа, пайхамара тхо тесчул тӀаьхьа, цхьа мел дечунца тийшуш ву хьо лаахь а ца лаахь. Нах тийшуш ву со цунах. Слепо, слепо тийшуш ву хьо. Слепо, да, Аллахьан, пайхамаран слепо. Мега дарьяц, мел ву. Кхечара ца тийша слепо, Аллахьан, пайхамаран. Мега дарьяц. Акид, йо, интересный чӀогӀа акид йо. ХӀинца цхьа 120 тысяч где-то пайхамар вайтам, вайти, Аллах. Хаттар ду, 120 тысяч где-то иштта пайхамар вайтира, Аллах. 120, ну, юха ала ца гӀитарс. Ну, Аллаху, 120 тысяч где-то пайхамар вайтам бохуш. 124 тысячи. 124 тысячи. ТӀаккха уьш бохкича, и Аллах цхьа нийсо еш Дела ву бохуш хилча, уьш бохкича хенахь, 124 тысячи жуьгтина вайтана, цхьа почти что. И последний нагет арбошит. Тот же самый жуьгтий бу-кх и Ӏарбой а, цхьа къам ду-кх уьш, семиташ бу-кх уьш. Просто динах бекъна, динах бекъабелла. Хуй, я. В общем, ма-дарра аьлча, и ша мел волу пайхамар оцу семиташ бац, оцу къоман бен хӀунда ца бахкийтина цо и, и церан Дела хилар, церан къоман Дела хилар, церан цивилизацин Дела хилар билгало юй те и, цаьрца бен бала болуш ма ца хилла и Дела, и АллахӀ цкъа а, цхьа нохчийн пайхамар вац цо вайтина, цхьа индейцийн пайхамар вац цо вайтина, цхьа чукчийн пайхамар вац цо вайтина, цхьа русский вац, я цхьа итальянец, я француз, я цхьа къомах кху дуьнен чохь кхин пайхамар ма ца вайтина цо, цу АллахӀо. Дукха болу пайхамар, бохуш болчу иудейш бара уьш царах хилла волуш хеза суна, ну, ша берш ма бац уьш царах. Раз-разный къомах ма бу уьш баьхкина. АллахӀа цхьана къоман Масала, ша берш-м бацара уьш, ша берш-м бац уьш. Ша берш бацахь а, уьш ша берш бац бохуш йолу церан различие народаш ю, и Ӏади, Самуди, Гори, Магори. Оцу ша егга и мел йолу народаш уьш юха даккха семитский народаш ю. Уьш вовшийн кхета а кхеташ, мотт а буьйцуш, понимать а деш хилла цхьа народносташ ю уьш. И ша мел волу пайхамар оцу цхьана, и цхьа тусовка ю, и семитский, эцу меттехь веана ву мел дерг. Кхин цхьанна дехьа а ву, сехьа а ву, дуьнен тӀехь цхьанна пайхамар вац АллахӀа вайтина цхьанна къомах кхин. Ну. А валахьа, единственный цхьаъ волу у нас вайга семиташах боцуш пайхамар аьлла, пророк аьлла, зороастризм аьлла, Заратуштра аьлла, и цхьаъ ву семиташах воцуш. Кхин кху дуьнен чохь а пророк бохуш понятие, Дала ваийтина пайхамар ву олуш цхьаъ. Кхечу къомах, я индус, там, индеец, там, я не знаю, там, нохчий, черкес, там, ингуш, там, не знаю, осетин, грузин, бен вац цхьана къомах, дукха къомаш ду кху дуьнен чохь. Цхьана къомах ваийтина, цхьанна къоман кхин пайхамар ца ваийтина кху цӀа АллахӀа. Ну, хьайна хаьа, ваийтина цхьанна цӀе яккха. Ой, я. Цхьа суна са кхин хаттар ду. Нохчийн динца со бусалба нах мича кхочур волуш бу? Вечный стояк йолуш Орги чу. Хьоьга хаьттича, бусалба заг мича кхочур ву? Вечный стояк йолуш Орги, вечный девственница ю, иза йоӀ-стагах йоккхуш, юха цунах йоӀ-стаг хуьлуш. Юха кхо йоӀ-стагах йоккхуш, юха цунах йоӀ-стаг хуьлуш. Иштта вечно и болх, и жӀаьле болх беш хир ву-кх бусалба. Хьо цунах теша вуй? Со? Делахь хьуна бакъдерг деза, шуна лаахь суна цхьа, шуна и хуьлийта суна. Со против ма вац шуна и лаахь хилийта. Ас хаттар ма ду хьуна сан. Хьан понятие, хьан дин суна цхьа дин долуш вуй? ХӀан-хӀа. Вуй? Иштта вихкана. Хозяин вац. Ах, ца, хӀа. ТӀаккха ваьш велча мича кхочур ву? Велча хӀора ду. И дика дара. Ва даккха хӀара хаттар дац. Ну, со велча хьо мича гӀур ву, со хьуна дала жоп хир ду баьхча вара кхуза вогӀуш. Ну, вукху брат ву, мила вара ван? Евро нохчо цо. Со ялсамане гӀур ву аьлла, яра ахьа хӀун дара суна интересно. Лали, юха вала антитеррор, гӀиллакх леладе. Ӏийса пайхамар санна царна кхаъ ден, вала вела, юха веза маьрца. И дано дийцан грибаш даийта деза. Со цигара хӀинца веана ву шуна, Мансур, Мовсар. Ша, кстати, лохотрон, но ма тешо. Ну, Ӏийса пайхамар, прямой связь он цигахь. Я сула, хӀокхунна гесташ ду хьайна, хатта вешаг. ДӀахатта кху Аллахьиг сразу. Цига вола тӀе Ӏаш вора цунна. Цхьа обнажённый наг яц, Къуръан чохь йийцича. Цу тӀе Ӏаш вара. Хатта дара со. Антитеррор. А. Хатта дара. Цхьа ненависть ю, цхьа оьзда доцуш, цхьа иштта динах лаьцна къамел хӀунда до? Ой, ас ца до иза вашен да вай так дукъи иштта. Ма-дарра довзийта нахана. Ша ма-дарра дуьйцу, лаьча ца деш. Ас ненависть дуьйцу? Делахь ца, ненависть делахь ца дуьйцу аса, аса довзийтархьама дуьйцуш ду иштта, сайга дийца хууча агӀор. Ненависть суна ца, да, а дуьйцу стага, а буьйха дуьйцу иза. Ну, хӀора стагана деша хӀума ду-кх, а мел чӀогӀа иза, тахана тайпанчийн хетархьама, допустим. Делахь, вечно и далуш дезаш вега латахь ма вац хьо. Мелла иштта могуш волчо муха со бен хьан билла бехк бала баца. ТӀаккха Мовса, Аллахье цергаш юй, кӀог буй. Да, лаьтта войла. Цергаш а лаьцна, цергаш юй. КӀог буй цун, кӀог буй цун. Аллахье кӀог буй. Сайн ца гина дуьйцу, сайн ца хӀума дуьйцу. Цхьа хӀума, цхьа хӀума, я, цхьа хӀума, и дитан кӀог. Жуьжарте боккхун бу кӀог бац, бац, интересно. Айса пайхамар, оцу и кӀог хилар совда, и цхьа хӀума сабаде цхьа секунда мила, Мовса. И цхьа обнажиться голен тортен бохуш дерг дац, а это. И хӀун ду и, да, и цхьа обнажиться голен, гола гучуйоккхуш, Аллахо оцу дийнахь, и хӀун бохург ду и вообще? И аят, и муха язди да, и муха язди да? ЛадуьйгӀира ас цуьнга. Дуккха а йоцуш, цуьнан тафсир, маьӀна муха далийра. Дага ца догӀу суна, но тафсир ваьлла ду цуьнан маьӀна муха ду. Муха ду иштта, хьуна хаьа цуьнан, хьуна жоп хӀун хилар цунах? ХӀара бохург ду и мел хьо, кхета цхьа а хӀума дӀа а ца лецара. ХӀара тафсир даса хӀун дийр дара те? Ма дика ду и тафсир. Тафсир даса, шу сан, уьстагӀ бац, уьстагӀ бац, хаза уьстагӀ бац, жима кертал араболуш хилахь сразу кхетайо, ток тухуш. Юха чулоцуш уьстагӀ хӀун ду? Представь, де антитеррор, антитеррор. Аллах не смог донести до нас, а тафсиристы смогли донести до нас истину. Да, да, хьан мозг кхоьллина волу Аллах вац, цунна ца хаьара хьоьга хӀун мотт бийца беза. Ибн Касирани, Матуридини, Шпутрудини, иш бац, тӀе а тӀулгаш вехаш лелаш болу. А, Б, Л ца хууш. Царна хиъна и кхетайо. Царна хиъна хьо дебил хӀун мотт бийца кхетайо. Ибн Касир, кстати, ашӀари чохь гира хьуна суна. Хетта ду сан кӀентий. Яхьъял кӀентий мичахь ву? Бац, мац. Кхуза бу хьуна Яхьъял кӀентий. Вот, антитеррор. Антитеррор. Бу хьуна Яхьъял кӀентий бу, нохчий ду, Дала мукъ лахь. Здравый, Яхьъял, здравый. Дала нас нийсо гойтийла вайн. Антитеррорин Ӏийса пайхамар. Амин. Шу шинга хаттар ду. Шу ши, ну, цхьа нохчаллах тапитта шу ши. Маршалла ду шуна, шаьга. Хьан хӀун тапитта шу? И цхьа даимна, даимна, даимна олуш ду. ХӀума дац и, даимна бусалба. Даимна бусалба муха кхетош ду ахь, Мовсар? Нохчи даимна бусалба хилла ахь бохахь, нохчи даим Делах тешаш хилла. ХӀинца къаьсттина дуьйхьна, и ахь бохуш кепара, и нохчи тешаш хилла а, цу хӀуманна цхьа тоьшалла дало, цхьа а бух бохуш къамелаш ма до. Аьлча Мовсар бусалбица первый тӀамехь белла болу нохчалла хьалха берш вообще бусалба хилла бац. ХӀокхунна Ӏакъидехь. Иза, И цхьа ассаламу алайкум. Кхунна Ӏакъидехь хӀара оцу бунчуьра араваккхахь сразу дон вовр ву-кх. Хеза шуна, хаттар дара сан. Вовр вац, иштта вайши болуш ма бу вай. И Абу Зарди цхьаммо а вай эр дан вац, и мила ву. Хатта, хатта, Мовсар. Антитеррори, хӀинца кел юкъа ваьлларг, кхин цхьа нохчалла тапитта шу вац, за чеченство. Хаза гӀиллакхаш дуьйцу ас, бусалба дин аьлла, хаза гӀиллакх ма дац шуьгахь суна гуш дерг. Мовсар. Дийца, бакъдерг дийца, бусалба дин царна сравнить ца далур дац, бакъдерг дийца, сан гӀиллакх. ша санна долу адамах лайш беш лело наха бац, церан гӀалкхе, дуьйцу гӀалкхе дисло. Антитеррор цо боху, вай нохчий оьзда гӀуллакхашца боьха дин дийца боху цо. Ас элементарно, например, ло ма цара. Хьан да-нана, например, Ӏарбо мотт хууш бац, но царна Къуръан деша тӀедиллина ду хьуна. Нохчийн маттара перевод еш, сан ваха, от начала до конца Къуръан дешар ду хьоьга. Ну, са до. А, хӀума хийца ца хуьйш. Са до. Цу юкъара цхьа дош хийца ца хуьйш. Дика ду, ваша хаттар ду сан. А шаьш лело ца дош нохчалла? Не, ответить де, сан чу важно ма ду. ХӀума. Де, Аллахьера дош дац. Къуръан ду, от начала до конца, дайнен хьалха, хьайн да-нана хьалха ваха, царна нохчийн маттара дешар дара вайга. Вай дац ма де. ХӀунда дац вайга? Аса ма Ӏарбо мотт хаьа хьуна, перевод хаьа хьуна. Надежда есть, надежда есть. Работаем дальше, братья. А хӀунда дац, причину ю, и са дадала. Ца кхета ца ю, хаттар, муха хаттар ду, нохчийн маттахь да-нана Къуръан дешар ду боху боху. ХӀинца хьажа, хьуна Къуръан хаьа, перевод хаьа хьуна Къуръан, нохчийн маттара. Къуръан дуьйцу баде, может, а боху, ца хьаьжча хила мега цунна. Къуръан дуй, от начала до конца перевод, маьӀна доккхуш, хьайн да-нанна доьшур дарий ахь боху цо. Ас айса хӀора дашан перевод еш бац. Да, да, маьӀна доккхуш, вай полный Къуръан. Хууш хилчий боху ду цунна, цу чуьра боьхалла юй, цу чохь цхьа хӀума боьха ца хеташ, яхь ца хеташ, хьайн ден-ненан хьалха цу чохь мел долу хӀума охьадешалур дарий, и бац. Вай, дац де. Бех, бех, вай Ӏадат ма ду, схьадеш. Вай Ӏадат дохуш ма ду. Ва, кафир ма ву тӀе. А? Нохчалла, нохчалла. Кафир ву тӀе. ХӀан-хӀа, хӀан-хӀа. ХӀора къоман шен Ӏадат ду. Динан дуьхьал долуш Ӏадаташ лело дезаш ду. А, динан дуьхьал долу Ӏадаташ, наоборот, лело дезаш дац по исламу. Динан дуьхьал долу. Ца хууш, ца хууш. Динан дуьхьал долу. Муса, но 73 течение ю боху бусулба динехь. Цхьа течение бен ялсамане гӀур яц боху. ТӀаккха и ма йоккха, ма йоккха путаница хуьлу цунах тӀаккха и 72 течения. Это миллиарды получается. И жоьжахати гӀулч бу-кх буй? Суна тӀаккха муха хуу ду, со муха. Мел кхераме хӀума ду, мел чӀогӀа тасалур ю Къуръанах, суннатах. Цундела иштта тасалур шу. Правильное понимание, праведные предшественников, салафи, ваххабизм, акъида. А вала, определение что иш. Барта, бусалба, бусалба. Мадар, мадар лаьча ца деш. Хьайга румш туьйцу, цхьа питнем туьйцу. Муса, и хуьлуьйла ма дац. Вай, Абу, муха ала со? Муса, и Абу Зар да суна дала гӀайгӀана, и хаттар догӀун иза, и Назар, и Никера. И цӀераш хийцар хӀун ду, и цхьа дас-нанас цхьа цӀе тиллина адам хуьлу, нохчий ву и вроде. Юха цхьа хан яьлча цхьа Абу хьуна яхь диниг, Абу хьуна яхь диниг бохуш. И цӀераш хийцар хӀун ду, и Абу хӀоттар хӀун ду, и Абу хьуна яхь диниг. Со ца кхийца, но. Абу Зиана. Хьо даже Алексей валахь, хьо хьайн оьзда иман долуш хилчахьана, Делах хууш хилчахьана. Не, со бадин, и цӀе хӀунда хуьйцу, Нохчийчохь хьалакхиъна волу Абу хьуна яхь диниг бохуш, и хӀунда до и хӀума? Суна Аладдин, Аладдин чохь хилла обезьян дуй, обезьян дуй, и цхьа течение, и цхьа течение юкъахь беш, и Абу аьллаш, и правильное течение юкъахь беш бу те, и 73 течение? ЦӀе хийцар, Абу олу со просто. ЦӀе хийцар галделла хӀума дац, но хийца оьшуш ма яц соьга. Ва тӀаккха и хӀунда хуьйцуш ю, и Абу аьлла ма висна верриге, Абу, Абу аьлла йогӀун вай. Шен дас-нанас тиллина нохчий цӀе. Цо хӀунда узу? Ша дика хетта. Суьйли маг ву, маг хуьлий, суьйли вуй хаьа сразу. Абу хилча нохчи вуй хаьа. Различие шайн дуй, баранчан тӀе отметкаш ца йо? Различать. Интересно дийца? Интересно дийца? Кел Православный исламский вежарий гини, Абу Миша волу. Мовсар, да, обычно вайн, Мовсар, вайн хууш йолу теченеш, примерно, сом баш кхоргера вац, примерно, шииташ бу, тӀаккха уьш бу, тӀаккха суфиш бу, тӀаккха муьлханаш бу. Ва хӀокхо бакъ бац ма бара, хезий хьуна, хӀокхо бакъ бац ма бара, различие. Вай бусалба дин цхьаъ ду ма бара хӀокхо. Диццахь противоречие гучу ма йийла, хӀокхунна юха поминать юкъа яьлла, 75. И Хамас, Хамас, Хамас. Сразу муба, сразу кхеча а мул. Хамас. Сразу кхеча а мул. Хамас организация. Ой, цхьа низам, низам, секундан собар не халдоца. А, де собар, и увес. Нохча вац? Да, валит. Ма де хьан противоречие. И сразу хьай до, хьай да хьал до. Хасаб, Ӏийса пайхамар, и хьайгара дарж дӀадаьржа тхуна оцунах, Мовсар, дика пайхамар хилла царна барх, цунна тӀаьхьа хилча. Мела, шун чул чӀогӀа лела ма, сан кхин дац. Мовсар, и Хамас, и пресс-шиитский. Проблема. Алла, Голен, да ваха, уру. Низам, низам. Мовсар, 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 а хӀинца цхьа теченеш, различиш хьайна яа ца хаьа ма бара, йо 72 течение, хир ю аьлла хьадис ма дала, йо, и къобал де, а ша дега шизофрения, и ю боху. Иза гой хьуна билгало йи хьуна. Антитеррор, антитеррор. Антитеррор. Пайхамар аьлла, алейхиссалату вассалам, хӀара ши уммата 73 течение екъалур ю. ТӀаккха пайхамаре хаьттина, муьлха течение ю кӀелхьаръяьнниг, цо аьлла, шен Къуръанах, шен суннатах тасавелларг. И тоби, и ю боху кӀелхьаръяьнниг. Вот, ас со бусалба бу боху. Я не причисляю себя хьол кӀел йолу теченеш туда-сюда. Ва нохчи бусалба ма боху, хӀинца вай вара дайш бусалба, даимна бусалба ма боху, уьш ма ца ло Къуръан и суннат. Суннат дош вообще хеза ма дац, и шолгӀа тӀом баьлча бен нохчи. Они там сами разберутся, не волнуйся. Вай уьш бац. Бусалба. Не, а, бусалба ма бара, уьш хӀинца, а хӀинца ю хьадис къобал де, а 72 течение ю, цхьаъ бен ялсамане гӀур яц, шу бен ялсамане гӀур дац, хӀинца дакъа. Противоречие ца гон, шизофрения ца хуьлу. А хӀинца кхин бахьана долуш, дин дитиш ма яц, извини меня. ТӀаккха и коьрта чохь дин дитиш ма яц, опа. И коьрта чохь цхьаъ мукъане харж ца шина, либо 72 течение хилийта хьайн коьрта чохь. Шизофрения жима лахлур ю. Либо цхьа течение йоцуш хилийта. Все иштта мирный, иштта розовый мусульманин хила, либо 72 течение йолуш, хьо ваххабист волуш, хьайн открыто дӀа а олуш, со салафит ву, со ваххабит ву. Хьо ваххабит, террорист, человек, каратист, дзюдоист. Со хӀунда ву? И Абу хьалха дилар хӀун ду ала, Мовсар, Абу хьалха дилар хӀун ду ала? Абуй? И соьга хӀунда хо тӀе? Самец боху ду, самец боху ду, самец. Да, уша боху типа. Абу. Самец ву боху. И соьга хӀунда хо? Ум яц ша боху, ум ма алалаш. И хуьйцу хийта еза аьлла, хеза дац суна. ХӀунда хо тӀе иза? Дина ма дац иза. Инсан, хьажа, чохь аш ву, дӀаволла, дӀавижа. Антитеррор цхьа интересно хӀума дара сан дийца. ХӀинца и 73 течение яц. Ахь царах муьлхарг хаьржича, хьан один из 73 бен шанс ца хуьлу ялсамане кхача. Хьуна изначально мизерный шанс, ахь хӀуъа лелича, один из 73 бен яц хьан шанс. И хӀун харцо ю? Ну, устаз, вело ца вело, просто пайхамарс боху ду. Къуръан и суннат. Всё. Хьо мичара хаьа, пайхамарс боху ду, я кхин ду, хьан один из 73 бен яц хьан течение. Кхин 72 шанс ю, что ахь лелош дерг нийса дац хьуна, хӀун хаьа, ахь лело, пайхамаро боху ду ахь, я цхьа кхин харц хӀума ду ахь, вообще ахь лелош дерг нийса ду дац, мичара хаьа. Ой, Къуръан, суннат. Эй, 73, хезий хьуна. Иза-м течение ю аьллачо цигахь же аьлла хӀокхунга. Йол 73 течение ю хьуна. Хьо нийса хьуна. Ас боху, ас 73 течение ю аьлча, хьо тешаш вуй, значит, хьо сан суннат къобалдеш верг ву. Хьо спаситель ву хьуна, хьо спасшийся ву хьуна, а кхидӀа берш заблудший бу хьуна. Сан суннатах тасалой, хӀара тептар дуй, хӀара хьоьгара бохуш дерг. Вот оцунах тасавелча ваьлла. Антитеррор. Цара ма олу иза. Бисан 72 течение, то же самое ма олу. Всё равно иштта ма вуьсу тӀаккха. ТӀаккха иштта и сурт хилча, суна для страховки, бусулба динехь волуш, сайн вара дайша лелийна санна нохчийн Ӏадаташ долуш хилча, тӀаккха страховка ма хуьлий со, мацана хуьлу со иза. Одно течение юкъа ца кхачахь, может, сайн вара дай болчий кхочур ву со, и тоже вариант. Ца хуьлу, Абу, хӀунда ца хуьлу хаьий хьуна, страховка хӀунда ца хуьлу хаьий хьуна, кхин а шорта динаш а ду, кхин а хьо придумать, кхин а миллион дин а дало хьан, кхетамаш неограниченный бу, хьан шанс вообще мизерный хуьлу хьо хӀуманна тӀе а ваьлча. Он и одно течение. Кстати, молса сатли, цхьа хаттар дайта. Одно течение юкъа ца хилахь, сайн вара дай болчий кхачий ма мега суна. Молса, молса, шариӀат хилийта лууш чара верг вуй. ШариӀатехь зудчо хьайна изменить деш гучаьрчу хенахь разбирательствехь хӀун дан деза хаьий хьуна? Ца къайда вац. Виъ теш стаг хила веза цигахь. ХӀун бара? Алло. Виъ. Веза. ДагадогӀуш дуй шу? Суьйре дика хуьлда. Цхьа секунд, цхьа секунда свобода дела. Давай. Мовсар, Къуръан чуьра хьукам ду-кх зудчун измена йича, виъ теш стаг хила везаш ву. Уха. И виъ теш стаг хьайна цкъа шариӀат дӀахӀотти, хьуна раз аьлла хьан, шина къост бен ца хилла-кх хьан. Шу кхоъ бен, шу кхаьний бен ца гихь-кх, масала, боху ас. Дала тӀе ма дойтийла, иштта чохь хӀума нисделла хьуна. ТӀаккха хӀинца хӀун дан деза? Хьан чу, хьуна элементарно ду-кх иза, хьайн зуда дуьйцур ю-кх, просто цхьана суде ца даккхуш. А хӀун ду хӀума доказывать, хьан прямо гина хӀуманна. А дуьйцу-кх просто. Ну, это свободный хьоьга зуда дийта, хӀунда дитина аьлла, шу шариӀате суде велла-кх цо. Ну, валлахь, ша хин бат ватти. Цуьнан суде гӀур кхо да. Дукха свидетель ма вац. Суде воцуш, хьоьга виъ теш стаг вала, бо Аллахо, цуьнан элчано. Иначе хьо зудчунна тӀехь доцург аьлла, хьо вообще Делан мостагӀа, хьо сан боьха ма яц Ӏайшатан тӀехь аьллаш, тӀехь аьлла бохуш стаг ду хьо цо царна дийцина хӀумаш. Суна ша хин ма гӀуллакх бан-кх, типа. Ца бан аса, масала, кхоэчу со, а шариӀат шун дезарг дӀагӀотташ иштта. Дан хӀума хир дац шун. Шун зударшна дан хӀума хир дац шун, шун зударшна дан догӀу хир дац шун. Гаданиш интересно яц прогнозировать дан. Гаданиш яц цигахь виъ беш стаг, деш хӀотта веш ву кхо цигахь. Ну, со вац кхин ас, юьтур ю. Со де текхор вац, да, йитта бакъо яц, ахча вадуьйлар ду, ур ду. Ур ду, ур ду. Олий цунах. Ур ду. Нормально ду, так, законно, справедливый, берш законаш ду, кхаш чу дахьаш. Хаймаш, и виъ берш, и виъ теш вац, уьш хьан веача признать еш юьйцу зудчун вина. Яц, гадеш ду иза. И виъ, и бусалба хила веза, тешаме хила веза, грешник хила ца веза. Веза, веза, кхин оццул иштта виъ лаха веза ша волу. Цхьана коьрта тӀе цхьа хӀума а юллий, градусник ву санна церан, короче, бусалбаллий, церан тешамий, уьш мунафикъаш буй баций, шайга хьалбо. И манометр йолу дукха ма ю, нах. ХӀун ду хаьий шуна? Просто и хӀума адам атта доьшуш дац шариӀатехь. И судехь атта доьшуш дац иза. Хьайн вац свидетель, сам разбирайся в своей семье. Кхетий? Делах тешар бусалба баьккхинарш уже. Шен шариӀат ду хӀокхунна хӀокхо, шен кхоьллинарш, шен придумать даьлла луъург. Сай дац, сай дац. Мовсар. Вай, Мовсар. Хезий хьуна, Мовсар, цхьа хӀума дийцина соьга. Цкъа элира-кх, Дала нийсонна кхачадойла шу аьлла. Дала нийсонна тӀехь нисдойла шу аьлла. Ну, а вуьйцуш волу Дела АллахӀ ма вуй, цо шен нийсонна тӀехь шех тешам болуш дӀанисдойла шу аьлла. ХӀинца тахана со ца нисйина цу тешам тӀе. Цуьнан карахь дарий со нисвац, лаа ма лиъна хир ву-кх со иштта. Цхьа а пайхамар вогӀучу, цхьа а хӀума а доцучу. Раз, и я стал таким. Но цо и ца дина, цо кхечу агӀор вина со, хӀинца ца тешаш вина-кх цо со, короче, тӀаккха со хӀун бехк бу, со жоьжахатехь цо вагича, йоккха харц хӀума юй. Къайлехо и ву. Вайн тӀехь доӀанар ду. Къайлин цунна хаьара, цигахь йолуш йолу харцо дӀаяккха цхьа а вариант вообще я яц гуш. Цхьана цхьа къайле, ахь ю боху, ю яц, ша дан а доцуш долу хӀума дуьйцуш вогӀу цхьа, иштта вайн гуш доцуш, билгал доцуш, цхьа просто так. Цхьаъ ду шуна цхьанхьа, ас тӀаккха таким же образом, а? Хьуна сан дин довза ма девза. Хьан дин довза, аха. Основывает на сокрытом, сокровенном. Мовсар, суна довзна, у тебя, ты породил только что 74-е течение имени Мовсара, массо а дукха хаттаршна ответ ло, в отличие от тех течений, хьан цхьа непробиваемый, ю, ты можешь, хьайн лаьа ца хаьа ала, ещё хьан, Аллах разберётся, ала, окоп чу кхоссавала дехьа, окоп чу кхоссавала. Короче, законное течение он. Мне мозг нравится. Тесла, таким же образом, вай а аьлла, шу хӀу а, и иштта ду просто, иштта, вай тӀехь ца кхуьу цунна аьлла, хӀу а дийца йиш ма ю вай таким же образом. А против бесконечности, хӀокхуьнан цхьа мнение против бесконечности. Иза модель юьйш дац. Виъ свидетель вац. Скрытый камера мегаш ду шуна цига. Вместо четырёх свидетелей. Дац, дац, навас, и хӀукъу камераш, и не камераш, и судебный процесс, а и чик. Шариат, чисто шариат. Мовсар, хьажа, хьо веллачу хенахь боккъал волу Дела, хьажа, Со Йорданера нохчо вара, суна арабский мотт а хаьа. Бехк ма билла, бехк ма билла. Хьан дацара, аш дийцаш долу Къуръан, и Къуръан хӀинца хьан яздина дуй хаьаш дац. И Дала яздина дуй те, даций те, арабский и Къуръан дешчу хенахь, и чохь ойла оццул и Ӏарбо гӀалатнаш дуй, и хьан яздина дуй хаьаш дац хӀинца. ХӀун дин ду, хӀун Дала ву, хӀун пайхамар ву ийча, я Дела да. Йорданехь воккхачу хенахь хаар ду шуна, и цхьаъ хӀумма йоций, пидаш бу берриг, нехан санна пидаш бу. Диш ламазаш ду нехан санна дийнахь буса, да пидаш бу бутташ. Хьакъ ду ду иш, зударий бу лелош. Бусалба дин хӀун ю хаьий хьуна? Масийтта зуда ялархьама, пурба делла дин ду, цхьаъ кхин хӀумма яц вообще. Кхин хӀумма яц. Зуда яло мега, тӀом бан мега, хӀара ве мега, важа ве мега, хьакъ дан. Иштта дин ду-кх, иштта дин муха хуьлу? Дела волчун цхьанна Ӏибадат ма де аьлла ду иза. Вист хилийташ, Иордания, нохчий, Ӏарбой муха ам бу, Ӏарбой хилац дийца? Ӏарбой тӀама, таханлерчу дийнахь вахьа, Ӏарбойга хьо хьаьжча хенахь, и бусулба дин иццара хьадеана ма де, Иорданера, Сауди Арабера, Риядера, Меккера. ХӀокху дуьнен тӀехь пидаш буч, нийса боцуш нах белахь, иш бу-кх иш уггар. Таханлерчу дийнахь и жайна вахьа, вахьа хиъна дешча хенахь ма дай, Къуръан Карим дешча хенахь, и арабский нийса язйина дац и. И цхьа 2000 шо хьалха, 1500 шо хьалха, мила велахь а, схьа а веана, цхьанно цхьа хӀума язйина, шаьш цхьа паччахь хилийтархьама, и нах Ӏеха а бина. Но арабский нийса дац иза тӀехь дерг. Вообще нийса дац и, Ӏарбо мотт а бац и. Но масала, ас мисал ло хьайга. Иштта цхьана аят тӀехь боху, аша тӀом бичу хенахь, шу кхин стаг гӀур ву, шу дуьхьал иштта ткъа стаг вен йиш ю шу. ТӀаккха бусулбачара боху, хӀан-хӀа, Дале боху хӀокхара. Та иштта дукха бу, тӀом бан йиш яц. ХӀан, давай тӀаккха, ас кхин стаге вахьа воссо и. Но Дала ву хьуна ца хаьара и АллахӀ хьуна. Юх-юха дийца дезаш ду и. ТӀадаккха и вообще иштта хӀума яцара. ХӀей, и Саудовская Аравия чӀогӀа маьрша пачхьалкх ю элира оцу Мовсарс. И Саудовская Аравия абсолютный монархия ю, цхьа а маьршо йоцуш. Саудовская Аравиях лаьцна хӀун ала хета? Сауди Арабская вайна ву-кх Мухьаммада, Къуръан, Хьиджазар деана ду-кх и дерриг. ХӀинца Далин ца хаьа и иштта хир доций? Ӏарбой иштта вон нах хилча, хьуна эхь ца хета Ӏарбо акцент эцна? Ма яц Ӏарбой акцент, совсем кхин ву. Ӏарбой акцент, Ӏарбой акцент. Ӏарбой къамел деш ца хеза ма яц. Нохчий мотт хила беза акцент йолуш. Ӏарбой шу а иштта ризкъаш нисвелла ву, да, мо нохчий ву. ТӀаккха ле ма лекха некъома. Ша маьрша Ӏийна вара. Цуьнан я ма яц Ӏарбой акцент. Къоман луьйш вац, шен хаьа олуш ву. И мусоран, цун понятие яц. Нохчо ву, да, нана нохчо бу, но со иццахь кхиа ву, со нехан санна хаьа цара лелош дерг хӀун ду, хӀун дац. Киснан паспорт, Ӏарбо паспорт, ну, со нохчо ву. Хьан проблема ю хаьий хьуна? Иорданавик. Хьан проблема ю хаьий хьуна? Ахьа обобщать беш бу иза. Хьо обобщать бойла вац. ХӀора адамийн воспитание хьаьжжина ду иза. Хьо харц Обычай боцу церан амал юьйцуш ву хьоьга иза, церан амал, церан гӀиллакх дуьйцуш ву хьоьга. ГӀиллакх ца хилар. ХӀора адамийн амал ю. Иорданехь 100% нийса ву шуна. Мовсар, и Ӏарбойн мотт сложно бу боху чӀогӀа цигахь, цхьана дешан маса маьӀна ду? Ла ду масийтта маьӀна. Ну, примерно цхьа пхи маьӀна хир ду-кх, дуй? Чо, чо дӀахийцар? Примерно, собар де, собар де. Собар делаш. Примерно цхьа пхи маьӀна хир дуй цигахь цхьана дешан? Ну, дешан хьажа ду-кх, и 15 маьӀна долуш, 20 маьӀна долуш. Во, минимум хьаэца там вайшимма. Минимум пхи маьӀна хьаоьцу вайшимма тӀаккха. Шахьади юкъехь там 10, 12 слов ду, минимум 10 слов хьаоьцу вайшимма. Цуьнан 9 миллионов 750 тысяч значений хуьлу хьуна, цхьана дешан пхи маьӀна долуш и хилча. ТӀаккха пайхамаро хӀун бахара вообще хаа муха хиъна оцу Ӏарбошна? БокъалгӀа, дера дац, бокъала 9 миллионов 750 тысяч значений хуьлу хьуна цуьнан, цхьана дешан пхи маьӀна хилча, шахьади 9 миллионов 750 тысяч значений хуьлу хьуна. Ӏарбошна ца хаьа, муьлш маттахь деана ду, хӀун значение хилла. Мовсар, Вай церан мотт иштта бу-кх, и церан мотт ма бу иштта. Церан мотт ма бу иштта, иза 9 миллионов 750 тысяч значений хуьлуш. Евро-нохчий, Иордани. И Иорданерг вуй, Иорданерг. Цо олуш хезарий шуна? Хьалха цара буьйцуш болу Ӏарбо мотт, хӀинца берг, уьш как будто два разных языка. Цигахь цара тӀе добавить дина чӀогӀа значение ю шуна, дуккха хӀумаш дуй. Оригинальная версия вообще абсурд ю шуна. Вообще цхьа а смысл йоцуш. Ӏийса, уьш-м разный хилийта, хӀокхеран цӀена дин дац, поколениями передавать деш, кхеран Ӏеламнах бац источник всего. Цаьргара хьаэцна ма дуй хӀокхара, цхьана дешан 15, 20 значение хуьлу, просто пхи значение хилийта цуьнан, 9 миллионов 750 тысяч значение хуьлуш, ша мотт бу иштта, царна тӀехь мичара хаьа вообще пайхамаро хӀун аьлла? Вай пайхамарс разъяснить ца дина ас? Важа, и муха ца хаьа? Кхо тӀа разъяснить дича. Хьо динан тӀехь со вуьйчу хенахь, Ӏарбо мотт хаьа, кхиъ ма дайта Иордане, арабский мохк бу-кх и таханлерчу дийнахь. И Къуръан тӀе долу язйина хӀума ас дешачу хенахь, ас лаба жайна дешаш муха хуьлу, уьш школехь долу жайна. И Къуръан иштта Ӏама ма де вайна, арабский. Арабский ма къийсийша. Цхьа хӀума алийтийша? Цхьа хӀума алийтийша, и цуьнан чӀогӀа интересно хӀума элира цо, пайхамаро разъяснить дина, цо Ӏарбойн маттахь разъяснять деш хилча, разъяснение кхин а егӀо хир ма ю оцу шахьадел, кхин а вообще миллионами значенеш тӀе ма кхуьйту цунна тӀаккха. Ну, ца ма гатти, вай заманахь цхьа разъяснение хила яц цуьнан маьӀна хьаелла ду. Ва муха яц цуьнан цхьана дешан пхи значение хилча, хала а, ца хала а, вообще миллионами, 10 миллионов значений цуьнан хилча, хала яц-м боху ахь шаьш-шаьш дуьйцург, вообще цхьаъ цхьана агӀор вара дуьхь-дуьхьал доху, ши хӀума утверждать ма до аша, даим цу шиннах цхьаъ бакъ ма дац. Шахьади маьӀна ца хаьа. Хьуна хаьий? Ой, суна хаьа. Хьуна муха хиъна и цуьнан 9 миллионов 750 тысяч значение хилча? Хьуна мичара яла и цифра? Собар де иштта царна. И Иордани нохчичуьнга и салам далар, муха ду и салам далар, дийцийта иштта. Обязательно ду и салам далар, де дика хуьлда аьлла Ӏамийш ду и салам далар лаца вистхила, Иордани нохчий хьуна дика хаьа ма гара. Ну, арабский «саламу алейкум» боху я? И салам далар, салам алейкум. И обязательно ду и, де дика хуьлда аьлла мегаш ду и нохчий? Ну, сан фатва лиш яц, цкъа иза, со шейх вац, но арабский «саламун алейкум» бохург, ца чу вогӀий хьо, масала, ца чу вогӀучу хенахь, «саламун алейкум» аьллачу хенахь, иштта со шуна тӀом бан веана вац, со шуьца дов дан веана вац, со иштта нийса чу хьан веана ву бохург ду-кх и. Да, да. Цара вовшийн просто салам олу. Ма акхва хила еза, шеца вовшийн лулахой чубохча цу хенахь, и хӀума юкъадолуш хенахь. И ша тӀом бан веана вац ала дезаш дац, гайта дезаш. Воций хаийта дезаш. Имма вай Ӏадат дац, Иорданера нохчий, сан ши дош ала волу шуна. Валла-билла, боккха, суна цхьа Дала цхьа вай къоман цхьа диканца шу цига иштта нисделла ду шуна, шу вай вара дайш, дац, по-русски цунна ца хаьа дела, и ца долу гӀазкхаш дошнаш ца кхета со. Аса-м дуьйна, шуна Дала Ӏалаш дойла, шу ю шуна, шух тешна бу шуна вай нохчийн къоман надежда эр ду ас. Дала аьтто бойла шу цигахь иштта шаьш ма-даххара вай нохчийн Ӏадаташ лардеш дахалашний, шух тешна бу шуна, тхан гӀуллакхаш чӀогӀа тиша ду шуна, шух ю шуна ерг надежда дуьйна. Маршалла ло цигахь. Да, Дала маршалла ло, ду, 110 шо хилла хӀинца иза меттахь тойжа. Нохчийн Ӏедалша, чекх ца даккха гӀерташа, берашна Ӏамаша, массарна Ӏамо гӀерташ ду то. Но и бусулба дин тӀехь оццул иштта тӀехь ма дойла шуна, иштта шуна ма метта дац шуна и. Иштта дац шуна, иштта бакъ дац шуна и. Иза пичаш бу хьуна берриг. То, тада хила, хӀара хила, важа хила, Ӏамийна, Ӏамийна. Иза тӀехь цхьа а хӀума нийса дац шуна. Иза Ӏарбойш юккъахь хьо Ӏийчу хенахь ма дай, и мел пичаш бу, мел нийса доций, нийса хаар ду хьуна. И Ӏарбо мотт мел хаа, кхеташар ву хьуна нийса доций, оццул иштта и Ӏадат дай, шайн динан тӀехь дойла, шайн бизнесе, гӀуллакхе, любой хӀуман тӀехь а дойла, Ӏаддитий шайн хӀуманаш оццул тӀехь валчахь, цо адам тӀехь детта хьуна, кхин цхьа хӀума яц хьуна бусулба дино дина. Зуда ялае, ца ялае, езар йолчу хенахь, дӀавижархьама цунна гӀагӀа гӀуя, кегӀо диша, дӀавижинчул тӀехь я йита йитиша. Иштта пурба делла дина, и цхьа хӀума яц шуна. Ӏаддитий шайн тирнаш. Хьайн гӀуллакхе тӀехь вале, хьайн балхе тӀехь вале, иштта хӀума дайша. Салам, шайн дӀакхайкхийна, Google дуьйцуш болуш. 100% полностью Ӏарбо бас описать бекъ со, ма бара. Просто, чтоб массо а агӀор реза ву со бохучунна. Дайлав, хьуна дика мел хуу дац хьо, тӀехь мел хуу абсурдность яц цунна. И пал буй хууш, данный момент Саудовский Аравия йоьчу измененеш ю, хийцамаш бу буьйцу. Хаза нехан санна чӀогӀа ахча вложить деш. И мохк буй, туристический развратный, дуьненан мел йолу, бегӀар йолуш, шайн копейка яккха, шайн уже и дин дац, уже мёртвый труп долу дела, дакъа долу дела уже лийр долу кеста. Цундела шайн развивать деш бу уьш, игрокаш юьйцуш, и цхьа хьуна дина городаш еш, и на триллион долларов город еш бу уьш цигахь, на триллион долларов. Представляете? Хьо дуьненан мел йолу искусственный интеллект кхиъ йолуш, Саудовский Аравия ю шуна ас юьйцург. ТӀаккха царал чӀогӀа и пайхамар хьаваьлла волу къам ду бохуш, прямой потомкаш бу бохуш церан. Царал чӀогӀа вай ду-кх представление. ШариӀат деший, ду, яц, обезьяна век яц цига дагӀерш, юха дагӀерш. Афганистанехь санна гиний хьуна и цхьа кӀант. Мама бохуш, велха а велхаш, и тӀулгаш беш цара юьйш. Зина дина бохуш. И хӀума хьо и деш валахь, мосар хьо санна вегга, оха шуна цхьаъ а шего йоцуш, бесплатно оцу ахча а луш, Афганистане, чисто шариӀат тхуна цигахь, чисто шариӀат тхуна цигахь. ХӀотта чисто шайн Афганистане шу дӀа а дахана, шайн Афганистане Ӏайша ю. Нохчий чохь, нохчашна юкъахь шариӀат никогда в жизни хир дац. Я и хуьлуьйтур дац. Нохчий юкъахь демократи хир ю, и демократи, Европехь и демократи хӀун ю хаьий, вай нохчий къоман юкъахь и хир ю даима. Демократи, мехкал ю и, ю и. Гуллой мехкал. Собрание ю, министраш буй, уьш гуллой. Къоман хӀун боху, къоман бохург цу тӀехь лаам бийр бу олий. Иштта къоман лаам царна чекхдолуш ду. А ахь дуьйцург, Мовсар. АллахӀ иштта боху, иштта боху, иштта боху, АллахӀ бан боху, лаахь а ца лаахь а, навязать дийр ду боху. А иштта ма ца хуьлий. Шамма йоккха. Шун цхьа дош юхадаккхий, ну, Ӏарбо маттахь муслим бохург хӀун ду хаьий шуна? ЦӀена арабский маттахь муслим бохург хӀун ду? Муслима цхьаъ хӀума га ца гайна, хӀумма а ца гуш, теша стаг ву. Суна гайна долчу хӀуманах сан тешар вац со, Ӏовдал ма вац со, вир ма яц со. Цхьаъ хӀума га ца гуш, тешар бохург ду муслим. Ас и дийр дац, ас цхьаннега и дайтар дац. Таханлерчу дийнахь нах бутт тӀе кхаьчча, но вай хӀинца, хӀан-хӀа, урсий бебик ах даха йиш яц бохуш нах ду то. Бусалба ву. Со бусалба ву, дана, нана бусалба де, бусалба ву, со тешаш волу дела вац со. Дела. Дела. Дела, хьо цхьа бусалба велахь, ма непа кхочуш, ма дарра ша бусалба ву волуш. Вай къам, вай нохчийн къам муха къам ду хаьий шуна? ХӀинца и монархи яхь чӀогӀа паргӀато ю аьлча, цецвелира со Саудовский Аравехь. ЧӀогӀа паргӀато евлла ахь, Саудовский Аравехь абсолютный монархи ю. И бохург хӀун ду дуьйхьна, хьунех дуьйцу кӀант ву ша, кӀентан кӀант ву ша бохуш, эла хиллера шу. Вай нохчийн муха къам ду хаьий шуна? Любой монарх хилира, президент хилира, цуьнца вахе, на ты къамел дан йиш йолуш. Иштта дуьйхьна шен цӀий чохь долуш, и на генном уровне хьадогӀуш ду вай. Цхьаммо Ӏама а ца деш, на генном уровне. Тхо студенташ долчу хенахь, пхиъ-ялх нохчи вара тхан университетехь, тхан декане нана яра, да дӀаваьлла, теза иштта хезира тхуна нана дӀаяьлла аьлла, по-моему. Тхо виъ-пхиъ дуьйхьна, вай нохчийн Ӏедалехь деканат чу а вахана, цуьнан соболезнование йичу хенахь, и верг преподавательш цецбуьйлу дац, дуьйцуш дуьйхьна, иштта нохчийн бераш тӀе а даьхкина, деканан соболезнование йина аьлча. И на генном уровне дина дара оха, тхо цхьаммо Ӏамийна а дацара. Тхайн деканан хьаькхна тӀе а дахана, на равных дуй дуьйхьна, цхьа а отчество ца йохуш дуьйхьна, тхайн цӀе а йоккхуш дуьйхьна дуй. Иштта дӀалела ду. ХӀинца аренца дӀалелаш ду вай иштта дуьйхьна. Любой чуьнца сайн оьшуш валахь, олигарх валахь, вацахь, сайн городехь телефон тухий, хьенех, со иштта, иштта ву, со хӀара лелош ву, хьоьца вистхила къамел дара аьлча. Цхьа а отчествош ца йохуш, тӀе а вогӀу, сайн къамел ду, хьан вогӀу со, соьца болх беш волу гӀазкхий отчествош йохуш, телефон туха, нийса бахьа а ца баьхча, хьо сан тагийриг, телефон тухуш, хьан оьшург ала а волуш, вистхуьлуш, лелаш. Иштта къам ду вай. ХӀинца тахана иза вай салам далар аьлча, и хьалха хезира суна и дӀа. Тамашийна хӀума дуй, тахана чу а вахана, со хьуна тӀом бохьуш ца вахана бохуш. И ма тамашийна хӀума ду дуьйхьна. Цул де дика хуьлу, марша вогӀийла, марша вогӀу олар, и дуьйхьна, чӀогӀа дуьйхьна. Цхьа массо а агӀор дуьйхьна, кхетам болуш хӀума ду-кх и. Нийса боху ахь, хӀунда нийса боху ахь, бусулбаша, тоху, историг хьажахь, и дела. Бусулба дина хӀинцалц тӀамий, нах дӀабайирий, цӀий, кхин хӀумма хилла яц бусулбанаш. Даимна цхьаъ вуьйш хилла. Масала, ас цхьа мисал ло хьуна, Усманли туркой буй, бусулба беркъиш, халифа беркъиш, Усманаш болчу хенахь. Цара хӀун боху, иштта Делан цӀе яккхархьама, то Авропе дахара, иштта ицце дахара, хӀара дахара бохуш. Вахара хьо, Ираке хӀунда вахара хьо? Ираке вахана, Иордане вахана, Филистине вахана, Любнане вахана, Сурие чу вахана. И нах хӀунда беяра ахь? Бусулба бу-кх уьш. Бусулба волу тӀехь Авропе вахара хьо, кхетта, Делан цӀе яккха гӀерташ ву хьо, бусулба байракх яккха гӀерташ ву. Ӏарбой чу вахана, Ӏарбой тен байира ахь даха? Бусулбанаш иштта хӀуманаш ю хьуна, нах байира бен кхин гӀуллакх дац. Цундела тхан салам дуй, иштта салам ду. Со тӀом беана вогӀуш вац хьуна, со хьо вен вогӀуш вац хьуна, со нисса вогӀуш ву бохург ду-кх, саламун Ӏалайкум. Кхин цуьнан цхьа а маьӀна дац шуна. ХӀинцачул тӀаьхьа мархьаба эр ду вай, масалан эр ду вай, сабахьу нур, сабахьул хайр. Цхьа керстанах наб бу, сабахьун нур, сабахьул хайр, иза Ӏуьйре дика хила, сире дика хила ду и. И кхин хӀума ду. Нормально хӀума ду. Сабахьул хайра, Ӏуьйре дика хила, масаил хайр, суьйре дика хила бохург ду. И тӀом бохьуш ца веана бохург иштта дац шуна, хӀе, и хаймарс, и муха дара, цхьа наной магийна бац бохуш, иза и цхьа цхьаьна ши боьрша стаг дӀавижа ца мегий. Ну, и хилла Ӏаш дара. Ӏарбо мотт хаьий хьуна? ТӀом хотту аса, Ӏарбо мотт хаьий хьуна? Суна-м ца хаьа. Хууш бу. Ӏарбо мотт ца хаьа иштта хилчахь, ас дийцар долу хӀума иштта ду, иштта ас муха олу ахь? ХӀа, хьо ца вуьйцура хьуна, суна ца хаьа хьуна, хӀун тарделла хаймарс бохуш хӀара, антитеррор вац, цуьнга хаттар деш вара со дин чохь. Яздинчух лаьцна вообще хьоьца связано хӀума ца бахара хьуна ас. Наной хьарам бу аьлла дуй аят? Наной, аят дуй? Сам хьадис ду бохуш Ӏаш вара, им аят хилла. Шу наной хьарам бу шун. Шу тёткаш хьарам бу шун бу. Данте, Мовсар ег, Мовсар Салталиев ву ма цунна, цхьа хаттар дайтина. Мовсар, хеш вуй? Хорошо, соьга бу аьлла. Ого, хьоьга бу, Мовсар. И цхьа аят ду кхин со гӀара дуьйцуш дерг ду иза. Шуна хьарам бу шун шайн наной, ненан йижарий, ден йижарий, ненан нана, ден нана бохуш. Перечислять беш бу-кх уьш. Иза аятах лаьцна вистхила хьайн хаахь. Цигахь всё понятно ду. Хьарам бу хьуна. Цунна бигахь мел хьагӀинарш. Цу хьарам бу аьлла ца аьлла. Ден вешин йоӀ, ненан йишин йоӀ, уьш хьанал хуьлуш бу-кх цигахь, буй? Хьарам, хьарам ду цига яздина. Да, вай дахана леш дийна, хьарам беш яздина ду. Ден вешин йоӀ, ненан йишин йоӀ, цун нохчо ву, цун нохчо ду. Суна хаьа, ден вешин йоӀ, йиш ю-кх, йиш санна ю-кх. Тхо Иорданехь болу нохчий корта тиллина хӀума йолу йоӀ юй, ден вешин йоӀ хилча, иштта са дуьхьалехь корта хӀума а ца тиллиш, араяьлла йиш ю. Иза вайн хууш ма дай. Вообще яло, и муха яло, Ӏарбошка яло, иза вай. Ден вешин яло, ненан йишин йоӀ яло. Жоп дала мегий? Ислам дино магуш ду шича яло. Амма хӀора къомо шен Ӏадате хьаьжжина ца яло йиш йолуш ю иза. ХӀун проблема цига? Проблема ву хьайна. Ислам динах Къуръан магош ду, но цхьа хьадис ду. أبعدوا النكاح бохуш, أبعدوا النكاح бохуш. ХӀун ду? Герга йолу йоӀ ма ялаелаш. Къуръан магош ду, но пайхамаро магош дац. ХӀинца хьаьнга ладогӀу ас? Къуръано цига ден вешин йоӀ яло йиш ю боху, Мухьаммадо цига أبعدوا النكاح боху, ма ялае дика дац боху. Иштта, и хьаьнга ладогӀу ас хӀинца? Ас Деле ладогӀу, но Мухьаммаде ладогӀу ас, хьаьнга ладогӀу ас? Короче, и вайна хуур дац. И Мансур боху вистхилар тийша, ацан кхолла цхьа юкъе ца лелаш, вистхила гӀерташ вара иза. Бехк ма бу. Мовсар, хеш ву? Хеш ву. ТӀаккха Дала магийна ду-кх вай хӀинца. Магийна ду-кх вайна Дала шайн ден вешин йоӀ, ненан йишин йоӀ ялаяр. Допустим, хьан шичо ялайо-кх шен шича, хьан шича ю иза, цуьнан шича ю-кх иза. Хьан мнение муха хир яра, а? Ас цуьнга хӀунда дира аз аьлла? Хьуна тӀедиллина ма дацара. ТӀедиллина дацара, ну, хьарам дина ма дацара цуьнан иза. ТӀаккха ахь упрёкаш хӀунда йо цуьнан? Вай, бакъо ю-кх сан цуьнга. Мича тӀедоьху? Далил мичахь ду хьан тӀаккха бакъо хилар? Хьанал хӀума ца дан, ма дан, дозволено ду-кх иза. Обязательно ма дац? Ас бохург-м Дала цуьнан и магийна, а ахь и ма де боху цуьнан. ТӀаккха мича тӀедоьхна ахь иза? Бух мичахь бу ахь дуьйцучун? Къоман отношени, къоман юкъахь иза галдаьлла ма хилар. Къам деза ду, я Делан къамел ду деза? Делан амар деза ду къомел, амма Дала магийнарг, нагахь санна къомах догӀуш дац иза. Ца дича хьуна къа дац иза, тӀаккха къомах деш дерг ду хьан. И дича къа дуй, ца дича къа дуй бохург дац вай бохург. Цигахь хьалха даккха ду, Делан дош ду, я къоман гӀиллакх ду. Динехь къоман гӀиллакх дуй, иза цуьнан шен меттиг бу. Фард дуй, обязательно цуьнан шен меттиг бу. Къоман Ӏадат фардан тӀехула даккха мегар дац. Ну, дозволенный хӀума дуй, хьуна мегаш ду-кх иза. Ну, къомах догӀуш дац иза. Хьан и дан йиш ю, ца дан йиш ю. Ахь и дича хӀунда дина аьлла йиш ю, хьан и къоман Ӏадатаца догӀуш дац ахь. Цхьа гӀо реакция цуьнан елахь. Ну, хьан, цхьа проблема хӀума дац цигахь. ТӀаккха бакъдерг ала, дӀа а ца тетташ, къамел дӀа а ца сеттош, и ас бохуш долу хӀума хьан шичигара даьлча, примерно, хьан цӀера наха хӀун дийр дара хьан шичина тӀехь? Фокусируем. Ца кхийтира хьуна со. Вай, ца хаьа суна, цхьаъ дийриг хир ду-кх. Ас вуьйр вара-кх, махках воккхур вара-кх. Иза-м вайн массарна хууш ма дай, вийр боху, расчленить вийр вара-кх вай иза просто. ТӀаккха тамашийна болх бу кхин а ойла йича. Непонятно. Мансур, хьо леларий? Хьан йиш яр санна хӀума ду, и тахана, например, сан ши ваша ву-кх шайн берашца, сан ден-ненан кертахь Ӏаш, хӀора сарахь шайн ден-ненца ужин еш, цхьаьний ловза а ловзуш, тӀаккха и магийна ду, вообще дийца а доьгӀна, ненормально хӀума ду и. Вот дийца дезаш дац, просто Ӏадат йиш ду иза. Хьажа, Мовсар, ахь хӀинца Дала магийна долу хӀума и запретить дан, хьо Делал хьалха а ваьлла, Дала магош долу хӀума запретить дан, ахь муха до, хьан логика муха ю цигахь, кхеташ вац. Хьо сан къамелах кхетаре хьажа ду-кх. ТӀаккха со хьан къамелах муха кхета хаьий хьуна, со хьан къамелах, хьо вообще оцу динах, цхьа а цу динца бала болуш вац аьлла кхета со хьан къамелах. Шича, да, ваша даже ма ву, Махьра. Хьан ваша волча йитиш йолуш вац хьо хьайн зуда. Тахана и магийна ду бохуш, Муса, лелаш Муса, цхьа хаттар дайтан хьайга, Муса. Хьо хьуьжар яьккхина ма ву иштта, гӀийла хьуьжар яьккхина мукъане ву йо, Ӏилма дуй хьоьгахь жима. Хьуьжар яьккхина ву, деша хууш ву, маьӀна тӀаьхьа гӀиртина ву, гӀерташ ву, но Ӏилма долуш ма вац. Ас бохург хьо воккха Ӏелам стаг вуй бохург дац, в общем, цхьа хьуьжар яьккхина хуьлу-кх хӀинца, вай цхьа обычно хьуьжар яьккхича диплом алой, я оршалахь деш, иштта ву хьо вуй? Ӏамма жуз, жимма Ӏамма жуз Ӏамийна-кх ас, Къуръан деша Ӏамийна. Дела, Ӏамма жуз бан ахь ца Ӏамийна, хьуна хьалха со Ӏелам стаг ву моьтту суна. Хьо Ӏилма долуш ву-кх, ахь дуьйцуш дерг хьаьжча ма ду суна. Начальная стадия аферизма. Иорданехь, хьоьга и хаттар дара сан, хезаш вуй? Да, хезаш ву, хезаш ву. Марша могушаллина шу цига деш дерриге. ДоттагӀа, хьан йолу ойла йолуш буй цигахь дукхахболу нохчий? Ас къамеле виллина вац со цаьрца. Цундела хоьтту хьуна ас. То ойла генерацин олу-кх тахенахь болу нах, сан 20 сам ха ю сан. Но со ойла, сан санна нах болу ойла, вайн и тирнаш хеза, хеза, хеза кӀорда а дина. Махкахь долу тирнаш, лулахой махкарий бу, суъуди хили, хӀара хили, важа хили. И тирнаш хеза а хеза, кӀордина хӀокху тӀе кхаччалц вай. ХӀара мегаш дац, хӀара мегаш ду. Жайна дешчу хенахь, и жайна тӀехь язйина долу хӀума. Арабский вообще нийса дац, и логика тӀехьа нийса ца догӀу, и цхьана хӀуманна тӀехьа нийса ца догӀу. Но вай кхетта-кх цунах, цундела вай и дин Ӏаддитина-кх, и динах цо цхьанхьа кхачор дац вай, и диш дерг нийса дац, иза дино гӀалат хӀума дан пурба делар бен кхин диш хӀума дац, цундела Ӏаддитина-кх вай. Дера ваха, хьо марший могуший шуна Ӏарбойн мотт ма хаьа, хӀокху хьа а дуьйлий хӀокхаьрга. Тхуна хаьа шуна и Ӏарбойн мотт, аьлчахьана девлла-кх шу, хӀокхарна Ӏарбойн мотт ца хаьа, Ӏарбойн мотт ца хаьа бохуш, гӀаддайина-кх хӀокхаьрга. Иштта нийса бац эр ду цара, евронохчи. Да, вообще, нохчийн маттахь муха эр ду, и цхьа говр новкъа йоккхучу хенахь цхьа баргаш дӀахьулбо-кх цхьа Ӏаржа хӀуманаш а йилла, бакъ харц хьа ца хьажийта. И бусулба дино диш и ду, кхин цхьа диш хӀума а дац цо. Шоры одевают. Мичахь дешна ву те ву? Иза мичахь дешна вала, иза Ӏарбойн мотт. Мовсар, дӀавала, Ӏарбойн юкъахь хьалкхиъна, дерриг довзуш ву, Дала сий дойла шу, Иорданера нохчий. Шух тхо доккхий а до шуна, шу ассимилироваться а дина, Ӏарбой хила дӀа ца дахана. Аш чӀогӀа сий даьккхина шу нохчийн къоман. Дала сий дойла шу. Туьру и цхьаъ, Амин, амин. Дважды герой Иордании волу Арслан, Лев пустыни. Дала сий дойла шу массеран. Тхо доккхий до хьуна шух. Дала вайн цхьа диканна цига нисбина бу-кх, шимма хаьа суна. Евронохчо хезна. Хьан, ладугӀуш ву. Евронохчо, хӀинца цхьа тема ю-кх айина. Сахьихь Бухари ду ма суна иза. 511 дара ма чух со. Хьадис дац, достоверный хьадис долуш тера ду иза, хууш болчара хьадис да. Русскоязычный аудитори юкъара дӀадаьккхина иза. 510, 512 и дальше ду, 511 дац. Эцунах лаьцна ма хезна хьуна, эцу хьадисехь, в курсе вуй хьо? Со иштта разбираться деш вац хьуна, цхьайолу моменташ тоъал йолу. Уьш цхьа хаьа суна кхин вуьшта разбираться деш. ТоӀам цигахь бакъдерг аьлча, цхьа дин ца Ӏамийча тоьаш ду хьуна, бакъдоций билгалдала, ну иштта цхьа. Хьуна хӀун хаьа аьллачу хенахь, уже дӀадийца хьайн хӀума хилийта дац, хӀокху чохь иштта сайн хезна, цхьацца хӀума мел дагахь сацадахь хьаьвзина со кхин иштта. Разбираться деш вац, хӀокху антитерроран хӀора ду хьуна. ХӀа, дукха ду уьш, со упрёкаш еш вац шуна, со кӀентийша, со шуна со хьалуш. Анзор, ас олу хьоьга сайна хӀуъа. Цигахь ду, русскоязычный дукха ду хьадисаш дӀадаьхна. Кстати, и вай дийцина, по-моему, 6000 или 7005 хьадис дара ма яц суна иза. Иза русскоязычный дӀадаьккхина ду иза хьуьйла. Хьо хьай, хӀуй, сан кӀантаца, ну, пацан вац, юноша, цунца хилча, цуьнан нана мегаш яц аьлла, наказание йоьдуш. Короче, раббиций, рабыниций, пацанниций, короче, хилча дан деза, юноша бац цаьрца. Хилча дан деза дуьйцуш хьадис ду. Бухари чуьра ахь достоверный ду, долчух тера ду элар, кстати. Запомнить де. Сахьихь бохург, достоверный бохург ду. Сахьихь Бухари сборники, цуьнан ученик Сахьихь Муслим сборники. И ши сборник, цу чуьра мел долу хьадис, единогласный иджмаъ, ахьлу сунна. Цу чохь достоверный доцу хьадис дан а дац. Сахьихь бохург, достоверный бохург ду. Сахьихь Бухари, достоверный сборник Бухари ю. Бухари хьадисий, Муслими хьадисий, ша деш достоверный ду, я признать ду. Кхин а дукха ду уьш, русскоязычный юкъе дӀадуьйцуш, перевод дина доцуш, не только аьллаш. Да, иза хаар суна сахьихь бохург ду, антитеррорист бохург, именно 511 хьадис дац. И барасам цунах лаьцна хаийта шуна цхьанне. ХӀун ду цу тӀехь? Ахь ала мегий, ахь дешний, хӀун ду цу тӀехь? Ламаз дӀадолу, ламаза духа аьлла ду хаьа цунна, я ламаз дац шуна аьлла ду хаьа цунна. ЖӀаьлех хьакхвелчий, вирах хьакхвелчий, ламаз духа до кхаа хӀумано, ламаз дӀадоккху кхаа хӀумано. ЖӀаьло, виро, зудчо аьлла ду кхин хьадис. Точно иштта ду шуна. Валлай, цо вир вроде буьйха хьайба ма дац, буц цу юуш ма яц, вир ма чӀогӀа гома ду цу нахана. Цхьа миска ду и вир. Дело не в этом, ламанхо. ЖӀаьла, вир, зуда. Что в этом дуй? Ну, общем, хӀун ду церан? Не так, да? Цхьа хӀун ду церан? Магин доцу. Зудам, я понимаю, цхьа ойла хилар, кхидар, ладно, это я допускаю. Не то, что иза буьйха хӀитти аьлла. Иза ма допускать ца до. А то, что иза цхьа ойла хилла, кхин хьан хилла, хьакхвелла, куьг кхетта, цунах духа, ладно, это мы пропустим. ЖӀаьла там, слюни, потовыделения нету, только через слюну. Ладно, она всё ест. Но вир при чём, ишак? Он же только траву кушает. Вообще. Ва, ва, ва. Мансур, 510 Бухари барья. 511 боху хьуна. Арабский юкъахь долчух тера ду хьуна иза, ну, русскоязычный юкъахь цунна ца карийра хьуна. Да, 511. Долуш ду хьуна русскоязычный юкъахь. Ну, а дуьйцу долу хьадис, и хьадис дац. Уьш вай отдельный передача йина кху чохь дийцаре, Зудчун мах хӀун бу, цена женщины в исламе аьлла. Разделехь и кликбейт йолуш, иштта название йолуш, эфир ю вай отдельно. И зудчунах хьакхавалар, и шадерг а уьш хьадисаш долуш ду, русскоязычный а ду уьш. Шадерш собрать дина вай дийцар уьш. ХӀокхахь собрать дина ду уьш вай материалехь. Ахь бохуш долу хьадис ду-кх, цу юха догӀуш ду-кх иза, зудчунах хьакхавелча. Юха, зуда тӀе шу хьекъал тӀе а вахана, иштта объяснить де аьлла, зудчо хаьттина цуьнга, цо тӀе а вахана, иштта аьлча, зударшна юкъера. Иштта хӀунда ду иза, аьлча, объяснять дина цо иштта. Шу цӀий хуьлу шуна, цундела Ӏамал яр тӀехь, баьшна Ӏала эшна ду шу, юха цхьа хӀун аьлла, цӀийнан дайши дог эцна шу, короче, хьекъал тӀехь эшна ду шу. Типа мозга ах боху беш ю шу аьлла цо, типа мозг жима ю аьлла шу, типа жима мозг ю шу, цӀийнан дай хьийза бохуш аьлла. Иштта объяснить дина цо. И террор хӀинца а дийцинарг 511 ду-кх и, дуй? А, дац, он 511 дац, 511 вообще кхин хьадис ду цигахь долуш дона, русскоязычный. Ну, а дуьйцуш дерш хинаш ду уьш ас, и цхьа минута материал хьайоьллу олун ла. Вариант яла и 511 дешан цӀа, и чӀогӀа интересно дара суна. Просто суна ца карий иза, может, я неправильно искал. Зуда тӀе ю те, боьха йиша а хуьлу, нана а хуьлу. Интересно, да, суна выделение шу де ю те, эцу трех или вообще чувар ду боху ду те? 511-й, Сахих Бухари. Передаётся, что в присутствии Аиши были упомянуты вещи, которые прерывают, делают недействительной молитву. Говоря, прерывают молитву собака, осёл и женщина. Аиша сказала: «Вы уравняли нас с собаками. Я видела пророка молящимся, а я в этот момент лежала на кровати между ним и киблой. И если у меня возникала нужда, и я хотела находиться перед ним, то я проскальзывала из-под одеяла». Вот антитеррор. И буквально. ХӀинца ахь доьшуш дерг интернет чуьра ду или книги тӀера ду? Интернет-версия ю цу чуьра. Бухари. Значит, так, и йоьдуш хилла йолу обсуждение ю, тахана къаьсттина чӀогӀа айдина ду-кх и гӀуллакх, и 511-й хьадис дуьйцуш, и юкъара дӀадаьккхина бохуш. Так, и цхьаъ даьккхина Ӏа ца беза, цу чохь уьш дукха ду. Бухари чохь дукха ду, и зуда иштта пайда боцуш юьйш. Хьадисаш шадерг собрать дина, ас и цхьа лоху. Всё, всё, кхетам. Зударий пайда боцуш доккхуш долу дин дара, ву дин ду шуна иза. Зудчо хьавин, цу зудчун шури, ну, мел волу кху дуьнен чу дийна мел долу. Мовсар мича вахара те, Мовсар? Юкъа вуй те? Мовсаре Иорданера нохчий кхочу мел ву цхьа шанс яц. Къахкур бара. Мансур. Масала, Бухари чуьра ду хӀара, 12-я глава ю, свидетельство женщин. Книга свидетельств. 2637-й. 2658-й хьадис, ну, Бухари чуьра. Передаётся, если не будет двух мужчин, то одного мужчину и двух женщин. Сура Аль-Бакара, аят 282-й. Передаётся от Абу Саида Аль-Худри, да будет доволен им Аллах, Пророк сказал: Разве не приравнивается свидетельство женщины к половине свидетельства мужчины? Мы ответили: да, именно так. И он сказал: это от недостатка её разума. Иштта дукха догӀуш. А там я смотрел по этой Нобелевскую премию, одна женщина по физике, по-моему, или по химии получила Нобелевскую премию. А ни одного мусульманина я там не вижу, что-то Нобелевской премии. Ах, хьаькъал да боху. Вот вы и делаете выводы. И запретить деш ду боху, хӀокхо хьакхунга ладугӀу. Бухари чуьра ду, 5093. Сообщается со слов Абдуллаха ибн Умара, да будет доволен им Аллах, и его отцом, что посланник Аллаха сказал: «Дурное предзнаменование, злополучие, могут быть связаны с женщиной, домом и лошадью». Также 94-й, что Умар ибн Умар рассказывал: однажды в присутствии пророка люди упомянули о злополучии. И он сказал, то есть пророк сказал: если есть в чём-то злополучие, то оно в жилище, женщине и лошади. Тот же самый 95-й, тот же самый 5096-й. Иштта дукха ду хӀорш вообще. Арабский. ТӀом бу. Настоящий тӀом бу зударшца цара беш. И Арабский Ӏадаташ дара иза. ХӀунда ца деза, зударшца долу тӀом. Иза хӀун тӀом бу, шина да ма хьакха, цу ма чӀогӀа гом бу церан зударий. Вайн нохчийн зударий ма бац хьуна иштта презираемый. Любойчун тӀе куй буллу болуш бу нохчийн зударий. Ца интерес, деш вара Ӏарбо маттахь, иштта Абу Марьямо дийцина, Мухьаммад бин ЖаӀфаро аьлла, тӀаккха юха Зайдо хьахийна, Ӏияд бин ӀабдуллахӀо аьлла, зудчо даийна шахӀадат, стаго даийна шахӀадатил ах ду нийса дуй боху Мухьаммада. Ду, хӀунда ду, иштта церан хьекъал ах долу дела. ТӀаккха таханлерчу дийнахьа сан нана а Ӏовдал йийша, сан йиша а Ӏовдал йийша, сан зуда а Ӏовдал йийша долу дина, и муха берийн ловзар хуьлу хӀинца Ӏарабский дешачу хенахь, иштта хьекъал йолуш дела, и тӀаккха и хьекъал йолуш, теннийн хьекъал йолуш йинехьара атта дацара и. Дала. Аллахо нийса ма ду, вай хьадуьйла дац, вай ненойх, вай доьзал, вай йиши доьзал. Иштта маьӀна дац вайн, иштта маьӀна дац вайн. Шу ма чӀогӀа шадерш хьасталуш ду и хьадис. Мо дац вайн иштта маьӀна, цигахь ша ма-дарра хьан боху цо церан хьекъал недостаток разума ду шуна. Ас боху хьайга. أليس شهادة المرأة مثل نصف شهادة الرجل бохург, зудчо далийна шахӀадат, стаго далийна шахӀадатий ах дац и бохург ду, бала боху Мухьаммадо, хӀаъ боху цо, хӀунда цуьнан хьекъал ах хьекъал долу дела бохург ду-кх и, ахь муха харц хьан вахча а вахча, арабский и ду-кх и. Дуьйцу бохуш долу шахӀадат бохург, тешал бохург дона иза, зуда теш хӀоттаяр бохург дона, иза хеталахь. Зуда боьрша стаг ву, логика хьалайоккху, зудчо эмоцеш хьалайоху. Зуда эмоциональный ю боху ду иза. Давай, хьо кафирский, хьо контакт чу психологиш ца йийча, а вуду иза дийцар. Я маьӀна ду цуьнан. Шу муьлш ду цу хьадисан маьӀна дар? Цуьнан хьекъал доцу де боху цо, цуьнан хьекъал доцу де, кхин цига хӀумма маьӀна дан а дац, цуьнан хьекъал тоьш дац боху цо, хьекъалан эш ю боху цо, зуда и всё, кхин цига цхьа а маьӀна дац, эмоцеш, ца эмоцеш. Хьо кафирский теориш ю, чу 21 веке, нах пытать беш, царна тӀехь опыт проводить деш, открытый йишин йо. Хаймар. Оцу теорица ма ца догӀу. Чисто брат твоего вуш Иорданияр. Цу цӀенна Ӏарбо маттахь хьадийцира, хьуна цӀенна нохчийн маттахь перевести дина. Какие ещё тебе доказательства? Я Ӏелам стаг ма вац Ӏарбо мотт хаар, Ӏарбо теш. Учёные, что ли, которые, жрецы, которые 1400 лет не могут разобраться в двух фразах. Это, что ли, у тебя учёные? Текст я. Ола, хӀулчуне, хезион. Шайн буьйра маьӀнаш далуш ду шуна. Со Ӏалам-таг вац, ас Ӏалам-таг ву боху, суна Ӏарбо мотт хаьа боху ас. Ӏарбо мотт хӀун дийцал хаьа боху ас. Иорданера Нохчийчу веана, цӀа а веана. Шун именно салафия, ваххабизман дезаг дуьйцуш верг, Ӏарбо мотт хаьа аьлла, и шун дезаг дуьйцучу хенахь, цунах вообще инзаре Ӏилма долуш стаг хуьлий, шахӀид хуьлий, ва иллешкахь вийца вуьйцуш герой ма хуьлу шун. Шун хӀара у хӀара ма хилар бан? Панама вина шайх, ял. Амай атанаш. Дала мукъ лахь, Иордане гӀур ву со, сайн цӀа возможность хилахь. Переселиться, Нохчийчу сохраниться дан лаьачо Иордане переселиться дан деза. Ой, Дела дашал, Мовсар, хьажа, и до такой степени къонахий нах бу, я их вообще хьалха бу ас чӀогӀа уважать, но вот цхьаъ вара кхуза чу веана, цо элира, король, иорданский принц вара, я король вара, нохчий шайн зуда, шайн йоӀ маре ца яхийтича, гӀуллакхаш телхар тхан, кхин шек да, дацара тигар. Цхьа лом дара иза иорданский, къамел дина кху чу. Кхин шек дӀа а вацара. А черсаш шайн зударий дӀало бахара цаьрга. Вайчара йоӀ король, паччахьага дӀа ца елдира. ТӀаккха как этих людей, цара ларам муха бен бац? Хаза нехан санна чӀогӀа ларам бу цу нахаца. Они всё бросили, но плевать они хотели на все свои перспективы. А кхуза болабелла лелаш барш, Мовсар, ас, вай барш бу кхузахь лела, цӀа хьа кхуза, любой чунга шайн йоӀ йиш дӀалур йолуш, салафиташ бу ас бийцаш барш. Ши сом совна ахча лур долчу. Суна хьан гуш барш бу, дӀалуш а бу. Не то, что хьуни, там. Суни интересно хьалбеш ма бац уьш, вайн ди интересно, нийса вайн, хьакъ ду вайн, или? Дин ду вайн интересно дерг. На, ну, сан къам ду интересно, сан къам, сан яхь, сан эхь, бехк. Суна иза ду интересно. Да плевать я не хочу на всё остальное. Суна сан нохчийн къам ду эггара интересное. И нохчийн къамаца ларам боцуш саг вуй, суна нохчи а вац, я цхьа адам а дац. Нохчийн къамаца ларам боцуш волу саги, нохчийн къам гӀиллакхаш ца лоруш волу саг суна, я хуже собаки этого человека считаю, не то что чеченца. Муса, нохчи хоржар вара, я цхьа суьйле хоржар вара, бусалба динехь ву аьлла. Керст нохчи хоржуш волу, бусалба суьйле хоржуш волу. Хьо бен ду и муьлхха хилчи а, нохчи хоржар вара, я суьйле хоржар вара. Ас ну хоттур дац, хьо мила ву? Ас нохчи хоржар ву. ЛамалгӀо, ламалгӀо, вай хӀу дийр ду? Вай хӀу дийр ду, ма Мовсар хӀу дийр ду, вай чу вай. Мовсар, и Иордане нохчи обидеть вира хьуна, со даже обидеть вира ахь. Нохчийн мотт цо цӀена ца буьйцу аьлла. Валлахи, биллахи, буьйцу цо дукха цӀена нохчийн мотт. Хьо мила ву цо нохчийн мотт цӀена ца буьйцу боху? Ӏарбой я дин дуьйцуш, Ӏарбой нах йолчун шу бохуш дуьйцу аш? Нах йолчун шу миш цхьаммо ца бара. И вазвина аш. Цхьаммо ца бо аш нах йолчун шу бо, аш хьажали во. Сабади, йо харц вай, ахьам, я, может, бохуш меги, но вай бохуш дац иза. Вай дуьйцург Ӏарбой Ӏадат ду, царна нормальный хӀума ду, вай нохчи гӀиллакхехь. И хӀумаш царна мегаш дерг дика, нормальный долу хӀума вай дича, и осал хӀума хуьлу бохуш, и къастамаш бу вай буьйцург, вай Ӏадатехь ду боху вай осал хӀума. А уьш шайна лаахь дика хуьлуш, вон хуьлуш, шай цхьа хир ду церан, но вайна осал ду церан мел долу. И ду вай боху. Со ву националист. Вайн хаьаш дерг, Иордания. Вайн хаьаш дерг, нохчо хилар кхин хӀума ду, бусулба хилар кхин хӀума ду. Вай иштта цхьаьна лоцуш дац вай. Масийтта шарахь Иордания, Ӏарбошций вай и тӀом беш къийсаш тахцан накъостал хӀинца масал даийтар кхишта, та паччахьий ваша вара, принц Ӏали вара хьуна. Оццул мохк церан а болуш, кортехь паччахьий ваша а волуш, нохчо ца яӀ еза а елла, даса, хӀан-хӀа, ша Ӏарбонга лур яц аьлла, дӀахьажийна ву хьуна. Бусулба хилар кхин хӀума ду, нохчо хилар кхин хӀума ду. Вай тхан Ӏадаташа, тхан хӀума бусулба ца до. Дала сий дийша шу. Шу дезам. Къонахий ду шу. Безам хила безам. Кхузахь, цига шу Иорданехь иштта делахь, кхузахь Россехь кхечу ала даьккхина и хӀума. ХӀинца хӀокхарна нохчи ца, бусалба ца хилча, нохчи вац бохуш, внушить дина. ХӀокхара бусалба дин тӀе еза хила болу нохчаша вообще нохчи а ца хилла. ХӀара вай багахь буьйцуш болу мотт, хьакхоьллина болу, лелийна болу, хӀара Ӏадат вайна хьадеана болу, вайна и латта отстаивать деш, шайн синош дӀалуш и латта вайна оцу. ХӀокху малх болахь и вайна латта кусок, вайна и хилийта гӀерташ шайн синош дӀалуш, и литтана болу вай ворхӀ дайша, уьш а иштта нохчи ца хилла. Шаьш хӀун дуьйцу а ца хаьа кхарна, иштта хьал ду кхузахь. Кхузахь бусалба а, нохчи а вовшах тоьхна ду. Да, цхьа хӀума гина, со чӀогӀа цецвелира, цхьа Москвехь цхьа болх болуш, цхьа ДегӀастанера, цхьа Грозныйера, цхьа нохчо ваша вара, воккха вара и хан. Москве дахана, да, цхьана йоӀче телефон тӀехь вахара даимна свазе. И йоӀ Грозныйера Москве кемсий хьаялийна. И имам тӀе а вахана, цхьаъ шахӀид волуш, шиъ а вацара хьуна, цхьаъ шахӀид а лелийна, яла а йина, цуьнца дӀавижина, дӀавижна цунна тӀехь и йита а йитина, юха дӀаэхара кхин. Ну, иштта бусалба дин и ду-кх. Хьо Дала Ӏехо гӀерташ ву, со Ӏехо гӀерташ ву, хьо мила Ӏехо гӀерташ ву, ца хаьа суна. Но никогда цхьа шахӀидций, цхьа шахӀидций, цхьа аза яло йиш яц. Топ туху саг ца хилла цунна, цо хьажа юккъе дай, дахьа а яхьа. Топ туху оцу зудчо хьайина делла. Иза кхахьа хилла хьадеана, да, да. Мовсар, хьо цӀена нохчо ву, кхахьа хилла ца хилла. Шрила де, да, мадар дийца. Разница яц, бусо хойшан. Хьан буйса кхаъ деана, ахча да. Хьуна разница яц, хьуна юха а ма ая, гӀар вала ма чу. Тхо Иордани нохчо Мовсар, и хьуна ахьан разница яц, Мовсар, собар деш, Мовсар, и му ола разница яц тхан, союз, собар де цхьана секунда, Мовсар. Собар де цхьана секунда. Бусалба хилчарна суна башхалла яц бохуш хьовсо. Бусалба хилчарна башхалла яц бохуш. И тӀом баьлча, вайна АллахӀа къаьхьа дан дийр ду, аьлла вайна гира. Семашка ала дехьа зударий кийрош этӀа беш, берош дойуш, зударий бойуш, охьабохкуш АллахӀа гӀо ца дира. Ца веара АллахӀ. Цундела цу тӀехь цхьа а шеко яц АллахӀ вайна вогӀург ца хилар. И шуна гина, шуна и ца гина бахахь, шу тентакаш ю, собар делахь цхьана секунда, сан валац. Шу кхин яккха цӀе яц, нагахь санна шуна гина дац и АллахӀ ца вогӀий, АллахӀ цкъа а вогӀур воций, 300 шарахь ца веаний, вогӀур воций, орцах вер воций, и шуна гина дац аша бахахь, бехк ма билла, шу тентакаш ю, шу Ӏовдалеш ю, шуьга дийца вообще хӀума дац. Нагахь санна шуна и га а гинехь, шуна и дага а дагӀахь, шуна цуьнан ойла корта а балахь, шуна хаа дезарг хӀун ду? Дуьнен чохь дехаш дуй вай? Уггар хьалха вай дан дезаш дерг хӀун ду? Юкъаметтигаш ю. Вовшийн дӀанисъян езаш. Юкъаметтигаш вовшийн дӀа хӀунда нисъеш ю? Вай тӀаьхье хьийза ца яйта вай мостагӀашка. Вай юкъаметтигаш вай вовшийн дӀатарйинчул тӀаьхьа вай лулахошка царний тарло и. Лулахошца тарйича дуьнен чохь тарло вайга юкъаметтиг дӀа. Дуьнен чохь дош лелаш хилча, вай цхьа накъостий хуьлу, союз олу цунах. Хьо хьайн къам а доцуш, хьайн тайпа а, тукхам а, хьайн къам а дита а дитина, суна башхалла яц бусалба хилчарна бохуш. Хьо цигахь хилла дӀавахча, кхана хьан тӀаьхьенна ахь хӀун дуьтур ду? Мича юкъахь битар бу ахь уьш? Мича баха безар бу церан? АллахӀ царна орцах вер ву? Вер ву хьо Европе хьа а веана, ахь Красный Крест яц, христианский. Цаьрга дӀалахь тӀаккха вер ву шуна АллахӀ, эццехь орцах волу шуна АллахӀ Красный Крестехь. Кхин цхьана а вер вац и. И муха эр ду суна, башхалла яц со. Со хӀума хилла а бусалба хьан лаахь. Хьайн лаахь бусалба хила, но хьо къам доцуш, тайпа-тукхам доцуш, хьо мила валахь, хьо хӀуъа елахь, башхалла яц суна, со Аллахьан лай хилчахьана бохуш. ДӀа муха лелар ву, тем более хьан хьайн дин, хьан къоман дин дац, хьан хьайн дин дац. Хьан дин дац и. Хьо просто-напросто Ӏарбошка ас ахча лур дара шуна, со шайн лай хилийтийша, соьга шайн тӀулган Ӏункар а ветталийтийша, шайн тӀулган оба а алийта, ас кхин а алсам ахча лур ду шуна, аша алийчахьана бохуш, иштта тӀетасавелла ву оцунна. Просто хьо цхьа прицепом тӀетасавелла, Индехь лелаш болу поездаш гиний хьуна тӀехула, тхов тӀе хьала а буьйлий. Иштта тӀетасаделла нах ду шу, и поезд Ӏарбой поезд бу. Шайн лиъча цара дӀа а олур бу, шайн лиъча хьала а боьллур бу, шайн лиъча перестроить бийр бу, шайн луъург дийр ду, церан поезд бу и. Юха цу тӀе а тасавелла воьдуш волу хьо, хьайга и аьлча боху ахь, суна башхалла яц, со бусалба хилчахьана. Бусалба суьйли бу хьуна, бусалба гӀалгӀай бу хьуна, бусалба, ах дуьне почти дӀалаьцна къаьмнаш ду хьуна, хьо хьуьлла ван а виллина, хьо цхьа животный санна, хьо цхьа акхаро санна, хьо арш хьоькхуш, хьо войуш хенахь, мила велар хьуна, мичахь дара хьан, хьо бусалба хилчахьана бохуш болу, хьан бусалба вежарий мичахь бара? Царна бусалбачу къоман, царна бусалбачу къоман цӀе ваккхар яра я хӀара къам тӀе хӀоттар, я царна бусалба паччахьан цӀе ваккхар яра я къоман хӀара паччахь ву дош элар ООН-ехь тхойх лаьцна. Я цхьа бусалба пачхьалкхан цӀе ваккхар яра я цхьа керста европейский, вай вежарий бу и христианаш, да, хӀинцачул тӀаьхьа бусалба нах юххера а хир бу вайна христианаш, европейцаш. Оцу наха санна иштта сотни тысячами нохчий тӀелаьцна цхьа бусалба пачхьалкхан цӀе а йоккхур яра я. Иштта цӀераш, ахьа делла долу хаттаршна жоп ло. Ас уггар хьалха, фи алар, хьан ду аса мо аьлла. Ас Мансур вара суна цхьа а мила вара. Нохчи вац моьтту суна боху цо соьга. Аса нохчи вацахьа, вац. Аса барон, аса барон. ХӀа, баьхкина бела. Ас бара, ас бара. ХӀа, нохчи вац моьтту суна бохуша, цхьа со ийзалуш санна, со нохчи ца хилча, со ийзалур волуш санна къамел ду иза. Со китаец хилча дуй, цхьа суна проблема яцара, со китаец ву, со бусалба ву аьлла. И боху. Нохчи ву аьлла проблема ду. Ну, цхьа хӀума аьлла, нохчи ву аьлла проблема, нохчи ву. Нохчи ву, ца боху. Просто цунна яла проблема хӀунда ю кху чохь, вай шу нохчи топить деш ду боху цо, аша как бы бусалба топить деш. Кху чохь уже контр ю цунна латийна, цундела бохуш дара цо иза. Шайтан ма дити шу кегий дацара. Собар де, хьажим ма, собар де, хьажим саксан. Собар де. А, кегий дацара, то хьо цхьа жима волуш, собар де. Собар деш хьал дацара. Собар деш хьал дацара. Бусалба ву хьо, я бусалба волуш нохчи ву хьо, оцу ма билгало яккха хьайн. Бусалба волуш нохчи ву хьо. Цхьа хӀума деш, собар деш. Эмоцеш ца оьшу, эмоцеш ца оьшу вайн, собар деш, цхьа секунда. Ахьа муха аьлла, башхалла яц вайн, Мовсар, ахьа, ну, факт то, что хьуна башхалла йоций цхьа иштта отношение, факт ю иза, и ду хьоьга боху, хьуна, юха цу тӀаьхьа догӀуш хаттар делла хьоьга, хьуна башхалла яцахь, хьан бусалба вежаршна башхалла яра, хьан бусалба вежаршна хьо нохчи вара. Хьо акхаро санна, хьо отстрелор ваттавеш, хьо вуьйш хенахь, царна хьо бусалба вацара, царна хьо нохчи вара. А хьуна ахьа хӀун боху? А ахьа хӀун боху? ХӀа, со нохчи хилча, мила хилча башхалла яц, царна со хӀумма ца хеттахь, царна со хӀумма яцахь, царна со хӀумма ца хетахь, оцу бусалбачу нахана, оцу бусалба умматана со хӀумма ца хетахь, со всё равно со царах хилча, суна башхалла яц, со муьлххачу къомах хилча боху ахь. Мичахь дара хьан уммат, хьан цхьа къоман название, цӀе йоккхур яра я бусалба къоман, я бусалба паччахьан, хьо вуьйш хенахь, хьо ахьа ма баххара иштта бусалба а хилла, хьо санна, хьан ваша а хилла иштта, хьо хьан цӀе яьккхина, хьан гӀуьйна, хьо хьоьга дош аьлла. Мегар ду. Хьо сан аьлла. Со, Дала мукъ лахь, нохчи ву, нохчийн махкахь вехна ву. Дала мукъ лахь, бусалба ву. И хӀума уже цхьа моттий ца моттий бохуш, дийца вуьйш дац. Суна цхьа гӀо дан веанийрий, кху къоман гӀо дан веаний, ца веаний, со и дийча ваьлла вац, со и дуьйча вац. Со сайн иман дина, сайн Ӏибадат деш ву, бусалба умматера вуй? Бусалба умматера ву со. Вот хьо дӀакъажуш хенахь, кхана хьуна орцах бусалба, 20 шо, 30 шо хьалха, хьан дайша, хьан наной бойуш хенахь, бусалба уммат мичахь дара? Цхьа а кхин нохчи воцуш бусалба умматах, цхьа къом, къам орцах делари, цхьа паччахь орцах велари? А к чему ты это? ТӀаккха хьо, Ясир Арафат ва веана обнаш яхна Ельцин хьай тӀе дӀавахара хьуна кхера Палестине. Ша вега вор Сауди Абдалла, хӀу вида Путин встречаться. Собардеш, генда оьш дац. 200 лет йогӀу вайн тӀехь ницкъ беш вай лулар бусалба бохуш, дагестанская милиция бохуш. 95-й года тхан юьртахь зачистка яр еш. Тхан уьйтӀа баьккхинчарна юкъахь снайперский винтовка а эцна суьйлий вара-кх догӀу. ТӀаккха и саннаш мел хила хир бу цигахь догӀу. Цхьа мегар дуй аса. Масала, Мовсар, хьоьга хоттар дара аса, бусалба дин далле, и Ӏарбой бар, я бусалба бар, уьш муха бар, уггар хьалха уьш муха бар? Бусалба дин ду. Къаьмнаш разный ду. ТӀаккха цундела боху аса, хьо уггар хьалха нохчи волуш бусалба ву хьо, я бусалба волуш нохчи ву? Оцу хӀуманна билгало яккха элира аса хьоьга, ахьа хьо бусалба а волуш нохчи ву элира, ахьа юха бусалба хьалха даьккхира. Хьо бусалба дин хьадалле нохчо хилла. Хьо нохчо волуш тӀаккха бусалба дин чу ваьлла. Иза муьлхха динна чу а волуш, ара а волуш ду дин. Делах тешара и хӀора адамийн шен чохь ду, цу чуьра ара а ца вало, и чу а ца вало. Хетий? Хьо и хӀумаш ца дойзу хьуна, хьан оцу кхетаман тӀе ца кхуьу хьо хьан хетарехь. Хьо а ца кхуьу, хьо санна дуккха а нах ца кхета цу хӀуманах. Мела ца кхетал, чӀогӀа хала хӀума дина цунах. Цо нис бо Иорданерчо. Къам дуьйна, Дала кхоьллина къам ву, а дин дуьйна, хьайла, тӀелуша дуьхьа, ара а вер ву, чу вер ву, къам юкъара ара вала йиш ма яц, Дала хӀу цхьа иштта къам кхоьллина ма ву. Шу даккхий нах ду, шу кхета дезаш ду дӀабуьйшу маттах. Со происхождение юй, нохчий тайпана Нашхо ву со. Ну, как идеология, цхьа дин ял хьалдоккхуш вац аса, Ӏадат ши дуй суна, Кхана хьо аьххаро санна отстреливать ван волича хенахь, мичахь йолу хьан идеологияра, хӀун пайда бац ван? Со хьан вуьйр определять? Хурал-Ӏинаш, хурал-Ӏинаш, орги, орги, 70. Хьажа, кхана тӀом гӀаьскхи чу а веана, цо отстреливать ван волийр ву очередной раз. Хьуна хьан дино хӀун пайда бахьар бу? Дуьненахь. Эхартахь, Дала мукъ лахь, гур ду-кх дино хӀун пайда бахьар бу хьуна, суна. Со хьоьга эхарт дуьйцуш ма вац. Истори ца хаьа, къоман истори ца хаьа. Дийца ма дийцара вай, цига вахана веана цхьа а вац. Цига вахана веана цхьа а вац тахана, дийца ма дийцара вай. Вай оккхахь дехаш ду, дуьнен чохь ду вай. Хьо дуьнен чу хьо дӀакхочуш метте амал бен, ахь ойла, хьо дӀакхочуш метте. Ца воху, ца воху эхартехь, ахь хир ву бохуш волу АллахӀ, эхартехь хир ву. Дуьнен чохь ца воху и, Семашка ца веана, Алди ца веана и, ца воху. ХӀокху дуьнен чохь вехаш, ахь эх ца йича, ахь эх защита. 700. Ахь эх, да, Казахстане долуш хенахь ца веана, ладугӀу цхьана секунда хьайга бохучу. Казахстане долуш хенахь ца веана, АллахӀ ца воху. ХӀокху дуьнен чохь цхьаъ дан деза вай, вай тӀаьхье защитить де, вай бераш защитить дан. Хьо тхан къоман ву бохуш ву хьо. Но хьо ахь хӀун боху, хӀан-хӀа, со шу иштта нохчий къам а хила, нохчий къоман интерес а хила, нохчий къоман тӀехь со лаьттар волуш, нохчий къоман кӀант соьх хир вац. Со аша иштта паччахь кхоллахь, со всё равно Ӏарбой бусалба уммат ду бохуш иштта. Цхьа любой хьакхоллаелла йолу террористический ИГИЛ яц очередной спецслужбистский. Цара хьаэлла долу хӀуманна ас шу всё равно предать дийр ду, со шу къомах хир вац, боху ахь тхоьга, кхетий хьо? А тхуна хьо оьшуш ву, оха боху хьоьга. Кхана хьо вен волавелча, кхана хьо отстреливать ван волавелча, хьуна со санна нохчий, хьуна юххехь волу хьан лулахо нохчий вац ван, хьуна кхин саг хир вац, хьуна я АллахӀ хир вац, я Ӏарбой, я бусалба уммат хир дац. Цхьа а уммат, я цхьа а къам бусалба хир дац хьуна. Хьан лулахой даже хир бац хьуна кхана. Цхьа предвидеть еш ма. Хьо дӀа а ваттина, суна башхалла яц, со мила хилча а, со бусалба уммат а ву баха. Дац уммат, нету такой, хьо салафит ву, хьайн жамаӀат ю, цхьа мини-жамаӀат. Кхетий? Хьан жамаӀат ю кхуьй? Антитела, нохчис бала бац, всё равно он накопитель гурий. Гуриш копить еш ву иза. Да, гуриш копить еш. Ши дагахь цхьа гури тӀетуьйхина цу шина уже коьртачу дай. У него было 16, сегодня 17, завтра ещё куда-то придёт. 18 гурий. Иза ду церан коьртачу кхиам да, дац. Плевать они на всё хотели. Они животы набили себе, а сейчас гури накапливают. ХӀинца стагана 16. Там кхеча ваха вахан, ещё одну добавят. И вот так у него до 73 там, что ли, будет. Къистаг. Маршал Донсига виждикелша. Ой, нохчий къам. Так, разводчикаш бу уьш, шайн дагахь Дела Ӏехош бу уьш. Ну, ихний Аллах, они его разводят. Ты посмотри, какие мы тебе верные люди. Вот давай нам сегодня, мы, видишь, как чётко за тебя выступали. Ох, тан динчу къамелах, тхуна цхьа гури хӀинца тӀетухуш ю, всё, и он уже счёт подбил себе, там, деревянный счёт, что дагиош он, советский тугунашка. Ещё чах, дӀатуьйхина, всё, ещё одна гурия. Да, цу гурар ма бухийла шу, оха дуьнен чу къемат дийнахь цу гураш кера лойла шу. Салам дара шу девлча. ТӀаьххьара эр ду аса. ХӀо группа чу валлий, хӀара чат йовзалий, цӀа а цӀа керст нохчи хир ву аьлла, цӀа а цӀа хезна дезара. Хезна дезара. Керст нохчи мичахь ву? Керст нохчи мичахь ву? Бусалба боцург керст ду. Бусалба боцург керст ду. Нохчи бусалба боцург керст ду. Хезна, Иордани нохчи кху чохь ву йо. Ица дийца хезар, ас элар, кхузахь бусалба нохчий вовшахтоьхна ду. ХӀокхун, цунах хӀинца кхета гӀерташ ву, хӀокхо кхеталур вац, кхузахь шизофрения ю. ХӀокхо хӀинца чу ваьлча, кхин цхьа хӀума ду цо бохуш, керст ву боху со, керст суна хаьаш бу нохчийн маттахь, крест христиан. Керст, это христиане. Иза хӀун Дала ваийтина? ХӀун бе Нух велахь, Адам велахь, Ӏийса, Муса, Мухьаммад велахь, хӀун бе? Цун мегаш дуй, цун Ӏийса, боху дац, Ӏийса зударий тӀехвала лелаш ма вацара, шен нахана хьоьжуш вара, кхин вайниг ма ву дийнахь буза зуда ялош, зуда йитиш кхин тийра дац кху вай. Зуда йитар ял яр бе. Яхьъял кӀанти. ХӀокхунна тӀаьхьакхиалур вац хӀокху шизофрения, медицинский проблема ю. ХӀокхунна цхьа течение яцара цигахь, различиш яцара хӀокхунна, ша верг бусалба вара вай, дайша бусалба хилира, дайша зикарш деш, зиярте оьхуш лелаш болу, уьш а бусалба хилира хӀокхунна, юха, оказывается, цӀеххьана 73 течение хилла хӀокхунна динехь, короче, кхузахь медицинский проблема ю цунна, тӀаьхьакхиа гӀертар эрна догӀу. Даимна бусалба хилла цӀа нохчи, даимна бусалба, свободен цхьа секунда. Нохчи даимна бусалба хилла бохура кхо. И даимна боху, кху дуьхьа дан вечно боху, дуьхьа дуьне кхоллий дуьйцу да боху, дуьхьа аьлча, и меттехь, цхьа ша хӀун дуьйцу ца хууш, цунна жоп ца луш, и дахар дац, оказывается. Даимна бусалба хилла вай, но почему-то, короче, зикарш деш болу суфиш, хӀинца 20-30 лет назад бен дӀабойла бац, хӀокхунна акхийда вообще мушрикаш лоруш болу. Уьш а суна хьала бусалба бу хӀокхунна. Уьш шайн жамаӀат юкъахь мушрикаш хуьлуш, акхийда яц по акхийде ахлу сунна вал жамаӀа, салафия, понимание праведных сподвижников. А суна хьакху чу баьхкича уьш а бусалба хуьлу, зикарш деш лелла болу, устазашка кхойкхуш лелла болу вай дайша бусалба хуьлу кхарна, дац, иштта шизофрения ю кхузахь. Яла, хьо тӀаьхьакхиа гӀерта, хьуна кхетар ю ларлуш хилла. Эрна ойла ма е. Ца юш вац, и со яга йоций суна шу дика хьуна. Ловза ма ловза? Мовсар, Мовсар, со муха ваьлла, хьан чу дуьхьал? Мовсар, со бани, со чу дуьхьал ваьлча хенахь, вообще в шоке. Валла билла, бакъ ма догӀу. Салаваташ доьшуш ладоьгӀуш вина со хӀокхаьрга дац, вай бохуш, салаваташ доьшуш догӀу. Но всё равно любопытство догӀу, берёт догӀу, ладегӀаш, ладегӀаш, ма хӀокху чохь нохчийн кӀентий бу, нохчийн гӀиллакх ду дуьйцуш, нохчийн мотт бу, цхьаъ вац, 10 ву, 100 ву, кхетий догӀу. Нохчийн Ӏадаташ дуьйцуш догӀу, тӀаккха дӀаладугӀуш, ладугӀуш догӀу, со бусалба ву хьуна, бакъдерг аьлча. Со керста вац хьуна хӀокху чохь. Христианаш бу моьттуш вац со, Делах тешаш бу боху цхьацца болчара. Бусулба бу чохь, христиан ву олуш цхьа хеза вац суна, чохь керста хӀунда хьахо хууш вац суна. Кху чохь эхарт дац, АллахӀ вац, дин дац бохуш нах бу кху чохь. Ну, Дела дин вай шен да вац, ши хьажа, Сабадешсабадешсабадеш, АллахӀ вац, дин дац, и тернаш вовшах ма хоттийша, маша, хьажа, Дала вац бохуш долу атеизм ма дац, со Далех тешаш, хуьлун волу Далех тешаш, ас Дала вац хьахош верг. Хьажал, ахь бусулба динахь АллахӀ бохург, Дала бо, и хӀуманаш кхин ду. Аса Дала хьахош вац, со Далех тешаш, суна Дала дукха веза, Дала суна хӀара дуьне делла, сан бераш делла, сан хьекъал делла, сан дегӀ делла, сан ахча делла, любой хӀума Дало елла ма е, со Дала къастош дац. То и пайда боцу, бераш Ӏехош долуш санний, и сайга делла жайна дуй, и жайна мичахьара диъна ву хаьа иштта дац. Но Ӏусман бин Ӏаффано язйина ду боху, масийтта шарахь, массара хьекъал чохь дита а дитина, такх язйина ду. Суна мичахьара хаьа, ахь муха язйина, и хьан язйина, и нийса дуй. Но Ӏарабский маттахь тешаш, тӀом дац Дало язйина хӀума, Дало-м язйор дац иштта хӀума. Дала вац Ӏовдал. Цул совнах сабадеш. Ламаз деш, дуьххьара бакъо йичу хенахь, иштта оццул ламаз дийр ду, хӀан-хӀа, вай дийр дац, далур дац. ХӀан, давай, тӀаккха кхин кӀеззиг диш. Дала хьуна ца хаьара и. Юх-юх дийца дезаш ду и хьайга. Иштта дац, то Дала хьахош вац. Ас Дала вац ца боху шуна, Дала вуй. Харцо, харцо. Мухьаммадо дийцина тийр ду ас дийцаш дерг. 1500 шу хьалха цхьа стаг ву хьан виъна, мичахьара виъна а ца хаьа иша, зуда хьахъяр бен гӀуллакх дац цунна, массо а хӀума нельзя алар бен гӀуллакх дац цунна, и хьекъалш цӀена а дина. Со цунах тешар вац, Дало суна хьекъал делла, и леладархьама делла цо суна. И ду ас дийцаш дерг. Мовсар, Мовсар, хьажал, Мовсар, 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 хьажал, очередной я хьайн жамаӀате вежарший некъ дӀагӀуш, харцо ю а тӀелестуш, эхарт дац, хӀунда динарг дац, Дела вац бохуш, нах боху, чохь бохуш, цхьа группа йора бохуш, цхьа къамел деш ву. Хьажал, хьоьга веллачул тӀаьхьа хӀун хир ду боху ахь соьга? Сайн ца хӀуъа ца хаьа ала йиш яц хьажа. Ас суна ца хаьа, веллачхьана хӀур ду аьлла, со баница, со валлалц. Веллачхьана хӀур ду аьлла жоп делла хьуна. Хьажал, ахь цу жоьпах хӀун дина? Веллачхьана хӀур ду аьлла ас хьайга делла долу, сайн ца хаьа аьлла долу жоп боху, дӀа а деана, эхарт вообще дан а дац аьлларг вина ахь сох. Дела, АллахӀах тешаш вац, АллахӀ Дела ца хета, АллахӀ идол хета, КаӀбе чохь бохуш болу шу пхи уза дӀа а доьрзуш, ламаз, сужудаш вадуьйш долу дийнахь пхи уза. И тӀулг хета АллахӀ. Суна дуьне кхоьллинарг АллахӀ ца хета, суна иштта Зевс санна, кхин санна, иштта делой хета со, АллахӀ Дела ву аьлча, ца теша аьлча, вообще Делах ца тешарг вина ахь. И харцонаш тӀе а ца кхуьйсуш, хьо ала гӀертарг ала. Дика ду, ас иза определение ян, АллахӀ вуй, ислам дуй, эхарт дуй, ответ лун. ХӀа, со бусалба вац вообще, суна ислам дин, харц дин ду. Мухьаммад дарж бахьанехь нах Ӏехабеш, ша пайхамар ву бохуш, шеца цхьа а связи ца ваьллаш шайна, пиччич, харц дерг дуьйцуш, нах Ӏехош лелла саг ву суна, суна иштта ву. АллахӀа Мухьаммад ван а валий, Ӏабдуллахь цуьнан ден цӀе ю-кх, Мухьаммадан ден цӀе Ӏабдуллахь ю-кх, бусалба дин доцца досле. Иштта и бусалба дин, и Мухьаммад веача, дуьнен чохь волуша, церан хилла идол ву АллахӀ шен кхоъ йоӀ йолуш. Лат АллахӀ, Ал-Ӏузза, Ал-Манат, шайн языческий церан делой, просто Мухьаммадо кхидӀа берш дӀа а беана, цхьаъ Ӏадавитан. И всё, иштта церан идол ю иза. Иштта нене ю со. Со вуьшта цхьамма кхоьллина ду хӀара, массо а ца хаьа суна. Может, уьш шорта хила мега делой, может, цхьаъ хила мега, я не знаю. Ну, кхоьллинчо кхоьллина ду хӀара, веллачо хир ду, деллачарна хуур ду вай. Дала кхетадойла вай. ХӀинца Абуга вистхир вара со. Абу, хьуна хезар-кх кху чохь, и Дела вац олург нислур ву, ислам дац, Мухьаммадах ца тешарг нислур ву. Хьоьга боху ас. Ахь кху чохь исламан тӀехӀоьттина олуш хӀума ца хеза суна. Вот хьоьгара уже бехказло ю, хӀунда аьлча хьо бусалба ву боху. Эй, хала Мухьаммад. Я понял. Ас боча нохчий са понятие. Бусулба бу, бусулба дин ас вега ма бо, 80 школашка дин, бусулба дин лелош, ну, со мича тӀе хӀотта веза царна. Со бусулба ву, сайн вара дай санна, дон. Ламаз до ас, дон. Марха кхобу ас, закат ло ас. Бусулба ву вац. Ну, я имею право слушать, дон, людей. Сан къоман нах бу кхочу а, дон. Сан къоман бала ма бу, со бусулба хилар, сайн къоман бала ма бу сан. Шен ала хӀума доцу де Ӏа тӀашар ву, вай, хьайн ала хӀума долу де хьо вистхуьлуш ву, шен ала хӀума доцуча юкъе а кхийсалуш, юкъе а кхийсалуш хӀумаш дийца деза цо шен ала хӀума доцуча. Вай иштта Ӏаш ма дуй шу? Абу. Де, дац, лам хьо ву-кх иштта Ӏаш, хьайн ала хӀума доцуча дуккха а нух, ван шах имац хӀотта. Суна бусулба дин оьшуш дац цхьаьнгге ладоьгӀу. Суна бусулба дин хаьаш ду, сайна оьшуш ду бусулба дин. Сайн вара дайша лелийна тӀаккха. Также и кхечанхьа ду аьлла хета суна, суна тахана эшаш дерг сайн нохчийн къоман Ӏадат, традици, сайн нохчийн къам хӀун дича сохранить дийр дара, и балехь лелаш ву-кх со, дон. ТӀаккха любой площадке тӀе а волу со, хӀокху площадке чохь со дехьа чохь заблокировать вина вон, Теслас заблокировать вина вон со Чеченский демократический партии чохь. ХӀунда аьлча со чохь, дон, цхьацца нохчийн къоман тахана цхьацца болчарна ца оьшуш волуш хӀумаш дуьйцу дела, дон. Со чисто национал патриот ву-кх, ярый, ярый национал патриот. Любой нохчи шен тӀехӀуттур волуш ву, не то что нохчичун. Мечик йолуш, дон, нохчичун вина ву аьлла, цхьа нохчийн кӀантана хузахь, ну, де, да нохчи ву, мечикаш хьалхийна. Цуьнан гӀазкхаша ницкъ бина аьлла, егга гӀала гӀатта а гӀаьттина, дон, хузахь, онда разбор кхетта масийтта шо хьалха, дон, уггар бу боху, дон, цхьа бригадин дуьхьал. Нохчи да ву аьлла арабевлла дара, тхо дерриге охьа а таӀийра, эцу нохчийн кӀентан да ву бохучун чекх а даьккхира, юьхьӀаьржачун тӀе дӀа а яьккхира. Иштта лелаш ду-кх тхо, нохчийн къоман, хӀунда аьлча со нохчи ма ву вай таг, дон. Хьо нохчи ву, хьо хаттар ду сан. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, национализма зловоние ю аьлла. Цунах валахь сура дара. Кстати, кхин хазна. Ден цхьа движение, целое национализм, вообще ден цхьа движение. Цхьамза бацар, цхьамза. Цхьамза, де цхьамза бацар. Мовсар, хӀун элира, а? Абу, пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, национализми иза зловоние ю аьлла цо буьйхьа. Мовсар, хьан Делан дуьхьа ма дийца суна, хьан суьйлаш дуьйцуш. Мовсар, коренными зубами схватитесь, аьлла цо, коренными зубами. Мовсар, и дуьйцуш долу дац, но суьйлаш дуй, аса Ауховский район хьаерзая, и сан латташ де ван, хьан дилзалахьара аша, нохчийн къоман де ван, Ленина ул, Калинина ул, атеистийн цӀераш дӀаяхахьара аша, хотя бы исторический названеш ма он хьаерзаяхьара аша, Ленинград тоххара яра Петербург аьлла, гӀазкхаша даже, и Ленин цӀе дӀаяьккхинера, и Ленина ул, Калинина ул цӀе дӀаяккха аьлча, суна аса аварчаш волуш, дукъахь дуьйцуш долу аят дуй, ас шайн цӀоган кӀел долу олу кхе де ван, суна не хочу де ван, даже узнавать, где этот аят. Суна сайн де ван, нохчийн къоман латта хьан деза-кх де ван. Шен вара Делан неӀалт сетийла аварчашна, уьш безачарна. Дала сий дойла шу, массо нохчи. Бусалба волчун, шен луъург лелочун, Дала сий дойла шу, нохчи хилчахьана. Суна бен дӀа а вац шуна цхьа а. Шу бусалба хилча а дика хета суна. Шайн луъург аш лелача а хаза хета суна. Шу нохчи хилчахьана, нохчи яхь, дог долуш, яхь йолуш, шен къомах дог лозуш волу нохчи. Суьйлашка маре а йохуьйтург йоцуш, шен къомах йолу зуда. Шен йоӀанца, суна шен йиший. Шен къомах йолу зуда яхийтург йоцуш волу саг. Иза суна гӀош ву-кх тахана. А вуьйш даже бац, цыганаг мариг дӀаяхийтичхьана. Шу нохчи муха хуьлу шу? Шу мостагӀий ма ду нохчи къам. 1 миллион бен доцуш долу къам. За 3 секунды вы хотите растворить по методике КГБ. Вы хотите просто чеченскую нацию уничтожить. 1 миллион бен доцуш долу къам представить деш, это 600-500 тысяч женщин, из них пусть будет 20 тысяч детородные женщины. Вы их за 2 секунды раздадите узбекам, киргизам, арабам, цыганам. Аш леладеш дерг хӀун ду хаьий шуна, шу мостагӀий ду нохчий. И цӀогдайш, дуладелла дийлаш ду. Амин. Мовсар Салтаев, хазин. Са йиш яла, са йоӀ хилча, ас шуьга маре йохуьйтур яцара-кх. Маж йолуш, маж лелош, ахлу суннат. Са йоӀ ас маре лур яцара-кх. Я шу йоӀ хьаялийтур яцара. Это 100% ду шуна. Шу нохчий дац шу. Шу сийли цӀий ду. Мовсар, иццехь цхьа хьадис дийшира-кх, национализма цхьа боьха хьожа йолуш хӀума ду аьлла. Дийцира. Кхин цхьа хьадис хезар ду хьуна, иза национализмах а я горделивость лаьцна шайн предкашах лаьцна. Иза хеза хилар ду хьуна, хезай хьуна? Муха бара? Шайн происхождение, шен хьаваларх воккхавеш, и цунах доккха хӀума хеташ волчо, шайн ден бехке меттиг хьалацийла, кхетам кхераш санна, аьлла ду-кх иза. Иза кхечу агӀор дӀаса а ма хьийзадойлаш аьлла, шен цӀе йоккхуш прямой хьа аьлла цо. И муха хета хьуна и? ХӀун эр дара ахь цунах лаьцна? Комментарий йийр яра? Нохчийн маттахь цунна гочде алахь, ши аьтто балахь, иштта алахь, Мовса, нохчийн маттахь гочде оцу хьадисан. Нохчийн маттахь гочдан ца хаьа суна. Хьан бен нохчийн маттахь? Ма-дарра ала, ма-дарра ала, ма-дарра ала, ма аьлла и. Иштта ма-дарра хьа ала аьлла, и ма-дарра нохчийн маттахь ала. Вай кхеташ ду шуна, вай хӀун боху, эццул оьздачу ца девлчий хӀоранна а хаьа шуна и бехке меттиг стаге хӀун ю. Хьан чӀогӀа зам лаьа, иза кхин хьадаш ду. Шадолуш ду кхин дерг дуьне. Вайна кхеташ ду, и кхетий те хьажа воллуш, цунна кӀаллур дарий те хьажа воллуш. ЧӀогӀа кхета, вай санна цуьнан ма ю базар. Хезача мегаш дац, Мухьаммад сан. Мухьаммад сан оьзда. Мовсар вистхилийтайш, Ӏийса, цхьа жима собар деш, вистхилийтайш со. ДӀадоху шуна. Мовсар вистхила, прокомментируй, пожалуйста. Цу хьадисах лаьцна, алхьамдулиллахӀ, дац, пайхамар ма-аллара, дан дезаш ду иза. И Абу бохучунна, и достоверный ду, дац, ма хаьа хьуна, и хаза хеза хьуна и хьадис дуьйцуш. Дукха хеза, дукха хеза, цуьнан комментарий еш хеза, иштта аьлла деза аьлла хеза. ТӀаккха хьайна хӀун аьлла хета хьуна, бай сан хьайн мнение ала, пайхамар и тайпа боьха дош олийла юй я яц? И достоверно ду, значит, олийла ду аьлла хета суна. И аьлла достоверно ду хеза. Амин. Аьлла хир дац цо, иштта аьлла хир дац. Пайхамар ма ву. Ма дика кӀант ву, ну, только нохчийн кӀант вац. ГӀаралле ву, гаргалле ву, собар делаш, сан кӀентий, цуьнга жоп далийташ. Ас хьуна жоп делла-кх, пайхамаро ма-аллара, бакъ ду-кх иза. Иза-м бакъ ду, и-м достоверный ду, в этом мы убедились, и дац вай дуьйцург. Хьуна муха хета и? ЦӀеначу адамо иштта хӀума эр ду аьлла хетий хьуна, ала йиш юй цуьнан, адам Ӏамо дезаш волу стаг, адам харц некъахь верг, нийса новкъа ваккха везаш верг, боьха къамел деш, пхьар мотт буьйцуш волчуьнга цӀена мотт бийцийтар, и массо а ма тӀаьхьа ма дай и стагана. Цо олийла юй иза, олийла елахь, муха хета хьуна и? Я ала, дика хета хьуна, я вон хета хьуна? Цу хӀумано хӀун гойту, пайхамаро иштта резкий высказывание яр цу хӀумано хӀун гойту? Национализм боьха хилар гойту. И боьха хиларе терра пайхамаро, алейхиссалату вассалам, соответствующий хӀума аьлла-кх и нацизм баччахь йолчун. Мовсар, Мовсар, хьан понятие муха ю иза национализм деши? Сан понятие муха ю ала аса хьоьга? Аят ду боху, Есть национализм, есть нацизм, Мовсар, да, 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 они не разделяют. Национализм это не запрещено религией, запрещено нацизм. Цигахь муха ду хаьий хьуна, национализм из времени джахилии, невежества аьлла ду цигахь. Вай къам невежественный хила ма дац. Церан Ӏарбоша юкъахь хилла хир ю и невежество, джахилия. Это к ним может относиться. Вай къам ду хьуна, оьзда къам ду хилла ду хьуна. ТӀаккха кхин цхьа аят ду Къуръан тӀехь: «Я вас создал народами», аьлла. ТӀаккха народами аьлла хилча ду хьуна, тӀаккха иза ца хуьлу национализм, хьайн къам кхоьллина ма ду хьуна. Юха кхин цхьаъ ду хьуна бусалба динехь. Нельзя отказаться от своего отца, фамилии, рода, тайпа, народа. Вот, бусалба дине ара волуш, хьо хьайн дех, хьайн родах отказаться дича, фамилиях, национализм ца хуьлу. Са понятие национализм. Если у человека нету национализма, то ша цхьана къомах ву ала оьшуш дац иза адамо, националист и вацахь. Не, националист воцуш, къом воцуш, хила ма дац физически, так, Дала дуьхьал, национальностями. Абузар, нийса вац, ты ему объясняешь необъяснимые вещи. Он же говорит, он противоречит себе, сам себе противоречит. Он говорит, что наш уши боху, но юкъа гӀо бац шен ден хӀунанар ди, иза ди, шу шайн къомах доккха деш делла. Ма вехьа, ма вусар хьайн Дела да. Нохчашна юкъе ца юхаш, тхан сайташ чу ца лелхаш. Нохчашна юкъе. Дитахь тхо? Тхо дит, хьайн Ӏарбо ву ал, хьайн исламист ву ал, хьайн бусалба саг ву ал, хьайн террорист ву ал. Как хочешь, но оставь тогда нас в покое. Сих ма ло, сих ма ло, гӀо кӀант вац, гӀо кӀант вац, сих ма ло. Корсар, Корсар, церан шайн рабаш болуш. Сих да, хӀума ма дац цунга. Ас цунга бохуш дерг, тхо дита, дита, тӀаккха националисташ ду, тхо нохчийн къам дийзаш ду. Тхо диташ тӀаккха. Да, шуна тахана нохчашна юккъера ара а довлий, тхо бусалба ду аьлла дӀагӀуш. Тхуна а хир ду, шуна а хир ду. Таханлерчу дийнахьа, тхо Иорданехь долу нохчо, тхан бераш дуй, вай, ас сайн кӀанте боху и Ӏовдал хӀуманаш Ӏаддиталахьан, ма тешалахьан иза бусалба динах. Хьайна ахь керста хир, хьайна ахь жуьгто хир, хьайна ахь хьайн луъург хир. И хӀума Ӏаддиталахьан бохуш, нохчо хила аьлла чекхдолуш ду-кх. Нохчо хила, нохчо хилар санна цхьаъ хаза хӀума дац укх дуьнен тӀехь. Суна дина хьашт дац, суна цхьа лавой хӀума хьашт дац, суна нохчо хилча. Суна та, сан зудчунна та, сан кӀантана та уьш ду, иштта Ӏамош бу-кх вай уьш. Церан оцу Ӏарбой дуьхьал рабаш болуш, шайн нацизм хиллачух тера ду церан. Церан Ӏадаташ дуьхьал цигахь хьадаьлла хилар тера бусалба дин, цуьнан ала хила мега дуьхьал рабаш болуш болу къоман юкъахь. Конечно, это же не национализм, это уже нацизм. Рабаш хӀинца дӀабевлла ма бац церан, хӀинца болуш ма бу церан рабаш. Недавно я смотрел передачу, у них рабы и рабыни даже в Саудовской Аравии до сих пор. Цундела боху, церан национализм, это нацизм. Вычислять беш бу шуна церан рабаш. Они до сих пор держат рабов. И хаьа суна, Корсар, церан национализм, это нацизм. И цигахь хьадаьлла хилар тера бусалба дин. Цара шайн цигахь цхьа джахилия, невежество цигахь аьлла хир ду и. Но вай хилла ма дац, вай рабаш хилла бац, вай нацизм хилла яц, вай къом Дала кхоьллина тӀаккха, вай национализм юха вай, хьайн нацех дуьхьал, иштта воккха а вуьйш, дикане гӀерташ, хьайн вара да диканиг дуьхьал, иза сохранить деш дӀавуьйтуш. И это же нормальный национализм, это не национализм из времени джахилии. Это здоровый, запрещённый национализм из времени невежества. Суна украинцаш бовза-кх нохчийн мотт бийцаш. Суна бевза-кх уьш. Уьш нохчий бац аьлла, я церан дуьхьал цхьа хӀума аьлла. Ламаз деш бу хьуна уьш. Украинцаш бу-кх уьш, хьал, в 30-х годах от Голодомора бевдда хьабаьхкина. Бераш ду-кх уьш, короче. ЦӀе йоккхур яц ас, хотелось, но сдержался я, дика боху бу сдержаться дина. Украинцаш бевза суна, черси бевза суна. Кабардинцаш бевза суна, хӀирий хьабевлла, жуьгтий хьабевлла, нохчий бевза суна, цкъа цаьрца проблема хилла нах ма дац вай. У нас нету этой глупости. Маьлхичахь Вайсертара бу-кх немцой, хӀинца Сибрехь вай хьакхетта, чӀогӀа дика оьзда нохчий бу хьуна уьш, бусалба динехь бу хьуна уьш, дукха дика нохчий бу хьуна уьш. Немцой фамилия хӀума. Почему нохчий равно бусулба сразу? Бусулба воцуш нохчий хила йиш яц, эций? Валлахи, валлахи, шайн луъург хилла цкъа, иштта хатта йиш йолуш къам дац-кх вай. Хьо мила ву аьлла, суьга ца хаьттина, суьга хаьттича, ас ву мел дара эр ду, хьан ву бала бу аьлла. Я кто есть, тот я есть. Со нохчи ву в первую очередь, и мне плевать на всё остальное. Со цхьаьна ца кхета, почему мы стремимся к культуре и религии, защищать эту религию больше, чем динах вайн цхьа оккупация, геноцид вай къам цхьа на отдельные части разделить дина, вовшашна дуьхьал хьажда доцург дин хӀума дац. Почему мы его защищаем больше, чем те же арабы, которые все там блага от этого, все преференции получают, те же турки? Ну, Къуръан дагича вай нохчий ду. Цхьаннен корта тӀера боккхуча вай нохчий ду. А когда выгоду приносит, то арабо и турко. Цара хӀунда иштта защищать? Нохчий мотт. И почему мы стремимся идти туда, где... А, да, проблема. Жим ларам хиле нохчий мисич вижри. ХӀинтӀера довлаш. Вай до... Из-за того, что это методички из КГБ сверху идёт. Не, вай стремиться, хӀунда до... 100%, причём. Сабар дела, цхьа секунду, слушай. Яр Иордания нохчий гуш вуй хьуна? Цу цӀена бийцаш болу нохчий мотт, цу как он защищает нохчалла, цу мел чӀогӀа лардо. А кхуза хьан чу веана, гӀазкхи мотт хууш варий. Гуш вуй хьуна ши разница мел йоккха? Да, потому что Иордании КГБ не дошло. КГБ там не влияет. Да, а здесь влияет русскоязычные. Все почти, кто демонстрирует своё вот это чересчур такое исламство, это или КГБшники, или их ученики, или дебилы, которые... А, нохчий мотт ца бийцахь, ца кхета Рамало. А, ас эр ду тахана нохчийн меттала. Е КГБ, ю, КГБ, Иордани, дика йойзун цара, ФСБ, КГБ, а, КГБ. Е церан агенташ бу шуна иш. Е церан агенташ бу шуна, е тупой дебилаш ю шуна. Кхин цхьа а хӀума а ца хууш. Я Къуръан а ца дойзуш, я хӀума а ца йойзуш, иштта лелаш цхьа дебилаш ю шуна, гурашех арабевлла лелаш нах бу шуна. Но кхета со цунах, таханлерчу дийнахьа сан ойла муха ю? И бусулба дина, и хӀунда даьккхина ду хаьий хьуна? Цхьа масал ло ас хьоьга. Иорданехь цхьа вуно бийха цхьа Ӏедал ду, Ӏедало деш. Паспорт тӀехь язо, бусулба вуй, керста вуй, жуьгти вуй, и хӀунда дина ду хаьий хьуна? Нах къастабархьама дина ду. Ахь динан ладугӀий, ахь динан ладугӀучу хенахь политик ойла ян ха ца хуьлу хьан. ТӀаккха карт чохь болу шайн муьлхха политик ловзо ца. Кхин цхьаъ хӀумма а яц и бусулба дин. Кхин цхьаъ хӀума а дац и тӀера. Хьекъалш цӀена а дина нехан. ХӀара нельзя ду бохуш, важа нельзя ду бохуш, хӀара нельзя ду бохуш, и нельзя, нельзя, тӀехвала, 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 политик ойла ян йиш ца хуьлу хьан, тӀаккха паччахьо шайн муьлхха ловзо и дине. И ду, бусулба кхин цхьаъ хӀумма а яц. ХӀокху дуьнен чохь керста хилар ма гӀоле ма ю, эзарза, масала. Дала сий дойла. Цо нис боху, цо политик инструмент ю-кх, действительно. Монархиш обслуживать деш. ХӀинца таханлерчу дийнахь сан киснахь долу паспорт, шайна лаахь иорданский хир ду, шайна лаахь по-русски хир ду, шайна лаахь турко хир ду, со нохчо ву. И ду суна эшаш дерг. Со нохчо хилчхьана суна тоуш ду. Со шайна лаахь бусулба хир ву, со шайна лаахь. Таханлерчу дийнахь, то бусулба, салхана бен бусулба хилла ма ду вайн нохчо. ХӀинца седа дуьхьал а гӀо бохуш, ша. Седа тӀаьхьа а довла, малхана тӀаьхьа а довла хилла ду-кх вай. Шайх Шамил хьавеъна, цо и схьа а веана, и нерт елий цо. Том цӀена ма дара нохчо, паргӀат ма дара том. Шу чӀогӀа дика Ӏийна шу, хӀунда аьлла дийциг ду хьуна цхьана минута, в течение минуты, цхьана минуте ас дӀадийцир ду хьуна. Шун юкъе дӀабаханарш массо а нохчий бу. Аш шайн юкъе ца битина, я Ӏарбой ца битина, я суьйли ца битина, шу дӀадоьлхуш, шу дай, шу наной дӀадоьлху хай, вот, 100 шо хьалха. Цу хенахь шу дӀадоьлхуш, шун юкъе суьйли ца хилла, шу нохчий хилла дерригаш. Вовши довза а довзуш. Шайн ирс ду шу иза. А тхуна юкъе баьхкина тахана хӀинца яр санна, яр жахьар вац, яр нохчи вац аьлла цӀена. Хила а мегар нохчи. Но дуккха а нохчашна юкъе тахана чу а оьхуш нохчи цӀена мотт бийцаш, суьйли бу суна деана а, нанна а бийтина хийла, оцу чаташ чу а бийлаш цара, иштта яздина-кх суна. А суьйли шуна хӀума аьлча, дай? Именно окху чат чу. Просто суьйли махка, Кизляр вай е аьлча, суна суьйлаш, цӀена нохчи а мотт бийцаш. Суна нанна бийтина цара къайла ас хьажа аьлла, сайн бовзуш болу цу Москва бовзуш цхьацца нах бу суна. Пробить е аьлла цаьрга, ядар и хьакъ, и къахь. Суна вевзар хуур ду иза мила ву, суна нан биттина цо цхьа чу ву чам боцуш. Иштта шу шайн ирс дан, а тхуна юкъа баьхкина нохчий ду бохуш, суьйли дукха бу. А суьйли вай чӀогӀа гомал ю церан, хӀунда аьлча суьйли ӀатаьӀна Ӏийна лай хилла къам ду иза. А нохчий цара ца беза, нохчий лай ца хилар. И Иорданехьа, ваша, Иорданехь ду хьуна иза и хьал, топ 15 эзар нохчо ву цу 110 шо хьалха хьадахкина. Сувеле бохуш цхьа гӀала ю вайн. Суьйле таккха вай юххе вагӀерчу вай иш биташ бац хьуна иза метта. То, та паспорташ муха ду Иорданехь? Фамилия Беной, Бельтой, Занкъой вай иштта диташ ду иш. Цара баха а бахина, Шишани бохуш цхьа фамилия яккхийтина цара шайн. Баха меттиг йоцу дера нохчий бац. Вай иштта тӀелоцуш бац, вообще тӀелоцуш бац вай иш. ХӀуъа хилчи. Ма лоцуш иштта, ма битлуш иштта. Битлуш яц. Тахана дийнахьа, да, Иорданехь то вай делчий ца Ӏедал ду вай. Вай йоӀарий Ӏарбог вай ца локху, масала, маре, ца яхийта вай, и пурба ца ло вай. Максимум, максимум, эс далахь чергсиш бу я адыге, нохчи, Иорданехь болу чергсиш. Цаьрга иза цхьа иштта цхьа положение елахьа яцахьна, иштта наггахь мегийча ду, но нохчий бен яха йиш яц, ас сан йиша яхийтар яц, ас сан йоӀа яхийтар яц, цӀена нохчо ваца. Суьйлеша, Ӏарбошка луша, Ӏедалехь болу Ӏарбашкина юххе гӀархьама, чӀагӀлархьама, ахча даккхархьама юха, и пал вай кегорт бан. Эс таханлеш динахь то Иорданехь, вовши юккъахь болу нохчо, вай дин хьахош дац шуна, хӀумма хьахош яц, и нохчи, и вай и контроль дӀайоккхий, то Ӏарбо хила дӀагӀур ду вай, и дӀаяккхийта йиш яц. Да, сий дойла шу. Аша да вай иц Иордане нохчий. Вай иц Иордане нохчий даже и правящий принц вуй, мила ву, цунга вай нохчи йоӀ дӀа а ма ца елира, хотя если Да, да, и принц Али ву, и паччахьий ваша, да, да. Лардилаш, аша шош лар ца дой, положение тха чохь тарлур ю хьуна шу. Тхуна Европе ФСБ-с тӀаьхьабахкийтина бу хьуна зелёный комиссарш буй, хьалха коммунистический красный комиссарш бара церан, кху Европе гӀолла лелаш. Тахана нохчашна 300 с чем-то, 400 тысяч нохчи ву кху Европе. И нохчи куга ца оттийта, еш хьан тӀаьхьабахкийтина бу шуна. Тхуга, хӀинца окху Мовсарой, окху хьан чу иккхинчу хенахьа, цхьа пхи-ялх сахьт хьалха. Аш нохчи хӀума хӀунда дийца аьлла чу иккхина вара хьуна эр. Нохчи бала хӀунда бийца аш, бусалба хӀума хӀунда ца дийца аш? Ой, бусалба дин дийцаш дуккха тиктокаш ю хьуна, цига дӀагӀо, дӀавале аьлча, хӀан-хӀа, аш бусалба дин дийца деза. Ой, бусалба дин тхан нохчи къамах дог лозуш ду аьлча, кочара ца волуш, иштта хьан чу иккхина са гу шуна яр. Нашхо ву ши бац цо, суна ца хала мегар. Но по его идеологии ментальной, я суна хьахийтара, яр нохчи вац яр. Нохчи хилча ши къомах дог лозург ду. Тахана ши къомах, вай къом на грани пропасти лаьцаш ду-кх вай. Берда даха кечделла лаьцаш къам ду-кх вай. Уже оцу гӀаскхаш чу тийтташ дай, цхьа жимма оха Дала сий дерг, оха антитеррору, оцу дехьа демократический чат, кхин цхьа ши сайт ю вай. Оцара цхьа жимма лардеш. Цхьа берда ца дахийта гӀерташ, хӀунда аьлча вай жима къам ма дай вай, жима къам, цхьа 30, 20, цхьа поколение дӀаяьллачул тӀаьхьа, вай зударий дӀасатийла боллой, всё, и гӀаскхашна хаьа иза мода деза. Цундела хьан чу ихча агентура яр вайн. Цундела иза вай, иза Дала хӀаллакбаргаш, иза вай дой, иза зударий дӀатийла безий цыганашкий бусалба хилчарна. Всё, вай дайна дӀадаьлла шуна. Ма далийталаш иза, ма дай, вай къам ма дийталаш кхаьрга. ТӀом иштта открыто беш болу тӀом иштта кхераме бац шуна, я агентура санна. Чем скрытый big boy. Курсор со разблокировать я, агентура ю шуна, я Мовсара суна хьахийтара. Цхьа царах вецахьа, ши къома даг лозуш ца, суна ца хаьа. Мовсар, Ради мою нацию я не хочу подставлять. Иди к своим гурьям по другим методам. Сих ца луш, сих ца луш, может, Афганский поговорка ма юй: когда готовишься к войне, готовь девять пуль, одну пулю для врага, восемь для предателей. Цхьа ши дош, цхьа ши дош, вай юкъа чӀогӀа догӀу бу уьш. Цхьа ши дош, цхьа ши дош ала деш. И первый цхьаъ ду, Курсор со разблокировать ве ала дехчохь Теслиг. Кхин цхьа шозлагӀа и Иордане нохчи вац цуьнга. Варелаш эца суьйлашка, суьйлий генахь латтабелаш, хӀунда аьлча и суьйлаш де хьуна бахьана цара и импери чу ялош, цара тӀемаш беш, и иштта махках долу ду шуна, шу и дис ма лелаш. И суьйлий бу шуна, шу махкара даьхнаш. Тахана вай латташ тӀе а ховшун, Ӏаш бу шуна и суьйлий. Цаьрца уьш мела генахь латтабе, ю черкзи буй, цаьрца гергарло лело мегар ду шуна, хӀунда аьлча черкзиса вай цхьа а латта хьадаьккхина а дац, цаьрца чисто де хьуна, лулахой гергарло леладе, цаьрга де хьуна, вуьшта гергарло лело мегар ду шуна черкзиша. Суьйлех ларлолаш. И вай Ӏадаташ бахьана сохранить дина ду шуна цу цигахь. Шу вай Ӏадаташ тӀе дӀадоллехьара, шу тоххара, да, и организовать баккхийчара олу и бакъдерг аьлча, черкси та лулахой бу, хазнаха бу уьш. Но та даимна баккхийчара олура, ну, черксига дела мегаш ду шуна, суьйлеш ма лолаш бохуш, суьйлица вист ма хила бохуш. Цу зама долчу хенахь суьйле школехь накъост хуьлучий дас довдаш дара, кхуза цуьнга дӀаваллахь, никогда цуьнга вист хила йиш яц боху. Иштта дара. Суьйле вай мостагӀий бу, ну, вай латташ тӀе Ӏаш. Да, си, да. Черкзи буй, уьш вай лулахой бу, лулахой гергарло лело мегар ду. Черси, черси цӀаннах бу шуна. Ас бакъалин бахьа шуна. Черси цӀанах бу, цӀан бу шуна, вайла цӀанах беца, кхин ву бац шуна иш, черси. Бехк ма билла аса вуш, Абузар. Йо, хӀинца вели шуна со, и вай нохчийн Ӏадат дуй, и ицтехь шу латтарна аша дигахь сохранить дина шуна. Вай нохчийн къам мо динера шуна, Сибрехь и нохчийн Ӏадаташ бахьана, полностью Сибрехь выжить дина ду шуна, вай нохчийн Ӏадаташ бахьана, баккхийчара дуьйцур ду шуна, дуьхьал. Йо, ай 80-х годашкахь нохчийн Ӏадаташ бахьана выжить дина, иштта хаза хьадаьхкина, первый тӀам бечу хенахь хаза отечественный тӀом болуш, дерриг къам ара а довлий, цул тӀаьхьа хилларг вайна хаьаш ду, наше спасение вай нохчийн Ӏадаташ ду шуна, дуьхьал. Бусалба динехь ву со, дуьхьал, но нохчий ву-кх со Дала кхоьллина, дуьхьал. Амма валлахӀи. Балда цхьа и хьайн ник хийца хьоьца обращение еченах чӀогӀа таца товху иза. ВаллахӀи, биллахӀи, Абузар чу хуьтту канилен юкъанси. И цхьа ши Абузар тӀехӀоттийна. Да, эцунах хетар вай ас богам цхьа хьоьга лично обращение еченах цхьа ца товху. Ваьш со ца хийтта бара. Да, да. Иса хаттарш кхаьчна, шу хаттар дац. Ара урс. Да, хьо мукъа хила хьо ваьлла хӀинца. Абу, и Курсор со дехьа разблокировать вай тахьа Тесли. Абузар, ахьа хӀун элира? Ца кхийтира со. Со разблокировать ве алан бара сан Теслега дехьа группе чу. Валла, эр ду-кх, лично цунга ИбрахӀимага ас эр ду. Цхьа проблема яц со. Хьо сан, цӀан нохчи бийзаш, чӀогӀа редко положение вай тахана. Каждый нохчи къам дезаш болу нах, лардан дезаш ду вовшийн. Къамел доцуш. И, кхуза Ӏама и дара аса, и хӀинца и тӀемало олу иштта и ду вай хьалдаьккхинарг. И тӀемало вуй, иза ду хьуна, къонахалла лекха а ян вай, и нийса хета суна. Кавказский вайнахь, вайн массарна хаьаш ву, хезна ву вайн. ШуӀайб-молла, ЦӀонтароевский олуш, чӀогӀа маршал лесного боя бохуш. И чӀогӀа крайне радикальный хилла иза, эца суьйлашна чӀогӀа де хьуна. Ну, бусалба дино, ну, и цу хенахь хилла йолу и мюридизм яц, иза придумать йина. Скорее всего, тайная полиция, ну, придумать йина течение ма хилла и мюридизм. ХӀинцалера ваххабизм и аналог. И маршал лесного боя бохуш, цо чӀогӀа вуьйцуш волу и наиб ШуӀайб ЦӀонтароевский, и вер муха хилла хилла ду хаьий шуна? Шен гергара нах вийна шуна и имам Шамилас де хьуна указ даьккхина хилла-кх и, шен совершеннолетний хилла йолу, йоӀ де хьуна маре яха езаш де хьуна. ТӀаккха и хьеяллиг юй, маре ца йоьду шеца, хьамо шен тӀе иза кӀант вийна хилча, кхидерг хилча, бойуш ма хилла нохчийн кӀентий цу хенахь. Цхьа нохчийн кӀант висна ма ца хилла, хӀора дийнахь беш тӀом бойуш. И нохчийн йоӀ, иза ЦӀонтарахь, и маре ца йоьдуш хьеялча, цхьа къанъелла цхьа старпёр де хьуна, и подкатить дина цуьнан, оцу йоӀ отказать дина. Шен хаза веза йоӀ хилла-кх и де хьуна, хьан-хьан ге шен маре ца яхана. ТӀаккха оцу хенахь и имам Шамил бу оцу жӀаьлано де хьуна дуй, и тайный агент де хьуна, Шамуил жуьгти. Цо де хьуна, указ даьккхина хилла-кх, и шен маре ца йоьдуш хьеялча, и наиб вуй, он мог де хьуна, первый там желающий де хьуна, цуьнга дӀаяла де хьуна. И цхьа старый, цхьа боьха хӀума де хьуна, подкатить дина оцу йоӀана, оцу йоӀа отказать дина. ТӀаккха и наибина жаловаться дина, иштта шега маре ца йогӀу аьлла, оцу наибас хан елла хилла оцу йоӀана, сиха маре гӀо аьлла. Важа хьеелча, и зиндан яц, и ями чу велла цо йоӀ. Ну, уже беспредел ма яй. Оцу йоӀе вежарша вийна шуна, и ШуӀайб муй, маршал лесного боя, оццул чӀогӀа тӀемало хилла и, ну, и тӀемало хилар дуьхьал, и йоӀана иза честь задевать деш хилча, къамел ца дора. Цундела иштта вийна ву шуна, оццул чӀогӀа волу тӀемало вуй, честь дуьхьал задеть дечу дуьхьал, къамел дойтуш ца хилла шуна нохчий, соьга хаьттича, нийса вийна шуна. Вай, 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 валлахӀи, Терк, хьан бехк ма билла. Кхин чӀогӀа хила йиш йолуш дац. Хьо мел чӀогӀа тӀомло хиларахь, хьо снайпер хиларахь, хьо артиллерист хилахь, хьайн мелла Наполеон хила хьайн лаахь. Но нохчашна юкъе это никакого значения не имело. Я тӀемло, ца тӀемло, кхара хьаладаккхарш лелош ду ас, Терк. Кхин кхара, они хотят это, да. ХӀуъу дина вай Ӏатаьа дан гӀерташ лелош хӀуманаш ду шуна уьш. Вай Ӏатаьа дан гӀерташ. Ахьа ма баххара догӀун беррига. Къонах воцар. Хьо тӀемло валахь, тӀемло къонахий хуьлу, кхин баш къонахий хуьлу. Но хьо тӀемло вале, это не значит, хьо къонах ву. Иза чӀогӀа нийса подметить хӀунда дина хӀума ду, а бехк ма билла аса вуш хьара. Иза хьайн ник хийца ма хийцалахь, чтобы я завтра церан иза чат хуьлу, Демократический парти чу, ас цу чу разблокировать вайтар вон, Дала мукъ лахь. Аса эр ду, разблокировать ве, аса эр ду. ТӀемалой кафирш ма буш варт. Валлахи, бакъ я. Мича разблокировать демократи чохь? Да, да, демократический парти. Цу вицлой хьан нагахь санна, Цун ник хӀу ю хьалиш, аса дагадойтур ду. Терек, он Терек. Сейчас поменял. ТӀемало, Терек, тахана. Тахана ле тӀом догӀун. Вообще, вайн гуш бу, мо бу. Какой-то ботаник в очках может сегодня догӀун, как воевать этим дроном, кхетий шу, цундела. ТӀемало, тӀемало, вукху это специальность, догӀун, тӀемало. Но это къонах, это совсем другое, это выше, чем тӀемало. Дела реза хуьлда, дика подчеркнул дира хьуна ас тахана. Ты очень сильно подчеркнул это. Дала сий дойла. А дика нохчийн кӀант ву хьуна. Кегина, со тахана болх шу, аш бехк ца билла. Я дӀаерзаш саг верца. Цхьаммо дӀаерзаш дика хир дара, мне неудобно всегда бывает. Терек. Со чӀогӀа дийзаш. Терек, ас яздина. Валлахи, шу дийзаш. Ас яздина. Шу чӀогӀа дийзаш. Интервалах. ЧӀогӀа дика хир ду, дӀадерзийча, балха дӀа дезаш. Иорданера нохчо хьо вуй, хӀай Дала сий дийр шу, ма чӀогӀа дукха дийза суна шу, дийза. Реза хилла. Амин, Дала сий дойла шу. Со, мегаш ду. Суна дагадеана кху ду хаьий, Иорданера нохчо. Виъ кӀант ву сан, дика кхиъна, нохчийн Ӏедалца. Цигара, Дала мукъ лахь, цигара нохчийн йоӀ ялийра ас, Дала мукъ лахь, лаха а лекха. Цул дика хӀума дац хьуна. И вообще Иорданера йоӀ ялийна, цӀена нохчо шайн Ӏедал хаьа, шайн мула вай хӀума. Ас хьалхе дуьйна аьлла ду, и Иорданера, и свадебный туризм эр ду-кх вай дуьйна, и цига загӀонаш дан дезаш. Вай дийр ду хьуна, давайте вот, сан ваша, ас Леча эр ду хьох, нохчийн цӀе йоккхур ю ас хьох, Иорданера вай гуй. Леча аьлла хьайн, и точкаш дӀадахар цӀе тилла хьайн. Леча, Куьйра, вай цӀераш ю уьш, нохчийн цӀераш. Лом, Хьовз ала мегар ду хьуна, хьовз. Муха? Хьовз, хьовз, хьовз. Хьовз, хьовз — это общее, как у французов oiseau. А так леча — это ястреб, куьйра — это тоже своего рода ястреб. Эрзу — это орёл. Эрзу, эрзу. Леча сокол дац? А? Леча сокол дац? Леча, куьйра — это соколы разного типа просто. И куьйра это. Даг ма йогӀуш тхан юртахь, массо кӀентий ма бара, леча, куьйра. Суна чӀогӀа хала хета тахана, Ӏарбойн цӀераш техкаш. Абу — это отец там, Ибн — это сын, И цӀераш тахкаш лелаш бу, а вай йита а йитина. Вай цӀераш ма ю хаза лелаьккхаш. Церал хаза цӀераш я ма яц цхьа а. Че, борз. Да, вайсан хаза цӀераш йолуш, дагмар, кхер, вай нохчи цӀераш леле ма еза вай. Надо нам возвращаться в своё лоно. Нохчалла тӀедахка ма деза вай, Дала мукъалахь, Дала сий дойла шу массеран. Цундела Дала мукъалахь виъ воӀ ву сан, оцу виънех цхьаьнниг Дала мукъалахь, Иорданехь цхьа нохчи хаза йоӀ ялийна ю вай, хаза дика йоӀ, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Дика ду тӀаккха, буьйса декъала лела шу, мел ву кху чохь модератор? ДӀаеача, нормально хир дара аьлла хета суна, уже 5 даьлла вайн. ХӀара мегар дакъа Ӏадика йойла, маша хьайша. Хаза къамел дара, буьйса декъала лела шу массеран. Дала дика луш гойтийла вай. Ӏадика йойла. Ӏадика йойла, Ӏадика йойла, Ӏадика йойла. Гергли. Крикс, ва Крикс. Криг, ва Криг. Даджал, Даджал, Даджал. Хьюстон, Хьюстон, приём. Со антитеррорин мурд ву, цунна вирд доккхуш ву. Аса къобалвина устаз лаьцна. Цо ялсамане гур ву аьлла, тешна ву со, шафаӀат дина. Хьо вуй евро-нохчо? Со, иштта вай тобанах ву со, цхьа мурд аьлла цӀе тиллина ца лаьа суна сайн. Цхьа мурдалла ца лелийна ас цкъа. Вай тобанах ву-кх со, вообще нохчи ву со. Хьуна лаахь мурда хир ву-кх со, короче. Шайн луъург хилийтийша, шайн тобанах вайша. Дика ду вай, хьо карана латтавуьйтур ву антитеррориг. Кхана хьо мурд хуьлуш хьуна, евро-нохчо. Къобалвиний ахь антитеррор? Устаз лаьцний ахь? Полностью шадерг вай тобанах дерг дац, и шайла лозунг, шайла установка, галочка дӀахӀоттийна ю-кх вайн. Датчикаш тӀехь мел дӀакхехьа безий хам ма хаьа хьуна? Ас суьлхьанаш дац, уьш цхьана куьйга тӀе пхи тӀе а доьллина, за раз пхиъ дӀа а хьовзуш, иштта дукха хир барий те бохуш. И мел бац, иштта боху ас. Цкъа хьовзийча, пхиъ хьовзош хуьлуш, да? 10 хуьлуш. 10 хуьлуш, шин куьйга тӀехь по пять. Да, хуьлу дера, 10. Вообще, хьо цхьа хьийзаш йолу хӀума я, вентилятор тӀе а доьхкина, суьлхьанаш дӀахьийза дагадеана суна. Лекхара уровень йолуш, хьо уровень лекхара йолуш мурд хир вуй хаьа хьуна даккхий, евро-нохчо. Сан реакци чӀогӀа ма ю, со дӀааьлла кхин а ма кхуьу, трррр олий, цхьа нахана гӀовгӀа ю моьтту, на самом деле, со суьлхьа хьовзадеш хуьлу. Ах, короче, ах, в 1000 раз замедлить йой, тӀаккха нормально темп дӀахӀутту. Антитеррор цхьа особый статус йолу мегар дац, цхьа карамат луш дац, хьайн къайлавала йиш йолуш, Кунта-Хьаьжа муха ву къайлавала иштта? Делахь гергарло вайшимма. Вайшимма хӀумаш дийцам дуьйцур ара бакъволу мурд хьо вагӀахь, оцунах озавелла Ӏаш ву со, опасный ву, чӀогӀа конкуренци ца еза цунна. Мел Оскар ца вуьйцу, Оскар, вай лауреат, лауреат. Лауреат, Оскар, лауреат вуьйцу. Оскар ву. Джек Доусон. Джек Доусон. Титаник чуьра вац. Да, да, да. Евро нохчо вайшиммо тӀаккха. Иза турк хуьлуьйтур ву-кх дац, главный хуьлуьйтур ву-кх дац, иштта цхьа реза воцуш ца хилийта. Ца хаьа суна, хӀун дан деза. И уллехь волуш. Главный мо и хуьлуьйтур ву-кх вай тӀаккха. Вайшиъ лечкъина лела везар ву моьтту суна. Ну, бакъдерг аьлча, ас хьовса деш долу суьлху цунна хуур дац, реакци тоьар яц цунна, короче. Цхьа хьийзаш берг лур бу цунна, цхьа гӀовгӀа хезар. Цуьнан флеш вацар, флеш вацар. Цхьа флеш вацар оцу чуьра. Цхьа сиха лелаш верг вац. Оцо чӀогӀа хьовзийр дара хьуна и суьлху. Делахь дара-кх, имма бакъ ду. Цундела цхьа выход дийций вай. Цуьнан номер хӀума ца хаьа вайн, ца хаьа, иза подтянуть вийр вара-кх. Теслайга разработка йойтур йолуш ву-кх со иштта, ускорение е, короче, суьлху хьовза дан воллу со аьлла. И, короче, до бӀаьрган ган а ца гуш хьийзаш дац, до того чӀогӀа иштта цхьа вариант придумать ян еза. Ну, лауреатах дӀалачкъа ма везий в любом случае, цхьаъ ца дича вер вац. А иза главный мурд ву, дац, главный мурд хуьлуьйтур ву вай. ТӀаккха банди, накъа, хӀуй, къадари тӀарикъат, и хӀун дин тӀарикъат, цхьа тӀарикъаташ дац. Ну, в общем, короче, открытый мурд ву иза, вайшиъ закрытый мурд ву. ХӀа, и ша болу мел шена безаш ву иза, тхо вуьтур вац вайшиъ. ГӀуллакх хир дац цунах. Цуьнан энтузиазм ца гина хьуна, мел чӀогӀа счастливый хуьлу чу вогӀуш ша, короче, ша хьийзош йолу шортчик юьйцуш воккхавеш дац. О, короче, ша шортчик ма хьийзо. Иза ма ду. Дела. Ма хаза дуьне ду хӀара, да, шортчик хьовзъеш. Хаза дуьне, Ӏалам ду хӀара, сайн нормально шортчик хьовзъеш дуьне ду ас. Закатик хьовсуш, шортчик хьовзайо ас, юха седарчишка хьовсуш дац. Природе а вуьйди, дикка кӀел ваху и суьлху хьовзадо ас, короче. В любом месте, в любое время. Курорте садаӀа вахча, садаӀа луьйчу море чохь суьлху хьийзадеш луьйчу бохуш. Ну, цуьнан вступительный чӀогӀа хуьлу хьуна, цуьнан датчик, оцу мела тӀекхачале хуьлу, еха вступительный хуьлу цуьнан. Ас ца боху, чӀогӀа счастливый ма ву, ша мурд волуш. А хьо ву цуьнгара уникальность хьаяккхеш, энтузиазм дӀайийр ма ю цуьнан. Цхьа къиза стресс хилла дац, кхин а мурдаш баьржина аьлла стресс хилла, цхьа карца веш лауреат кхин а чу вахча, ша вега воккхал, короче. Маж яьлла дац, къежвелла Ӏаш лауреат ваччура эр ца волу стресс хилла. Делахь, со масийттаза байӀат деш, антитеррор устаз лаьцна къобалвина, масийттаза мурд ву дӀа а аьлла. антитеррорс, суна пурба а делла иштта шен мурд хила. Масийттаза иштта байӀат йо-йо а динийра ас. Ну, делахь Теслас единственный мурда и Оскар вай Джек Доусони, Джек Доусони. Джек Доусон, ну, единственный мурд олу-кх цо, дац. И цунна хазийтийта олуш ма ду цо, стресс хир ю шен, и ца ала аьлла, короче. ЧӀогӀа доьди дац. Представь де цхьана хенахь, короче, антитеррор вайна кара ца веш, короче, розыске велла. Кхин оха цхьанхьа лаца а лаьцна, мурдо дӀа ца гӀуьйцуш, цунна суьлханаш Ӏийзадеш дац, кхечаьрга ца Ӏийзадеш суьлханаш. Цхьанхьа кара ца во, короче, чу а воьллина антитеррор. Нахах дӀа а лачийна. Вай цо дӀа а лаьцна дукха хан йоцуш, и лоьхуш ву ша аьлла, дац, дукха еха дац, цхьана сахьтехь, короче, йира-кх цо вступительный. Антитеррор уьдуш ма ву цунах ша, гучуваларна кхоьруш. ХӀара антитеррор хьавеана дӀаяйти вай гаргара. Да, да, да. Антитеррор. Маршалла ду хьоьга. ДӀаяйа еза моьтту суна.